Settur á Alþingi. Fjarvistarskrá liggur frammi á skrifstofu. Útbýttir á fundinum þingskjali 247, atvinnuréttindi útlendinga, frumvarp, flutningsmaður Arndís Anna Kristínardóttir Gunnarsdóttir og fleiri. Þingskjali 333, skaðabótalög, frumvarp, flutningsmaður Helga Vala Helgadóttir og fleiri. Þingskjali 334, almenn hegningarlög, frumvarp, flutningsmaður Hanna Katrín Friðriksson og fleiri. Og þingskjali 335, myndlistarnám fyrir börn og unglinga, þingsályktunartillaga, flutningsmaður Logi Einarsson og fleiri. Tekið fyrir fyrsta dagskrármálið. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Ásthildur Lóa Þórsdóttir. Hæstvirtur forseti. Ég ætla að ræða hérna málefni smábátasjómanna. Einn stærsti kostnaðarliðurinn við núverandi kvótakerfi samþjöppun aflaheimilda sem gert hefur það að verkum að fjölmörg byggðarlög allt í kringum landið hafa misst svo til allar sínar aflaheimildir. Samþjöppun gerir það líka að verkum að fjölmargar minni fiskvinnslur án útgerða hafa lent í vandræðum við að fá hráefni og þarna skipta strandveiðarnar gríðarlega miklu máli. Ekki bara það að gríðarlega mörg störf verða til, heldur kemur með strandveiðunum í land hágæðahráefni sem allir geta boðið í. Núverandi strandveiðikerfi eins og ljós í myrkrinu þegar við horfum til þess að árangurinn af núverandi kvótakerfi, sem átti að vera grunnurinn að uppbyggingu fiskistofnunum allt í kringum landið, hefur ekki skilað tilskildum árangri. Núverandi strandveiðikerfi er eina kerfið þar sem engin hvati er til staðar til að henda fiski eða standa í nokkurs konar svindli. Vandamál strandveiðikerfisins er fyrst og fremst það að stjórnvöld hafa aldrei staðið við loforðið að tryggja nægar aflaheimildir í kerfið til þess að klára mætti þessa 48 daga sem strandveiðarnar standa í. Ákvörðun núverandi sjávarútvegsráðherra er því reiðarslag, ekki bara fyrir hinar dreifðu byggðir og ekki heldur bara fyrir strandveiðisjómenn, heldur líka fyrir fiskvinnslurnar sem treysta á þetta hráefni. Þess fyrir utan þá eru strandveiðarnar vistvænustu veiðar sem hægt er að finna í heiminum og þess vegna verða strandveiðarnar að lifa áfram og þess vegna verður að tryggja það að nægar aflaheimildir fylgi kerfinu. Og svo er það náttúrulega með öllu ólíðandi að afkoma strandveiðisjómanna stjórnist af því hvort aflaheimildir skili sér inn í 5,3% pottinn frá uppsjávarfyrirtækjum og þar með töldum þorskveiðum þeirra á fjarlægum miðum víðs fjarri íslenskri efnahagslögsögu eins og til dæmis í Barentshafi. Máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Herra forseti, það var nú ekki skaplegur uppvakningur sem mætti okkur hér stutt eftir áramót þegar að allt í einu birtust aftur plön kísilver í Helguvík. Skipulagsstofnun skilaði niðurstöðu í því máli og hún var almennt neikvæð, en framkvæmdaraðili eða eigandi í gegnum Arion banka er að leita eftir kaupendum að þessari verksmiðju sem er ekki bara fjárhagslega gjaldþrota, heldur umhverfislega og leikum við nærri að segja siðferðilega gjaldþrota á þeim stað sem hún er. Þessu vakti hv. þingmaður Guðbrandur Einarsson athygli á hér í þingsal fyrr í vikunni og kollegi hans úr bæjarstjórn Reykjanesbæjar, Friðjón Einarsson, formaður bæjarráðs, hefur gert ágætlega grein fyrir afstöðu bæjarbúa til málsins. Bæjarstjórn Reykjanesbæjar vill nefnilega læra af mistökum fortíðar. Bæjarráð hefur tjáð stjórnendum PCC á Bakka, sem reynt er að selja kísilverið, að áhugi yfirvalda á því að endurreisa kísilverið í Helguvík sé enginn. Auk þess hefur bæjarstjórn óskað eftir samstarfi við Arion banka að rífa verksmiðjuna og hefja frekar samstarf almennlega græna atvinnuþróun í Helguvík. Við hjá Alþingi þurfum að standa með íbúum Reykjanesbæjar. Við þurfum að
hjálpa ríkisstjórninni og eigendum þessara verksmiðju að leiðrétta mistök fyrri ára og í því skyni lagði ég til við umhverfis- og samgöngunefnd að við myndum halda opinn fund um þetta mál og á það var fallist í gær. Á þann fund munum við fá bæjarstjórn Reykjanesbæjar sem mun gera grein fyrir því hvaða verkfæri hún telur sig vanta til að geta staðið með íbúum bæjarfélagsins. Stofnanirnar sem að málinu koma til að lýsa ferlinu, Umhverfisstofnun sérstaklega til að lýsa afstöðu sinni til 11% aukningar losunar gróðurhúsalofttegunda sem myndi fylgja verksmiðjunni og síðan Arion banka eigandann sem í stefnu sinni vill hafa jákvæð áhrif bæði á umhverfi og samfélag sem þessi verksmiðja gerir svo sannarlega ekki. Forseti minnir á ræðutími í störfum þingsins takmarkaður og biður þingmenn að virða það. Til máls tekur hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gísli Rafn Ólafsson. Virðulegi forseti. Ólíkt flestum ræðum sem fara fram undir þessum lið, störf þingsins, þá ætla ég að nota þetta tækifæri til þess að tala akkúrat um það, störf þingsins. Það er nefnilega þannig að iðulega þegar bent er á að einhver kerfi á Íslandi séu gölluð, þá er svar ríkisstjórnarinnar að ekki sé vert að gera neitt í þeim núna því að heildarendurskoðun þurfi að fara fram í þessum málaflokki í stað þess að bæta fleiri plástrum á núverandi kerfi. Að vissu leyti hefur ríkisstjórnin rétt fyrir sér. Núverandi kerfi eru svo uppfull af plástrum að það er næstum vonlaust fyrir neinn að skilja hvernig þau virka. Gott dæmi um þetta er það stuðningsnet sem búið hefur verið til fyrir eldra fólk og öryrkja. En það þýðir heldur ekki að nota heildarendurskoðun sem afsökun fyrir því að gera ekki neitt. En af hverju tekur það svo langan tíma að ná fram heildarendurskoðun á mikilvægum málaflokkum? Jú, ástæðan er frekar einföld og liggur í þeim vinnubrögðum sem tíðkast hjá meirihlutanum. Starfsfólk ráðuneyta er sett í að vinna ný frumvörp, oft án mikillar þátttöku þingsins og þeirra sem lögin hafa áhrif á. Frumvörp sem síðan er reynt að keyra í gegnum þingið án mikillar umræðu. Þetta leiðir til þess að engin samstaða næst viðkomandi heildarendurskoðun og hún endar ofan í skúffu þar til á næsta þingi, þar sem hún er lögð fram lítið breytt og mætir sömu endalokum ár eftir ár. Leiðin út úr þessari vitleysu er einföld en krefst fórna. Grundvöllurinn felst í viljanum til þess að hlusta á og taka tillit til skoðanar annarra og virkja fleiri í vinnunni að skapa ný kerfi. Við þingmenn verðum dæmd af því í næstu kosningum hversu vel við höfum unnið saman að því að bæta samfélagið. Sýnum þjóðinni það að við erum tilbúin til að leggja okkar af mörkum til þess að vinna sem ein heild. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Virðulegi forseti, opin og gagnrýnin umræða er af hinu góða þegar kemur að umfjöllun COVID og allt það sem þeirri óværu fylgir. Þegar sumir félagar mínir í Sjálfstæðisflokknum tala að gagnrýnin umræða eigi erfitt uppdráttar, þá er ég þeim algerlega ósammála. Og ég er þeim líka algjörlega ósammála þegar þeir segja að ríkisstjórnin hafi brugðist í viðbrögðum sínum við faraldrinum. Þar nægir að nefna að hér hefur gengið vel og það sýnir alþjóðlegur samanburður, hvort sem horft er til fjölda andláta, bólusetningarstöðu eða stöðu efnahagsmála. Íslensk stjórnvöld hafa byggt ákvarðanir sínar undanfarin misseri á bestu mögulegu upplýsingum, rannsóknum og gögnum og tekið ákvarðanir út frá heildarhagsmunum samfélagsins. Reglur skimanir sóttkví, einangrun og almennar takmarkanir hafa verið til reglulegar endurskoðunar út frá mat á stöðunni hverju sinni. Þannig að ekki sé gengið lengra en þörf krefur. Og þingmenn eiga alla möguleika á að taka fullan þátt í þeirri umræðu, meðal annars við reglulega skýrslugjöf núverandi og fyrrverandi heilbrigðisráðherra, að ég tali nú ekki ráðherrana sem að sitja við borðið þar sem ákvarðanir eru teknar. Þegar talað er eins og einungis eitt sjónarmið ráði för allar aðgerðir ríkisstjórnarinnar og Alþingis,
þá hefur raunin verið sú að mikið samráð hefur verið haft við ýmsa aðila með almannahagsmuni að leiðarljósi og þar hafa ráðleggingar vísindamanna vegið þyngst. Markmiðin hafa verið að vernda líf og heilsu landsmanna og lágmarka samfélagslegan og efnahagslegan skaða af faraldrinum. Þingið hefur fjallað efnahagslegar og félagslegar aðgerðir og haft heilmikið að segja hvað þær varðar. Það gott að stjórnmálafólk kalli eftir upplýsingum og spyrji gagnrýninna spurninga, en ábyrgir stjórnmálaflokkar hljóta líka að leggja fram lausnir sem að fela í sér ábyrga afstöðu gagnvart viðfangsefninu. Slík afstaða hlýtur alltaf að byggjast á bestu mögulegu rannsóknum og gögnum en ekki hugmyndafræðilegri afstöðu eða upphrópunum. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Forseti, nýlega kom svar frá innviðaráðherra við fyrirspurn minni hlutdeildarlán sem fram kemur að á síðasta ári hafi tæplega 300 slík lán verið veitt, 91 til þeirra sem voru í rauninni undir tilteknum tekjumörkum. Í frumvarpi sem þetta úrræði kom fram í var gert ráð fyrir að hlutdeildarlán væru fyrir 400 til 500 íbúðum á ári í 10 ár. Þarna munar tæpum helming, 300 upp í 500, vantar ennþá fleiri í rauninni. Við erum á þeim stað á húsnæðismarkaði þar sem vantar 4.000 íbúðir, þannig að það þó nokkuð sem vantar þarna. Þetta átti að dekka 4.000 til 5.000 íbúðir á 10 árum og þá ef þetta hrein viðbót við allt annað þá myndi þetta brúa það bil sem er hola á í húsnæðismarkaðnum eins og en það vantar greinilega þó nokkuð þarna upp á. Þannig að úrræðið ekki að virka eins og það ætlaðist til þess að virka og það þarf því greinilega að grípa eitthvað til þess að laga þar vandann og ná upp allavega þessu lágmarki á fjölda íbúða sem þessu úrræði ætlað að ná. Ellegar verðum við í sama vanda og alltaf með skort á íbúðum á húsnæðismarkaði. Og það vandamál sem við erum búin að glíma við núna allt síðasta kjörtímabil og lengur og fyrirsjáanlega ef að þessi úrræði ekki að ná þeim árangri sem áttu að ná að vera í því vandamáli á þessu kjörtímabili líka. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Tómas A. Tómasson. Virðulegi forseti, hv. þingmenn og landsmenn sem horfa á þetta í beinni útsendingu. Ég heiti Tómas, kallaður Tommi og ég eldri borgari og það einmitt það sem ég vil tala hérna í þessum ræðustól í dag. Þannig að þegar menn verða og konur 70 ára sem vinna hjá hinu opinbera, þá eru þeir skikkaðir til þess að hætta að vinna. Ég aftur á móti, orðinn 73 ára næstum, á undanþágu og búinn að gera 4 ára samning við hið opinbera að vera hér í vinnu, fullri vinnu og ofurlaunum að auki. Ég fór í gær að hitta frænda minn, hann læknir, hann 73 ára. Daginn fór ég að hitta gamla skólabróðir, tannlæknir, hann 72 ára og þeir voru við góða heilsu. En ég fekk í gær tölvupóst frá konu sem búin að vinna í 16 ár hjá hinu opinbera við umönnun og hún varð 70 fyrir nokkrum mánuðum síðan og þá var hún bara nánast hent út úr sinni vinnu. Þetta ósanngjarnt. Ég segi það því að ósköpunum þetta ekki leiðrétt. Bill Wyman sem var bassaleikari Rolling Stones, hann sagði 1989 í viðtali: "The 50s are the new 30s"
og ég vil meina það að við sem erum á þessum aldri og erum í góða heilsu, við eigum að fá að vinna og það er ósanngjarnt að reka fólk heim þegar það getur unnið. Takk fyrir. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir. Herra forseti, ég vil gera umtalsefni ályktun stjórnar Kennarasambands Íslands þar sem gerðar voru alvarlegar athugasemdir við þann málflutning hæstv. Forsætisráðherra og heilbrigðisráðherra að skólum þurfi að halda opnum í heimsfaraldri til að konur komist í vinnuna. Stjórnin bendir á að ef stjórnvöldum sé annt jafnrétti og þau segja, sé þeim hæg heimatökin að byrja í eigin ranni, enda viðhaldi þau sjálf einu stærsta kerfislæga ójafnrétti íslensks samfélag, láglaunastefnu kvennastétta í opinberum störfum. Ummæli ráðherranna fóru skiljanlega fyrir brjóstið á kennurum, enda mikið mætt á þeim og starfsfólki skóla í þau tæpu 2 ár sem íslenskt samfélag líkt og heimurinn allur hefur glímt við kórónuveirufaraldurinn. Kennarasambandið bendir á að á þeim tíma hafi erlend ríki horft til Íslands sem fyrirmyndar í því hvernig menntakerfi geti tekist á við erfiðleika af þessu tagi. Hér hafa orðið raskanir á námi og uppsafnaður heilsufarslegur, félagslegur og námslegur vandi sé raunverulegur og alvarlegur, en íslenskum skólum hafi þó almennt tekist að mæta áskorunum í heimsfaraldri. Lykillinn að þeim árangri felst fyrst og fremst í aðlögunarhæfni, fagmennsku og nýsköpunarstarfi íslensks skólafólks sem gerir sitt besta á hverjum degi. Og þegar horft er til Íslands sem fyrirmyndar skólastarf á tímum farsóttar ekki verið að horfa til málflutnings stjórnmálamanna, heldur starfa þeirra sem halda skólakerfinu gangandi. Lykillinn að treysta á fagfólk og eiga í öflugu samráði sem fór reyndar ekki fram þegar ákvörðun var tekin að halda skólastarfi óbreyttu við síðustu ákvörðun sóttvarnir. Ég tel, líkt og dæmin sanna, að farsælla sé að treysta á ráð fagmanna, hvort sem í sóttvörnum vegna skólastarfs, uppeldis og menntunar, frekar en að treysta á hyggjuvit einstaka stjórnmálamanna í þeim efnum. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Diljá Mist Einarsdóttir. Virðulegur forseti, ég hef nú fengið svar við fyrirspurn minni til hæstv. Heilbrigðisráðherra meðhöndlun endómetríósu eða legslímuflakks og þakka fyrir svarið. Í svarinu staðfest það sem ég hafði fengið veður af, sem að biðtími eftir viðtali og meðhöndlun sjúkdómsins á Landspítalanum allt of langur. Hins vegar gefur svarið tilefni til bjartsýni. Hæstv. Heilbrigðisráðherra upplýsir að hann vinni nú að styttingu biðtíma innan alls heilbrigðiskerfisins og að hann hafi nú beint sjónum sérstaklega að endómetríósu, bæði varðandi biðtíma og varðandi bætta þjónustu við sjúklinga. Þetta eru góðar fréttir fyrir stóran hóp sjúklinga sem hefur liðið bæði líkamlegar og andlegar kvalir. Verkefnin í heilbrigðiskerfinu eru næg og mig langar hér að hvetja hæstv. Heilbrigðisráðherra til dáða pólitíska forystu með því að setja sjúklinga og þeirra þarfir í forgrunn en láta ekki gamaldags kreddur byrgja sér sýn. Það hlýtur að ríkja algjör samstaða það að við gerum Landspítalanum kleift að sinna sínu hlutverki. Það mikilvægt að hlusta á allar raddir innan heilbrigðisstéttanna og Landspítalans í þessu máli en líka í öðrum áberandi málum þessar mundir. Þá tekur til máls hv. 1. þingmaður Suðurkjördæmis, Guðrún Hafsteinsdóttir. Hæstv. forseti. Það kom fram í máli fyrrverandi yfirlæknis göngudeildar COVID í gær að kostnaður við framkvæmd hvers PCR-prófs hér á landi sé 11.000 kr. Frá upphafi kórónuveirufaraldursins hafi verið framkvæmd 1 milljón PCR-próf innan lands og rúmlega 500.000 á landamærunum. Samtals eru þetta rúmlega 1,5 milljón PCR-prófa
og með einföldum útreikningum hleypur kostnaðurinn við framkvæmd þeirra á það bil 17 milljörðum króna og þá ótalinn kostnaður við hraðpróf og smitrakningu. Flestir þeirra sem smitast nú á ómikron afbrigði veirunnar finna fyrir litlum eða engum einkennum. Meðal legutími smitara afbrigðinu helmingi styttri en vegna deltasmits og innleggingarhlutfall miklu lægra. Enda sést þetta á tölunum. Í dag eru 33 á sjúkrahúsi vegna veirunnar. Jafn margir og í desember 2020 þrátt fyrir að nýgengi smita hafi þá verið brotabrot af því sem það í dag. Boris Johnson, forsætisráðherra Bretlands, kynnti í morgun afléttingu takmarkana í Bretlandi, afnám COVID-passa, grímuskyldu, fjarvinnu á hjúkrunarheimilum og meira að segja gaf hann til kynna að bráðum kæmi sá tími að smitaður þyrfti ekki að einangra sig lengur. Við erum nýbúin að samþykkja framhald á nauðsynlegum aðgerðum til að styðja við atvinnulífið meðan á þessum hömlum stendum og ég ánægð með hversu ríkisstjórnin hefur sinnt þeirri skyldu sinni af myndarskap. Það breytir þó ekki því að heildarkostnaðurinn við þær aðgerðir nú talinn í hundruðum milljarða króna samhengi. Ef það ekki bráðnauðsynlegt þá þurfum við að vera meðvituð kostnaðinn við að halda áfram á sömu braut og spyrja okkur líka hvort við gætum náð meiri og jafnvel betri árangri með því að nýta fjármagni með annars konar hætti í baráttunni við þennan vágest. Sú spurning stendur tvímælalaust upp á þingheim. Tekur til máls hv. 4. þingmaður Suðurkjördæmis Vilhjálmur Árnason. Virðulegi forseti. Ég hóf hér umræðuna í gær það að við þyrftum að taka umræðuna hvernig við séum að takast á við faraldurinn sem samfélag. Þá ég ekki bara að tala sóttvarnaaðgerðir, heldur allar afleiðingarnar og allar hliðarnar. Það sem ég var að kalla eftir það að við fengjum hér á Alþinginu og út í samfélaginu að taka þá djúpu umræðu sem við tökum til dæmis efnahagsaðgerðirnar út á faraldrinum og þau viðbrögð. Það mjög vel skilgreint. Þar höfum við fullt af greinargerðum og tölulegum upplýsingum. En núna einar hörðustu aðgerðir í gangi, sóttvarnatakmarkanir. Hér eru opinberu gögnin. 2 síður af 5 blaðsíðna minnisblaði sóttvarnalæknis og ég heyri það strax, eins og ég kom inn á í gær og óttaðist, að það færi að koma tilfinningar í þessa umræðu. Ég vil að við tökum þessa umræðu. Það komið hérna fram á upplýsingafundi í morgun eins og við höfum verið að ásaka embætti sóttvarnalæknis það að taka bara eina ákvörðun og þeir var ekki í samráði. Ég veit vel að þeir eru í góðu samráði og fullt af upplýsingum, en þær upplýsingar bara liggja ekki fyrir. Þær liggja ekki fyrir, við fáum þær ekki til umræðu. Við fáum ekki einhver fleiri sjónarmið til þess að geta vitið það hvort þetta sé allt saman bara rétt og eðlilegt. Getur vel verið þetta sé bestu aðgerðirnar og sé það réttlætanlega. Við þurfum bara að hafa upplýsingar og gögn og taka umræðuna eins og við gerum til dæmis allar efnahagsaðgerðirnar sem við höfum farið í kringum þetta. Svo alltaf að tala að við séum ekki með lausnir sem ekki að leggja niður lausnir. Jú, lausnin okkar og það sem við erum að kalla á til þess að fá meiri sátt aðgerðirnar í samfélaginu og við séum örugglega viss það að við séum að gera það sem réttast og að séum að draga sem mestur áhrifunum, þá lausnin okkar í því að kalla fleira borðinu og hafa umræðuna upplýstari og það það sem ég að kalla eftir að fjölmiðlar og Alþingi og stjórnvöld geri, taki upplýsta ákvörðun þegar allir viti að við séum að fara bestu leiðina. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þórunn Sveinbjarnardóttir. Hæstv. forseti, í tilefni orða hv. þingmanna Sjálfstæðisflokksins hér undir þessum dagskrárlið vil ég bara minna á að þeir hafa haft tæplega 2 ár til þess að tryggja það sem stuðningsmenn ríkisstjórnarinnar að Alþingi Íslendinga taki þátt í að leggja línurnar í sóttvörnum eins og gert í nágrannalöndunum. En ég ekki hingað komin til þess að ræða það, heldur til að vekja athygli þingheims á niðurstöðum nýrrar rannsóknar frá Vörðu, rannsóknarstofnunar vinnumarkaðarins, niðurstöður sem voru kynntar fyrr í dag.
og þar eru ýmsar slæmar fréttir á ferðinni. Fyrst það svo til að nefna að staða fólks andleg og fjárhagsleg á vinnumarkaði hefur versnað á milli ára. Við erum byrjuð að sjá miklar og alvarlegar afleiðingar heimsfaraldurs, ekki bara á efnahagsstöðu fólks heldur líka á andlega stöðu þeirra. Og það kemur skýrt fram í niðurstöðum þessarar könnunar að allt of stór hópur fólks á Íslandi, vinnandi fólks á Íslandi, má ekki við neinum óvæntum útgjöldum, ræður ekki við óvænt útgjöld til dæmis upp á 80.000 krónur, eru nefnd hér dæmi, án þess að steypa sér í skuldir. Eins og alltaf, og þetta vita hv. þingmenn, staðan verst hjá einstæðum foreldrum og við vitum öll að flestir einstæðra foreldra eru mæður með börn á sínu framfæri. Það í sjálfu sér engin tíðindi þannig séð í þessari könnun það hverjir séu útsettastir fyrir fátækt, heilsubresti eða öðru í okkar góða samfélagi, heldur það að þessi staða hefur versnað svo á síðastliðnum 2 árum að það verður að grípa til mjög víðtækra ráðstafana. Og hverjar eru þær? Þær eru að tryggja húsnæðisöryggi fólks með fleiri íbúðum á almenna íbúðamarkaðnum og tryggja framfærslu barna og ungmenna í þessu landi. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Jóhann Páll Jóhannsson. Virðulegi forseti. Ríkisstjórn Íslands eins og gengur með her upplýsingafulltrúa á sínum snærum sem eru duglegir að færa okkur fréttir af því sem ráðherrar og ríkisstjórnir að brasa hverju sinni. Eitt það þó sem ég hef hvergi séð minnst á vef Stjórnarráðsins og það athyglisvert bréf frá Brussel sem barst núna 15. desember. Þar staðfestir Eftirlitsstofnun EFTA að íslenska ríkið hafi brotið gegn 8 greinum í reglum EES-samningsins mat á umhverfisáhrifum þegar ríkisstjórnin á síðasta kjörtímabili þröngvaði hérna í gegnum þingið á einum degi lögum sem veittu ráðherrum rétt til þess að gefa út rekstrarleyfi til fiskeldisfyrirtækja án þess að fullnægjandi umhverfismat hefði farið fram. Þarna var brotið gegn grundvallarprinsippum Árósasamningsins, brotið gegn Evrópureglum lýðræðislegan rétt almennings til þess að hafa eitthvað það að segja hvernig gengið náttúruna og landið okkar. Og það umhugsunarvert að hér eru það stofnanir Evrópusamstarfsins sem taka upp hanskann og verja þennan rétt almennings meðan íslenskir stjórnmálamenn voru í því hlutverki að traðka á þessum rétti. Með geðþóttaákvörðunum og með sértækri lagasetningu sem gekk algjörlega í berhögg við viðurkenndar leikreglur mat á umhverfisáhrifum sem við og nágrannaþjóðir okkar eigum að styðjast við. Ríkisstjórnin og við hér á löggjafarsamkundunni höfum frest til 15. mars til þess að laga þetta. Annars getum við átt von á því að Ísland verði enn einu sinni dregið fyrir EFTA-dómstólinn fyrir að brjóta gegn reglum mat á umhverfisáhrifum. Ég treysti því að gerð verði bragarbót á þessu og vona innilega að nýr umhverfisráðherra, hæstv. Guðlaugur Þór Þórðarson, beri meiri virðingu fyrir rétti almennings til aðkomu að ákvörðunum sem fela í sér röskun á náttúrunni heldur en forveri hans Guðmundur Ingi Guðbrandsson gerði. Til máls tekur hv. þingmaður Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir sem 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Virðulegi forseti, í viðtali mitt síðasta sumar talaði Þórdís Kolbrún Gylfadóttir, varaformaður Sjálfstæðisflokks, stefnumótunarvinnu ríkisstjórnarinnar, stefnu og framtíðarsýn í viðbrögðum við heimsfaraldurinn sem væri farinn af stað. Ríkisstjórnin ætlaði að gefa sér 2 til 3 vikur í verkefnið. Ráðherrann sagði, með leyfi forseta, svo stendur upp á okkur að svara því hvernig við ætlum að hafa hlutina til framtíðar. Viðtalið birtist 24. júlí, degi eftir að ríkisstjórnin boðaði sóttvarnaaðgerðir innanlands aftur. Það var auðvitað bakslag
enda hafði sama ríkisstjórn mánuði fyrr aflétt öllum aðgerðum innanlands á stórum blaðamannafundi. Bakslagið var þó aðeins tímabundið, sagði ráðherrann. Þau væru nú að gefa sér þennan skamma tíma til að vinna þessa framtíðarstefnu. Ríkisstjórninni var sem sagt mitt síðasta ár orðið ljóst að hún þyrfti að setja sér eitthvert plan til lengri tíma. Plan sem tæki á þýðingu þess að þátttaka almennings á Íslandi í bólusetningu er á heimsmælikvarða. Plan til að mæta áskorunum heilbrigðisstarfsfólks og heilbrigðiskerfisins, plan skólastarf, plan fyrir fyrirtækin, plan fyrir menningarlífið, plan fyrir íþróttastarf í landinu, plan fyrir heimilislíf í landinu. Plan svo hægt verið að horfa til lengri tíma en bara næstu daga og vikna. Framtíðarplan í stað stöðugrar óvissu. Stefnan og planið átt að svara því hvernig við ætlum sem þjóðfélag að lifa með COVID í náinni framtíð og mögulega alla framtíð, sagði ráðherrann hæstvirtur. En síðan hefur ekkert heyrst neitt plan ríkisstjórnarinnar þangað til að formaður Sjálfstæðisflokksins birtist í fjölmiðlum fyrir jól og kallaði eftir plani. Hann virtist ekki vita að hans eigin ríkisstjórn var að smíða plan síðasta sumar. Forystuleysið, það hrópar á okkur. Gerir þessi ríkisstjórn sér ekki grein fyrir sínu eigin hlutverki? Áttar ráðherrarnir sig ekki á því að þeir geta gert meira en bara gagnrýna eigin stefnu. Því á meðan að það býr þjóðfélagið allt við stöðuga óvissu. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Halla Sigrún Kristjánsdóttir. Halla Signý, afsakið. Virðulegi forseti. Í upphafi árs 2020 barst hingað heimsfaraldur. Síðan eru liðin 2 ár. Stjórnvöld fengu þannig óvænta verkefni að bregðast við afleiðingum með margvíslegum hætti. Í upphafi var tekið svo skynsamlega ákvörðun að fylgja sérfræðingum í sóttvarnaaðgerðum. Það var okkar gæfa. Við sjáum það nú að með því að fylgja sérfræðingum náðum við að vernda heilbrigðiskerfið svo það hélt í við veiruskömmina. Ég ætla ekki að leyfa mér að hugsa til þess hvernig ástandið væri ef okkur hefði ekki tekist það. Í því sambandi getum við litið til annarra þjóða sem börðust í bökkum þrátt fyrir öflugt heilbrigðiskerfi. Við getum litið til Bandaríkjanna því á tímabili voru fullar líkgeymslugámar fyrir utan sjúkrahús í New York. Fólk hér á landi gerir sér kannski ekki almennt grein fyrir því að heilbrigðisstofnun hér á landi voru með áætlanir hvernig ætti að geyma líkin. Þökk sé svo að sú sviðsmynd stóðst ekki, eða raungerist ekki. Eitt af mikilvægasta er að okkur hefur tekist að halda skólum landsins opnum. Sérfræðingar eru þegar farnir að tala að langvarandi sóttkví geti haft neikvæð áhrif á námsárangur barna og andlegan líðan. Hvernig ætli sé staðan hjá þeim börnum sem voru skikkuð heim í marga mánuði víða erlendis? Virðulegi forseti. Stjórnvöld hafa líka borið gæfu til þess að leggja fram efnahagslegar mótvægisaðgerðir til að minnka þau áhrif sem heimsfaraldur hefur. Þær aðgerðir sem stjórnvöld hafa lagt í telja á 3. tug. Þær fela í sér stuðning við rekstraraðila, aðgerðir til að örva eftirspurn og til að viðhalda ráðningarsambandi, aðgerðir til að vernda heimilin og ekki síst verndun viðkvæmra hópa. Sérfræðingar hafa tekið undir það að þetta hafi tekist vel. Ég er orðin hundleið á þessu ástandi eins og við flest, en við verðum að halda áfram að brosa, halda okkur við skynsamlegar sóttvarnaaðgerðir og árangursríkar efnahagslegar aðgerðir. Það er ekki í boði að gefast upp núna. Þá tekur til máls hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Guðbrandur Einarsson. Virðulegur forseti. Hæstv. utanríkisráðherra hefur stigið fram í fjölmiðlum í þessari viku og boðað aðgerðir til stuðnings veitingageiranum. Ég ætla ekki að gera athugasemdir við að fara í stuðningsaðgerðir sem eru bæði nauðsynlegar og brýnar, heldur vinnubrögðin í kringum þetta. Eftir því sem ég kemst næst þá er reiknað með að boðaðar aðgerðir kosta á bilinu 1,5 til 3 milljarða og ég sem nýr þingmaður finnst það sérstakt að verið sé að lofa slíkum útgjaldaauka við nýsamþykkt fjárlagafrumvarp án þess að nokkur samráð hafi verið haft við þingið sem fer með fjárveitingavaldið. Þessi vinnubrögð eru manni óskiljanleg en ræðum samt aðgerðirnar núna. Það mun skipta miklu máli hvernig slíkur styrkur verður útfærður og ekki víst að boðaðar aðgerðir nýtist öllum þeim sem þurfa á stuðningi að halda.
Hlutabótaleið nýtist til dæmis ekki þeim fyrirtækjum sem misst hafa starfsmenn eða þá að stór hluti starfsmanna kemst ekki til vinnu vegna einangrunar eða sóttkvíar. Þá þarf einnig að huga að þeim veitingastöðum sem eru með stutta eða enga rekstrarsögu og hafa því ekki rétt viðmið eða bara alls engin viðmið. Núna þurfa að koma til einhvers konar viðspyrnustyrkir sem hjálpa þessum fyrirtækjum að halda sjó og að þau geti ráðist í nauðsynlegar framkvæmdir og undirbúning fyrir sumarið. Virðulegur forseti, það styttist vonandi í að við náum tökum á þessum faraldri og því skiptir máli að þessi fyrirtæki fái nauðsynlegan og réttan stuðning til þess að enginn drukkni í fjöruborðinu eins og einn veitingamaður orðaði það svo nöturlega við mig. Þá umræðum störf þingsins lokið og tekið fyrir annað dagskrármálið, sérstök umræða, sala Símans hf. á Mílu ehf. Málshefjandi hv. þingmaður Ásthildur Lóa Þórsdóttir. Hæstv. forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir verður til andsvara. Hefst nú umræðan og til máls tekur hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Ásthildur Lóa Þórsdóttir. Forseti. Þegar ég fór fram á sérstaka umræðu sölu Símans á Mílu í upphafi þings var ég að vonast eftir að ná þeirri umræðu áður en salan gengi í gegn. En þessi umræða engu að síður nauðsynleg og margar spurningar hafa vaknað sem þarf að svara. Það sem stendur upp úr andvaraleysi ríkisstjórnarinnar gagnvart fjárfestum og fjármagni því það blasir strax við að ekki allt sem sýnist. Fyrstu opinberu gögnin sem til eru sölu Mílu af hluthafafundi Símans þann 31. ágúst 2021. Í kynningu fyrir fundinn stendur meðal annars, með leyfi forseta: Eigendabreytingar á félaginu koma til greina en ekkert hefur enn verið ákveðið í þeim efnum. Erlendir og innlendir fjárfestingarsjóðir hafa sýnt félaginu áhuga og verður rætt nánar við hluta þeirra í framhaldinu. Svo mörg voru þau orð. Þann 23. október, 7 vikum síðar, undirritaði stjórn Símans samning sölu á öllum eignarhlut sínum í Mílu til Ardian. Salan var ekki borin undir hluthafafund. Það blasir við, miðað við umfang viðskiptanna, að allar líkur eru á því að málið hafi verið mun lengra komið en tilkynnt var til hluthafa þann 31. ágúst síðastliðinn. Það hljóta allir að gera sér grein fyrir því að það tekur lengri tíma en nokkrar vikur að klára svo flókin viðskipti með öllum þeim áreiðanleikakönnunum og samningsgerðum sem þeim fylgja, bæði við söluna og 20 ára leigusamningnum sem henni fylgir. Síðan má ekki gleyma þeim sem seldu sinn hlut. Það eru ekki aðilar sem eru þekktir fyrir að bera almannahagsmuni fyrir brjósti. Stoðir sem eiga 16% hlut eða áttu 16% hlut í Mílu standa á bak við þessa sölu. Stoðir eru FL Group og sú grúppa Íslendingum vel kunn frá hruni þar sem hún átti stóran þátt í skaðanum sem þjóðin var fyrir. Telja ráðherra og ríkisstjórn eðlilegt að jafn lítill hópur og raun ber vitni geti ráðskast með þessum hætti með grunnstoðir þjóðarinnar og setti ríkisstjórnin einhvern þrýsting á lífeyrissjóðina sem eiga 62% í Mílu að standa gegn sölunni í nafni þjóðarhags? Eða enn og aftur bara spilað með fjármagninu? Síðan má ekki gleyma að við höfum ekki hugmynd hver að kaupa. Síminn var að selja mikilvæga innviði Mílu á 78 milljarða og fjárfestingarsjóðurinn Ardian kaupandi. En veit ríkisstjórnin hver hinir eiginlegu fjárfestar eru? Þá nær ómögulegt að finna og einhvern veginn efast ég að ríkisstjórnin hafi vitneskju hverjir þetta eru. Hæstv. forsætisráðherra leiðrétti mig þá hafi hann vitneskju nöfnin, fólkið en ekki félögin að baki sjóðnum sem Ardian að kaupa fyrir, en ef svo ekki, þá höfum við ekki hugmynd hverjir hafi eignast grunnkerfi fjarskipta á landinu. Það gríðarlega alvarlegt mál. Almenningi hefur verið sagt að þessi eignaskipti muni ekki hafa nein áhrif á neytendur, hvorki kostnað né öryggi fjarskipta á landinu því að samhliða sölunni var gerður 20 ára leigusamningur milli Mílu og Símans. Gott og blessað, en hvað gerist eftir 20 ár og til hvers verið að selja eitthvað til þess eins að leigja það tilbaka? En það gerðist fleira á síðasta ári því í febrúar seldu Sýn og Nova mikilvæga innviði tengjast 5G uppbyggingu til félags sem heitir Digital Colony. Sýn og Nova munu, eins og Síminn, leigja innviðina aftur á kaupandanum. 2 fjárfestingarsjóðir hafa því eignast næstum allt grunnkerfi fjarskipta á landinu á nokkrum mánuðum síðasta árs. Það sem verra
er að þessir sjóðir, Ardian og Digital Colony, tengjast og hafa unnið náið saman í kaupum og fjarskiptainnviðum sem teygja sig til Norður-Ameríku og Evrópu og nú hafa þeir báðir gert samninga um kaup á mikilvægum fjarskiptainnviðum á Íslandi. Digital Colony við Sýn og Nova og Ardian við Símann og í báðum tilvikum inniheldur samningurinn 20 ára leigusamning um afnot á sömu innviðum og seldir voru. Eftir standa stórar spurningar. Hvaða stöður eru íslenskir neytendur í þegar tengdir aðilar hafa með kaupum á mikilvægum fjarskiptainnviðum Íslands tryggt 20 ára samninga við alla fjarskiptarisa Íslands? Hver verður samkeppnin? Og trúir því einhver að sjóðir sem starfa náið saman á öðrum mörkuðum fara að keppa á litla Íslandi? Hafa nafntogaðar viðskiptablokkir sem réðu í skjóli minnihlutaeignar á móti lífeyrissjóðunum komist yfir gríðarlega fjármuni með innviðasölu þessara fyrirtækja og fórnað í leiðinni langtímahagsmunum heillar þjóðar fyrir skammtíma gróða? Eitthvað sem ætti að vera landsmönnum kunnulegt viðskiptamódel. Hvernig standa þessi fyrirtæki eftir viðskiptin þegar þau hafa verið tæmd að innan og læst inni í 20 ára viðskiptasambandi við fjárfestingarsjóði sem enginn veit hver raunverulega á? Og stóra spurningin, hvernig ætlum við að skila fjarskiptamálum þjóðarinnar til komandi kynslóða? Þá tekur til máls hæstv. Forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Herra forseti, ég vil þakka hv. Málshefjanda, Ásthildi Lóu Þórsdóttur, að taka þessi mál hér til umræðu sem auðvitað hafa einnig verið til umræðu undir umræðum frumvarp vísinda-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra söluna á Mílu. Og það er ágætt að rifja það hér upp að hér viðskipti að ræða þar sem einkafyrirtæki selur erlendum aðila þetta undirfyrirtæki, einkafyrirtæki sem í eigu vissulega að hluta til stoða sem hv. þingmaður nefndi sem áttu stóran hlut, en meðal 20 stærstu hluthafa áttu lífeyrissjóðir landsmanna og þar með almennings tæplega 56% hlut í fyrirtækinu. Þannig að þessi ákvörðun tekin af þessum aðilum. Vissulega var búið að koma fram, bara svo það sé líka sagt hér, að fyrirtæki væri að skoða mögulega sölu, en hins vegar lá ekki fyrir, þessi tiltekna sala lá ekki fyrir miðjan ágúst þegar forstjóri Símans óskaði eftir fundi með mér og upplýsti mig þetta. Og í beinu framhaldi setti ég þetta mál á dagskrá þjóðaröryggisráðs af því að það er mín skylda að við skoðum þessi viðskipti út frá þjóðaröryggishagsmunum. Önnur ráðuneyti fara síðan með ákveðna þætti sem tengjast markaðsmálum og neytendamálum og ég vil bara ítreka það að það er vissulega mikilvægur hluti en það er ekki það sem hefur verið til umræðu á vettvangi þjóðaröryggisráðs sérstaklega. Og það vekur okkur auðvitað til umhugsunar það að við hér á landi höfum ekki sett ekki ennþá reglur rýni á erlendum fjárfestingum í mikilvægum innviðum, en það mál er hins vegar á þingmálaskrá minni. Ég hef boðað það og hef verið að líta til norrænna fordóma, en okkar nágrannalönd og Norðurlöndum hafa eitt af öðru verið að setja slíka löggjöf undanfarin ár, raunar síðastliðin 2 ár sérstaklega. Því það er auðvitað gríðarstórt mál að horfa til þess að innviðir okkar séu í senn, að það sé í senn gætt þjóðaröryggis og samfélagslegs öryggis. Sömuleiðis hefur Evrópusambandið mótað stefnu slíkar innviðafjárfestingar og að hún geti falið í sér mögulega öryggisógn. Þetta frumvarp sem er von á frá mér á þessu þingi mun gefa stjórnvöldum möguleika til skoðunar mats á því hvort áform fjárfestinga á tilteknum sviðum geti ógnað tilteknum grundvallarhagsmunum ríkisins og almennings. Hv. þingmaður spyr hér lagaheimildina í lögum nr. 34/1991 fjárfestinga erlendra aðila í atvinnurekstri og þar hefur vísinda-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra lagt fram frumvarp sem ég nefndi hér áðan sem tekur á tilteknum atriðum hvað varðar þessa fjárfestingu
en með því að samningar tókust á milli ríkisins og Mílu skömmu eftir framlagningu þess frumvarps reyndist ekki brýn nauðsyn á að afgreiða það mál í flýti fyrir jól, en auðvitað varpar það ljós á það hversu mikilvægt er að styrkja þennan lagaramma almennt. Eftir að ég setti hins vegar þessa tilteknu sölu á dagskrá ríkisstjórnar var sett í gang greiningarvinna. Það var haft samráð við Fjarskiptastofu og Samkeppniseftirlitið. Það var í kjölfarið ákveðið að efna til viðræðna við Símann ráðstafanir til að vernda þjóðaröryggishagsmuni í tengslum við söluna. Samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra leiddi þær viðræður af hálfu ríkisins og síðan var undirbúið þetta frumvarp sem ég nefndi hér áðan. Viðræður stjórnvalda fóru fram við Símann sem seljanda Mílu, Ardian sem kaupanda Mílu sem og Mílu sjálfa og þessar viðræður leiddu til samkomulags þann 13. desember tilteknar kvaðir vegna þjóðhagslegra mikilvægra fjarskiptaneta Mílu og það samkomulag í takti við upplegg og áherslur ríkisstjórnarinnar í þessum viðræðum og hann var staðfestur þessi samningur á fundi ríkisstjórnarinnar 14. desember. Auk þess fór fram rýni á grundvelli laga nr. 34 erlenda fjárfestingu. Þar var kallað eftir upplýsingum eigendur og helstu lykilstarfsmenn. Ardian franskt sjóðastýringarfyrirtæki með um 120 milljarða dala í stýringu. Fjárfestar í þeim sjóðum sem Ardian sem hér eigið hlut eru 190 talsins og þar einkum að ræða alþjóðlega stofnanafjárfesta. Fjárfestarnir að meginstefnu til lífeyrissjóður og vátryggingafélög þeir eiga ekki að hafa áhrif á einstaka fjárfestingasjóða Ardian og niðurstaða viðkomandi ráðherra var að hann taldi ekki tilefni til að stöðva viðskiptin á þessum grunni. Salan hins vegar til skoðunar hjá Samkeppniseftirlitinu og það skammur tími til að fara yfir þetta mikilvæga mál en ég vil ítreka það hér að allt frá því að þetta stæði fyrir dyrum hefur þetta mál verið rætt á viðeigandi vettvangi. Þar koma auðvitað upp ýmis grundvallaratriði eins og hvað okkur finnst það að slíkt innviðafyrirtæki sé í einkaeigu. Sú ákvörðun var tekin fyrir allmörgum árum í tíð allt annarrar ríkisstjórnar en ég tel hins vegar að ríkisstjórnin hafi gætt að hinum mikilvægu öryggishagsmunum alveg frá því að þetta mál var fyrst sett á dagskrá hjá okkur. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Virðulegur forseti, ég vil byrja á því að þakka málshefjanda fyrir þessa umræðu sölu á þjóðhagslega mikilvægum innviðum til erlendra aðila. Ég vil byrja á því að taka það fram að ég er á þeirri skoðun að mikil mistök hafi verið gerð í ríkisstjórn Sjálfstæðis og Framsóknar á sínum tíma við sölu Símans þegar að grunninnviðir voru ekki skildir frá heldur seldir einkaaðilum. Eins og fram kemur í umsögn ríkislögreglustjóra við frumvarp það sem núna til umfjöllunar í háttvirtri umhverfis- og samgöngunefnd þá hér að ræða ríkt öryggis- og neyðarnet fjarskipta á landinu sem stjórnvöldum ber að tryggja. Í frumvarpi ríkisstjórnar sem var lagt fram sem nokkurs konar neyðarheimill og átti að afgreiða með hraði fyrir jól ekki að finna heimildarákvæði fyrir Fjarskiptastofu til að meta áhrif viðskiptanna á fjarskiptamarkað og fjarskiptainnviði. Því hvað snýst það mál og hvað snýst allt málið? Jú, virka innviði, fjarskiptainnviði, öryggi og samkeppni í þágu neytenda. Og hvað gerist ef að innviðirnir eru látnir drabbast niður? Einhver leið að gera þá kröfu á þá erlendu fjárfestingarsjóði sem að kaupa Mílu að þeir viðhaldi tryggu fjarskiptaneti? Getum við staðið frammi fyrir því að verð til neytenda rjúki upp, mögulega úr öllu valdi, þegar svo stór þátttakandi kominn inn á markaðinn með yfirburðastöðu? Herra forseti, við getum ekki spólað til baka því miður, en við getum passað upp á það með lagaumgjörð að öryggi og hagsmunir almennings á Íslandi séu tryggðir. Þessi málamyndasamningur sem hæstv. Forsætisráðherra minntist á áðan mun ekki halda neitt ef að kaupin ganga ekki eftir, en Samkeppniseftirlitið að skoða þau. Það verður að tryggja virka lagaumgjörð sem tryggir öryggi og hagsmuni almennings í landinu. Það snýst þetta mál fyrst og fremst. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Suðurkjördæmis Vilhjálmur Árnason. Virðulegi forseti.
Við ræðum hér mikilvæg mál sem eru fjarskiptainnviðirnir okkar og þetta mál kannski grunninn tvíþætt. Þetta snýst þá öflugu innviðauppbyggingu sem fjarskipti eru og eru gríðarlega mikilvæg fyrir nýsköpun og tækniþróun í landinu. Og svo þetta hins vegar þá öryggi, almannaöryggi, þjóðaröryggi og svo almannahagsmunina. En ég held að þetta tvennt geti farið saman, en þarna eru margar áskoranir. Til þess að létta á spennunni þarna á milli og reyna að kannski að ná báðum þessum þáttum sem ég nefndi hérna áðan, þá kannski þessari nýsköpun og þróun og svo örygginu, að þá held ég að við séum í dauðafæri hér á landi að koma þeim þáttum báðum mikið áfram með því að við klárum verkefni sem svona óbeint komið langt af stað, að það að eiga okkar eigin öryggisfjarskipti. Að stjórnvöld eigi sitt öryggisfjarskiptanet og það eigum við í grunninn í dag í orkufjarskiptum, í öryggisfjarskiptum, innviðum neyðarlínunar og innviðum Ríkisútvarpsins og fleiri slíkum opinberum stofnunum. Ef við myndum sameina þetta í ein öflugt öryggisfjarskipti, þá kostar hann ekki svo mikið að klára þennan hring og þá erum við búin að létta gríðarlega spennu þarna á milli og leið stórauka öryggið sem mun þá hjálpa okkur í nýsköpun og þróun og önnur fyrirtæki vilja koma hér og byggja upp á tæknilausnir sem eru háð fjarskiptum. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Herra forseti, ég vil þakka málshefjanda fyrir þessa umræðu og kannski sérstaklega fyrir síðustu spurninguna sem kom fram hjá henni, svona eins og rúsínan í pylsuendanum, sem var hvernig ætlum við að skila fjarskiptainnviðum landsins til komandi kynslóða. Og þetta mílumáli nefnilega kristalli að svarið hjá ríkisstjórninni að þau hafa ekki hugmynd um það. Þau hafa ekki hugmynd um það hvernig á að byggja upp fjarskipti og tryggja upplýsingaöryggi til framtíðar. Þvert á móti þá skín endalaust í gegn sinnuleysi ríkisstjórnarinnar gagnvart fjarskiptum og upplýsingaöryggi. Það birtist í mílumálinu, það birtist líka í því að fjarskiptum sé skubbað yfir í eitt af blandi pókarráðuneytunum í stjórnarráðsbreytingunum núna í byrjun kjörtímabils, slitið úr samhengi við aðra nauðsynlega innviði samfélagsins í innviðaráðuneytinu. Vegna þess að ég ekki viss að ríkisstjórnin átti sig á því að það ekki hægt. Það ekki hægt að gera of mikið úr því hversu mikilvæg almennu fjarskiptanetin eru. Allt fyrir gegnum þau. Ekki bara neyðakerfin sem hér hafa verið nefnd, heldur eru þau bara undirstaða allra mikilvægra innviða samfélagsins í dag. Og það ekki eins og mílumálið hafi birst eins og þruma úr heiðskíru lofti. Ágúst á síðasta ári hefur verið nefndur, en það voru fréttir af þessu máli í september 2020. Þetta var 2 ár á leiðinni. Allan þann tíma var til umfjöllunar í umhverfis- og samgöngunefnd frumvarp heildarfjarskiptalög. Það sem voru mörg mikilvæg verkfæri fyrir fjarskiptastofu að skipta sér af viðskiptum nákvæmlega þessu tagi. Það mál dagaði upp í nefndinni ekki vegna stjórnarandstöðu og einhverjar ósanngirni okkar, heldur vegna þess að stjórnarliðar slátruðu því í nefnd við þinglok. Og þetta var annað þingið í röð sem ríkisstjórnin hafði ekki dug til að klára þetta mikilvæga mál. Ef það hefði verið klárað, þá stæðum við ekki hér að tala um mílumáli sem eitthvað vandamál, heldur hefðum við haft verkfæri til að taka á því. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Halla Signý Kristjánsdóttir. Virðulegi forseti, ég vil byrja á því að þakka málshefjanda og forsætisráðherra fyrir að taka þessa umræðu. Félagið Míla samfélagslega mikilvægt og heldur utan þá grunninnviði sem þjóðhagslega mikilvægir. Fjarskipti verði sífellt nauðsynlegri liður nútíma samfélags. Það ekki bara að ná í næsta mann eða geta unnið heima frá sér, heldur þjóðaröryggi undir. Þeir innviðir sem til þarf eru mikilvægir í því sambandi og svo grunnu sem okkar nútíma samfélag og atvinnulíf stendur á. Tilgangur Mílu að byggja upp, viðhalda og reka innviði fjarskiptaþjónustu all land.
Félagið snerti því okkur öll. Kerfi Mílu eru grunnur að fjölþættri fjarskiptaþjónustu. Virðulegi forseti, það er eðlilegt að sala á Mílu sé ígrunduð í grunninn og það er hlutverk Alþingis að greina og bregðast við sölu félagsins og sala á Mílu til erlendra fjárfesta er það sem við þurfum að staldra við, greina og ræða sem samfélag. Það er nauðsynlegt að hér sé traust og aðgengileg fjarskiptaþjónusta og það er á ábyrgð stjórnvalda að hafa öflugt eftirlit. Við höfum innlenda eftirlitsstofnanir sem hafa eftirlit með fyrirtækinu og skiptir erlent eignarhald ekki þar máli, en það þarf að efla þetta eftirlit og skiptir eignarhald engu máli í því sambandi. Við erum með lög í landinu sem tryggja staðsetning kjarnabúnaðar á sviði fjarskipta hérlendis. Það er gert með vísan til þjóðaröryggishagsmuna og í þjóðaröryggisstefnu fyrir Ísland er kveðið á að tryggja skuli vernd grunnvirkja og núverandi starfsemi Mílu lýtur nú þegar ákvæðum laga en varða öryggishagsmuni. Eignarhald erlendra aðila á innviðum hér á landi er ekki endilega ávísun á verri þjónustu eða verri aðgengi. Við höfum dæmi því til sönnunar. Hins vegar er sala á grunninnviðum eins og kerfi Mílu ekki áhættulaus. Sala á Mílu þarf að sæta eftirfylgni stjórnvalda og byggja á skýru verklagi og ferlum upplýsingamiðlun og reglubundnu endurmati. Hver sem kaupandir er, hvort hann er innlendur eða erlendur. Máls tekur hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir. Virðulegi forseti, er að ræða að ég held stærstu erlendu fjárfestingu hér á landi síðasta áratug. Verðmiðinn nálgast 80 milljarða króna. Það er auðvitað mikið í húfi, það blasir við og það eru tækifæri í þessari sölu. En hagsmunirnir eru á hinn bóginn slíkir að þetta geta aldrei talist viðskipti sem ekki eiga erindi við almenning. Og ég vil taka fram í upphafi að ég er ekki mótfallin þessari sölu, er talsmaður alþjóðlegra viðskipta og styð sterkt og gagnsætt samfélag. En það þarf að rýna viðskipti með þjóðfélagslega mikilvæga innviði og það þarf að gera það í kjölinn. Því að þjóðaröryggi verður að vera tryggt öllum stundum og þar undir er netöryggi mjög vaxandi þáttur. Við þurfum vissu að samskipti okkar innanlands og við umheiminn standi ekki og falli með einu fyrirtæki, búnaði, starfsfólki og starfsemi þess. Við þurfum vissu að gætt sé að samkeppni og tengingar okkar sé í höndum fleiri en eins aðila. Og það kemur líka til skoðunar að það er síaukin þörf fyrir gagnaflutning og auknar kröfur áreiðanleika hans og áhrif á samkeppnishæfni Íslands á alþjóðavísu. Þannig að þetta eru margþættir hagsmunir undir og grundvallarhagsmunir sem tengjast innbyrðis. Breytingar á eignarhaldi fjarskiptainnviða og jafnvel sala þeirra úr landi þarf alls ekki að vera áhyggjuefni. Innviðir á borð við þá sem eru í eigu Mílu þurfa að vera í höndum aðila sem hafa þekkingu og viðhaldi þeirra og svigrúm til að sinna því. Og samkvæmt tilkynningu þá hefur umrætt félag hug á að hraða fjárfestingarverkefnum Mílu og leggja sérstaka áherslu á lagningu ljósleiðara í sveitarfélögum og landsbyggðinni og í því felast jákvæðar fréttir vissulega. En áhyggjuefni hér í mínum huga er hvernig undirbúningi stjórnvalda hefur verið háttað og hvernig lagaumgjörðin tryggir hina samfélagslegu hagsmuni sem undir eru. Og ég tel að hæstv. Ráðherra verði að gefa þinginu skýrari svör en ríkisstjórnin hefur gert hvernig tryggja á þessa grundvallarhagsmuni. Til máls hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis Jakob Frímann Magnússon. Já, virðulegi forseti, sá ágæti rithöfundur og fyrrum þingmaður Guðmundur Andri Thorsson skrifaði fyrir nokkru grein þar sem hann lýsti Íslendingum og þeirra dálæti á þrætueplum, þeirra þvermóðsku, þeir töluðu út og inn allt sem að betur mætti fara en svo þegar kæmi að sjá með kjarna málsins þá dytti allt í dúnalogn. Og mér kemur þetta í hug núna þegar þetta mikilvægt mál er hér til umræðu sem strangt til tekið er ekkert endilega á vettvangi Alþingis eða ríkisstjórnar að fjalla um. Þetta er einkafyrirtæki sem verið að selja. En þess er beðið að í sölunni felist einhvers konar, með henni verði einhvers konar vottun eða stimplun frá Alþingi. Það er betra fyrir kaupandann. Kjarni málsins í þessu öllu er að sumt á kannski alls ekkert að einkavæða
Suma innviði kannski best að ríkið sjái og það var ekki endilega til mikillar gæfu á sínum tíma að selja Símann með þeim hætti sem gert var. Það myndi ekki flokkast undir mikla sigurgöngu þeirra sem að því stóðu. En úr því sem komið þá finnst mér kjarni málsins vera, og vonandi dettur ekki allt í dúnalogn við það eitt að nefna kjarna þessa máls, og hann það meginatriði að hér sé raunverulegt síma- og netsamband allt land, traust og öruggt, hvað sem á dynur, hvað sem á bjátar. Svo alls ekki í dag. Það götótt kerfi sem við stöndum uppi með núna, öllum þessum árum síðar. Þess vegna hef ég lagt frumvarp þess efnis að í þau göt verði bætt, og hér kannski sóknarfæri til þess að sjá til þess að með vottun Alþingis á þessum samningi þá skuli fylgja skuldbinding að staga verði í þessu göt. Takk fyrir. Næstur tekur til máls hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bjarni Jónsson. Virðulegi forseti. Sú staða sem þjóðin og stjórnvöld hafa verið sett í varðandi sölu á grunnneti Símans, Mílu, til erlendra aðila á sér sögu vanhugsaðra ákvarðana fyrir 17 árum síðan. Það sem síðan hefur gerst afleiðið af því. Það var salan á Símanum ásamt grunnnetinu. Þingmenn VG voru andvígir þeirri sölu og fóru fram á þjóðaratkvæðagreiðslu málið sem var hunsuð. Svörin voru hjá þáverandi stjórnarherrum Framsóknarflokks og Sjálfstæðisflokks að svo margt var hægt að gera fyrir þessa peninga. Byggja nýja Landspítala, Sundabraut, hvað varð? Hvar Sundabrautin? Dagur B. var ekki einu sinni orðinn borgarstjóri þá. Enn tölum við Sundabraut. Þá gekk maður undir mann í Framsóknarflokknum fyrir forystuna að útskýra fyrir almennum flokksmönnum á landsbyggðinni að ekki væri hægt að skilja að Símann og grunnnetið við sölu hans. Enda hafði þeim verið lofað að Síminn ekki seldur, hvað þá grunnnetið. Blekið var varla þornað eftir söluna en einmitt var búið að skilja frá grunnnetið, Mílu, sem nú verið að selja á landi, sem verður allt eins braska með á erlendu vogunarsjóðum á næstu árum. Meðganga málsins var þá auðveldari hjá þáverandi samstarfsflokki Framsóknar í ríkisstjórn og þáverandi ráðherrum og þingmönnum þess flokks. Ég rifja þetta upp núna því sagan til að læra af henni. Nú erum við stödd þar sem þarf að gera það best á stöðu sem meðal annars lífeyrissjóðirnir hafa komið okkur í og tekið þátt í að koma okkur í, málpípur markaðsaflanna og fyrirtæki sem gjarnan skreita sig þessa myndir með stefnum og talum samfélagslega ábyrgð en skeita jafnvel minna þjóðarhagsmuni, almannahagsmuni og þjóðaröryggi sem órjúfanlegan hluta af þeirri orðræðu. Það fellur því í hlut stjórnvalds og Alþingis að tryggja þá hagsmuni. Við verðum að gæta að almannahagsmunum okkar sem þjóðaröryggi. Hvað með fjölskylduna á Fellsströndinni sem varð síma- og fjarskiptalaus vel í viku núna? Hvað skorar örugg þjónusta við slík heimili hátt hjá erlendum vogunarsjóðum? Við verðum að tryggja og standa með dreifðum byggðum sem reiða sig á örugg fjarskipti, byggðaöryggi, þýðingu góðra og öruggra fjarskipta fyrir byggð og land allt. Næst tekur til máls hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir. Herra forseti, það var árið 2005 sem ríkið seldi Símann. Málið var umdeilt og Samfylkingin lagðist gegn sölunni en Sjálfstæðismenn og Framsóknarmenn keyrðu henni í gegn og Míla var síðan stofnuð. Míla ekkert venjulegt fyrirtæki sem engu máli skiptir hvernig er rekið. Starfsemin varðar íslenskan almenning og öryggi þjóðarinnar, varðar efnahags, öryggis, varnar og almannahagsmuni. Því verður að gera ríkar kröfur til fjárfestingafélagsins sem muni var líkum lætur verða eigandi Mílu. Míla má ekki fara í hendur fjárfestingarsjóðsins án skilyrða samfélagsöryggi sem halda. Því ef illa fer verður almenningur fyrir skaða. Það voru gerð mistök við sölu Símans á sínum tíma. Þau verða ekki tekin til baka. En við getum sett lög og regluverk sem tryggir viðhald, öryggi og heimild yfirvalda til að taka fyrirtækið yfir ef neyðarástand skapast eða einkaaðilinn ekki hæfur til að sinna svo mikilvægri starfsemi.
Er tryggt að koma megi í veg fyrir að eigendur geti af geðþótta eða vegna vanhæfni lamað íslenskt samfélag, farið með fyrirtækið út fyrir lögsögu Íslands eða selt úr landi nauðsynleg tæki til starfseminnar? Alþingi hefur ekki fengið að rýna skilyrðin sem hæstv. Forsætisráðherra nefndi að sett hafi verið söluna til að ganga úr skugga að með þeim sé þjóðaröryggis gætt. Sala Mílu vekur upp spurningar hvernig verja má sem best nauðsynlega innviði samfélagsins til að gæta hag almennings og samfélagsöryggis. Salan vekur einnig spurningar íslenska lífeyrissjóði sem óvirka eigendur í fyrirtækjum. Ættu eigendur lífeyrissjóðanna ekki að gera kröfu til þess að þeir beiti afli sínu sem hluthafar og fjármagnseigendur til að hafa áhrif á viðskiptahætti fyrirtækja? Lífeyrissjóðir áttu meirihluta í Mílu. Næstu tekur til máls hv. 2. þingmaður Norðausturkjördæmis, Njáll Trausti Friðbertsson. Herra forseti, ég byrja að þakka málshefjanda fyrir að taka þetta mál hér til umræðu. Þetta stórt og mikið mál og kannski í störfum mínum hér á þingi hef ég lagt mikla áherslu á þjóðaröryggismál og innviði á undanförnum árum, hvort sem lítum til flutningskerfis raforku, flugvallana, flugvallakerfisins og netöryggismála og fjarskipta. Og auðvitað það þannig að fjórða iðnbyltingin og þeir tímar sem við erum að fara inn í, þá þetta grundvallarþættir inn í þessa stafrænu framtíð sem við horfum til, og það umræðan hér í dag sem kannski tengist þessu Mílumáli. Mílumáli snýr ekki beint að eignarhaldinu. Það ekki eignarhaldið sem aðalatriðið hér, heldur lagaumhverfið og hvernig eftirlitið er tekið í gegnum löggjöfin sé sterk. Og með að gegnum löggjöfina tryggjum við þjóðaröryggi og almannaheill á þessu sviðum sem öðrum. Þetta mál snýr náttúrulega bæði að þjóðaröryggi og almannaheill og ég hef fulla trú á því að fjárfestis upp á 78 milljarða, hann gæti þeirra fjárfestingar með svo sannarlega með augunum og öllu því sem því fylgir. Að halda þeim við, byggja á og annað. Þetta eru fastir innviðir bara innanlands í jörðinni, meira og minna ljóslegar tengingar, og auðvitað það þannig að það er full samkeppni í landinu þó að þetta eignarhald komi fram. Við fylgjum náttúrulega Norðurlöndunum, við fylgjum NATO-þjóðunum, vinaþjóðunum í NATO í þessum málum, og sú umgerð hlýtur að vera það sem við byggjum okkar mál á. Og við erum að vinna mál sem tengist þessu núna, sem í sjálfu sér tímamóta frumvarp, og þau eru að koma fleiri á næstu misserum, sem þetta frumvarp áfallaþol fjarskiptaþjónustu og fjarskiptaneta sem tengist þessu máli. En ég hins vegar mjög ánægður með, herra forseti, að við séum að ræða almennt þessi þjóðaröryggismál hér og að gera miklu oftar, og það að mörgu að taka í þessu máli. Næstu tekur til máls hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Herra forseti, þessa dagana fer Samkeppniseftirlitið yfir það hvort það gerir athugasemd við söluna á Mílu. Eðlilega, þegar er að ræða fyrirtæki í markaðsráðandi stöðu. Vandinn að yfirferð Samkeppniseftirlitsins, hún nær ekki yfir alla þá þætti sem skoða þarf þegar seldir eru sérstakir grunninnviðir og umræðir í tilfelli Mílu. Þess vegna til samevrópskt regluverk sem kallað Kóðinn, sem fjallar fjarskiptakerfi í Evrópu og átti að innleiða hér á landi með nýjum heildarlögum fjarskipti. Það er búið að leggja það frumvarp tvisvar fram. Á síðustu 2 þingum hefur ríkisstjórnin lagt það frumvarp fram og ekki haft kraft til að klára það. Það er forgangurinn sem settur í fjarskiptaöryggi í tíð þessarar ríkisstjórnar.
Ef það frumvarp hefði verið orðið að lögum þá hefði ekki bara verið skoðuð hefðbundin samkeppnisstaða eins og Samkeppniseftirlitið að gera, heldur líka bara gæði og öryggi grunnnets fjarskipta sem hlýtur að skipta öllu máli og verður ekki skoðað hjá Samkeppniseftirlitinu. En nei, það frumvarp kláraðist ekki síðasta vor eða vorið þar áður. Og enn bíðum við eftir öðru frumvarpi frá ríkisstjórninni sem væri mjög gott að hafa í höndunum, hefði verið mjög gott að hafa í höndunum þegar Mílumálið kom upphaflega upp, varðandi rýni fjárfestinga erlendra aðila í þýðingarmiklum samfélagsinnviðum sem hæstv. Forsætisráðherra nefndi hér áðan. Það kom fram 17. mars. Herra forseti, sinnuleysi kallaði ég þetta í minni fyrri ræðu hér. Sofandaháttur annað sem mætti kalla það. Ég vona að ríkisstjórnin sé ekki lengur sofandi, en mikið óskaplega þykir mér hún lengi að vakna. Næst tekur til máls hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Hafdís Hrönn Hafsteinsdóttir. Virðulegi forseti. Salan á Mílu hefur verið allt annað en óumdeild. Heyrst hafa sterkar raddir að salan ógni þjóðaröryggi og það sé ekki öruggt að eignarhald grunnnets og fjarskipta sé í höndum erlendra aðila. Nokkrar staðreyndir hafa þegar komið fram. Míla rekur grunninnviði sem eru þjóðhagslega mikilvægir okkur. Engin skilyrði eignarhald íslenskra aðila til staðar í fjarskiptalögum. Salan hefur verið til umfjöllunar hjá Þjóðaröryggisráði. Þeirri skoðun ekki lokið en af aðgengilegum gögnum þá get ég ekki séð að salan ógni þjóðaröryggi Íslands. Í nýjum lögum Fjarskiptastofu eru ríkar heimildir til eftirlits sem og skilyrði að allur búnaður þurfi að vera framleiddur af ríkjum sem Ísland á í öryggissamstarfi við eða ríkjum innan EES. Í þjóðaröryggisstefnu fyrir Ísland kveðið á að tryggja skuli vernd grunnvirkja og samkvæmt lögum hægt að lögbinda staðsetningu kjarnabúnaðar á sviði fjarskipta hérlendis og vísa þar til þjóðaröryggishagsmuna. Að mati samgöngu- og sveitarstjórnarráðuneytisins mun samkomulag framangreint auk fyrirhugaðra nýmæla í fjarskiptalögum stuðla að því að starfsemi Mílu samrýmist þjóðaröryggishagsmunum. Eftirfylgni stjórnvalda með framkvæmd samkomulagsins verður að byggja á skýru verklagi og ferlum upplýsingamiðlun, nauðsynlegt samstarf og reglubundið endurmat með tilliti til mikilvægi þjóðaröryggishagsmuna. Með nýlögðu frumvarpi breytingu á lögum fjarskipti og lögum Fjarskiptastofu og lögum fjárfestingu erlendra aðila í atvinnurekstri tel ég að við getum tryggt betur öryggi fjarskiptanets Íslendinga með góðum hætti. Mikilvægt að það leiki enginn vafi á því að öryggi grunninnviða fjarskipta á Íslandi sé með öllu tryggt til hlítar því það skiptir miklu máli að þingið taki umræðuna og ég þakka fyrir að fá tækifæri til þess að koma að fyrrgreindum sjónarmiðum. Næstu tekur til máls hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Sigmar Guðmundsson. Virðulegur forseti. Í þessu stóra máli ýmsar grundvallarspurningar undir eins og til dæmis mörkin á milli ríkis og einkarekstrar, þjóðaröryggismál og einnig efnahagur okkar allra í gegnum gjaldmiðil. Svo að það sé sagt skýrt, Viðreisn sér ekki ástæðu til þess að gera athugasemd við þessi viðskipti á grundvelli þess að þessir innviðir þurfi að vera í eigu ríkisins eða skilyrðislaust í eigu innlendra fyrirtækja. Aðalatriðið að laga og regluverkið í kringum þennan markað sé í lagi, að hann sé skilvirkur, sanngjarn og ekki síst að eftirlitið sé traust. Við getum skoðað þetta með hliðsjón af öðru innviðakerfi sem í eigu opinberra aðila. Flutningskerfi raforku hefur verið mikið í fréttum einfaldlega vegna þess að eigendum þess hefur gengið illa að byggja upp kerfið og halda því við. Afleiðingin skortur og skerðing á raforku með tilheyrandi tapi á verðmætum og skaða fyrir atvinnuuppbyggingu. Að ekki sé talað veikleikana sem birtust okkur í óveðrinu mikla sem gekk yfir fyrir fáeinum misserum. Þetta dæmi segir okkur að eignarhaldið eitt og sér, opinbert eignarhald eða innlent, ekki ávísun á að hagsmunir almennings séu tryggðir.
Andvaraleysi stjórnvalda þegar kemur að þjóðaröryggishlutanum mun meira áhyggjuefni. Allar greiningar og úttektir sérfræðinga á þessu sviði segja okkur að þau sjónarmið þurfa mun meira vægi í umræðinni, enda heimsmynd okkar gerbreytt í tæknivæddari heimi. Þarna þurfa stjórnvöld að halda vöku sinni og mega ekki hrokka upp við vondan draum þegar í óefni komið, líkt og gerðist þegar að þetta mál fór af stað. Þetta eru stór og mikil viðskipti og í tilkynningu frá Símanum hefur sérstaklega verið varað við áhrifum á gengi krónunnar. Svo vitnað sé í tilkynningu Símans vegna málsins. Viðskiptin af þeirri stærðargráðu að þau geta valdið tímabundnum flæðisfrávikum eða óvenjulegum skammtímahreyfingum á gengi krónunnar. Við þurfum því ekki bara að spyrja spurninga hugarþel og áform útlendinga, heldur einnig árverkni ríkisstjórnarinnar og merkilegt nokk Seðlabankans líka. Næst tekur til máls hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Ásthildur Lóa Þórsdóttir. Mig langar að byrja á að þakka hæstv. Forsætisráðherra og öðrum sem tóku til máls hér fyrir þeirra innlegg. Það er ennþá gríðarlega mörgum spurningum ósvarað. Þó fékk ég því svarað að ríkisstjórnin heyrði þetta 13. ágúst. Samt heldur Síminn hluthafafund 31. ágúst þar sem ekki er talað þessi mál. Og við hér og almenningur heyrðum fyrst af þessum áformum, ég held að það hafi verið í vikunni hreinlega eftir kosningar. Og svo tókum við 9 vikur, þar sem ekkert okkar gat gert neitt, spurt neinna spurninga eða bara haft nokkur einustu áhrif á þetta mál. Það er vantraust hjá Íslendingum á einkavæðingu sem þessari og það er ekkert af ástæðulausu. Við höfum almenningur, neytendur græða aldrei á því þegar eitthvað er einkavætt með þessum hætti. Við höfum alltaf þurft að borga fyrir það og það er öllum ljóst að rekstur Mílu stendur ekki undir þessum 78 milljörðum, þannig að einhvers staðar verður þetta tekið frá. Það er alveg á hreinu. En mig langar til þess að beina þeirri spurningu núna til Katrínar, til hæstv. Forsætisráðherra, hvers vegna var beðið með að opinbera þetta fram yfir kosningar og að beiðni hvers var það gert og hver tók það ákvörðun og var samstaða það innan ríkisstjórnarinnar. Mér finnst það skipta gríðarlega miklu máli og svo líka að það er alveg ljóst að ákveðnir aðilar höfðu vitneskju þetta og meðan aðrir höfðu það ekki og þarf þá ekki að rannsaka hlutabréfaviðskipti, þá sérstaklega innherja og tengdra aðila með bréf í Símanum í aðdraganda samnings söluna á Mílu, eða hefur það kannski verið gert? Ég svo sem bara hef ekkert mikið meira þetta að segja í bili en bara þakka kærlega fyrir þátttökuna hjá ykkur öllum. Takk. Þá lýkur umræðunni hæstv. Forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Herra forseti, ég þakka umræðuna sömuleiðis. Það hefur margt komið fram og mér gefst ekki tími til að svara því öllu en ég ætla að nefna líklega 4 atriði. Það er að segja, það hefur verið fjallað það í tilkynningum frá fyrirtækinu, meðal annars frá Símanum til Kauphallarinnar í apríl 2021, að ráðgjafar hefðu verið ráðnir til að kanna valkosti varðandi framtíðar eignarhald. Og þetta var fjallað í fjölmiðlum. Þannig að ég fæ ekki séð að neinu hafi verið haldið leynd þetta. Þann 13. ágúst fæ ég hins vegar upplýsingar að þetta sé komið á það stig að það eigi að fara að ráðast í þetta og þá upplýsti ég þjóðaröryggisráð og ríkisstjórn leið og síðan lá ekki fyrr en síðar fyrir að það væru þessir tilteknu kaupendur sem til stæði að selja. Og það er ekkert að því að spyrja þessa tímalínu en mér finnst bara mikilvægt að þetta liggi hér fyrir í þingsal. Í öðru lagi vil ég segja það að ég tel engan veginn hægt að tala andvaraleysi. Hv. þingmenn vita að ég hef verið að vinna umfangsmikla vinnu meðal annars löggjöf jarðir og fasteignir og slíkt frumvarp var samþykkt hér á síðasta þingi, því miður ekki með stuðningi allra flokka, en það snýst nákvæmlega þetta að gera eignarhald á landi á Íslandi gagnsætt
til þess að tryggja okkar fullveldishagsmuni og tryggja að stjórnvöld hafi stöðu til að grípa inn í ef eitthvað þykir ógna almannahagsmunum eða öryggishagsmunum. Mér þótti mjög leiðinlegt að stjórnarandstaðan treysti sér ekki til að styðja það mál en fagna þeim áhuga sem ég skynja hér á breyttum háttum í þessum efnum. Og síðan vil ég taka upp einn þráð sem hv. þm. Vilhjálmur Árnason nefndi. Ríkisstjórnin hefur verið að kaupa tiltekna þætti. Ég nefni auðkenni, ég nefni meirihluta í neyðarlínunni, ég nefni Farice-strenginn sem snýst fjarskipti við útlönd. Ég held að það sé mjög mikilvægt að við höldum áfram á þessari braut og tryggjum ákveðið grundvallaröryggi á vettvangi þjóðaröryggisráðs hefur verið rætt, meðal annars að frumkvæði hv. þm. Oddnýjar G. Harðardóttur sjálfstæða innlenda greiðslulausn og á þessari braut þurfum við að halda áfram til þess að tryggja samfélagslegt og þjóðaröryggi. Að öðru leyti þakka ég fyrir umræðuna, herra forseti. Þar með lýkur sérstakri umræðu. Tekið fyrir 3. dagskrármálið, tímasett aðgerðaáætlun einföldun regluverks, þingsályktunartillaga, mál 143 á þingskjali 145, fyrri umræða. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Forseti, ég kynni hér þingsályktunartillögu ákaflega brýnt mál sem reyndar búið að vera brýnt árum saman. Og þetta ekki fyrsta skipti sem að sambærileg tillaga lögð fram. Þingmenn Miðflokksins gerðu það reyndar ítrekað á síðasta kjörtímabili því að þetta til þess fallið að taka á nánast öllum úrlausnarefnum íslensks samfélags. Og hvernig má það vera? Jú, það vegna þess að þetta snýr að betri rekstri ríkisins og ekki veitir af. Í tíð þessarar ríkisstjórnar hafa ríkisútgjöld aukist gríðarlega. Þessari ríkisstjórn tókst að auka ríkisútgjöldin á einu kjörtímabili hátt í 40%. Ég held að það hljóti að vera einhvers konar met og þó að auðvitað hafi orðið atburðir á síðasta kjörtímabili sem að kölluðu á ófyrirséð útgjöld og þá einkum og sér í lagi faraldurinn og aðgerðir til þess að takast á við hann, þá virðist útgjaldaaukningin eiga að vera varanleg hjá ríkisstjórninni. Við höfum séð það núna í nýjustu fjármálaáætlun stjórnarinnar og nýjasta fjárlagafrumvarpinu að jafnvel þótt gert væri ráð fyrir því að faraldurinn væri í rénun og við varum að komast út úr þessu COVID-tímabili, gerði ríkisstjórnin einfaldlega ráð fyrir því að halda áfram að setja met í útgjaldaaukningu. Eyða peningum í meira mæli en nokkurn tímann hefur verið gert áður, peningum skattgreiðenda. Og það hefur auðvitað áhrif á getu stjórnvalda og getu samfélagsins til þess að forgangsraða og leysa mörg þeirra brýnu mála sem kalla á aukið fjármagn. Vöxturinn nefnilega miklu leyti afleiðing þess að þessi ríkisstjórn hefur ekki rekið samfélagið, ekki séð ríkisreksturinn af þeirri skynsemi sem við hljótum að ætlast til af stjórnvöldum. Báknið með öðrum orðum stækkar bara og stækkar. Hvort sem að það góðæri eða erfiðleikar að fást við, báknið stækkar við allar aðstæður hjá þessari ríkisstjórn og hefur aldrei verið stærra en það nú. Þessari þingsályktunartillögu ætlað að taka á þessu með tillögum hvernig megi standa að einföldun regluverks en leið auðvitað að þá minnka báknið og gera fyrirtækjum, einstaklingum sem eru starfandi í samfélaginu og búa til verðmætin sem að ríkissjóður þarf að afla sér til að standa undir öllum þessum útgjöldum, gera þeim kleift að búa til meiri verðmæti. Þetta nefnilega helst í hendur. Annars vegar sparnaður, betri meðferð peninga hjá ríkissjóði og hins vegar auknir hvatar
til verðmætasköpunar. Þessi þingsályktunartillaga tekur á þessu öllu. Og þar er vísað til vinnu sem þegar hefur farið fram. Á árunum 2013 og 2014 var mikill kraftur settur í vinnu við að einfalda kerfið á Íslandi, draga úr óþörfum opinberum umsvifum, einfalda regluverk. Meira að segja gefin út heil skýrsla, bæklingur, hvernig mætti ná þessum markmiðum og auk þess reyndar sérstök handbók fyrir opinberar stofnanir hvernig þær ættu að starfa með það að markmiði að draga úr útgjöldum, spara fyrir almenning í landinu. Þessu fylgdu ýmis áform og aðgerðir, þar með talið áform að innleiða þá reglu að ekki megi bæta við af hálfu stjórnvalda nýrri íþyngjandi reglugerð eða lögum öðruvísi en að minnsta kosti 2 álíka íþyngjandi reglur falli úr gildi. Hér var litið til fordæmis frá Bretlandi, ekki hvað síst. Með þessu stóð til að innbyggja í kerfið hvata til að einfalda sig og innbyggja það leið í stjórnmálin, því að það þarf ekki að hafa mörg orð hversu mikill áhugi er á því hér í þessum sal og í stjórnkerfinu öllu að flækja regluverkið og auka byrðarnar á almenning. Við höfum séð það endurtaka sig hvað eftir annað undanfarin ár. En með því að setja reglu sem að þýðir að þegar að stjórnvöld þrá að setja nýja reglugerð, setja ný lög, þá þurfum við að nema úr gildi 2-falt fleiri sambærilegar reglur. Þá er komin sterkur hvati til þess að draga úr reglubyrðinni. Samhliða þessum áformum og aðgerðum á sínum tíma ákváðum við í þáverandi ríkisstjórn einnig að ríkið myndi hætta að vera leiðandi í verðbólgumyndun. En raunin hafði verið sú að ríkisvaldið, ríkisstjórn, heldur upp á nýtt ár með því að tilkynna hækkanir á hvers konar gjöldum sem lögðir á almenning. Það var sem sagt tekin ákvörðun það að hverfa frá þessu og byrja á því. En svo verður ríkisstjórnarskipti og þá virðist þetta hafa meira og minna dottið upp fyrir og ríkið hélt áfram á sömu braut, hélt áfram að auka útgjöldin, hélt áfram að flækja regluverkið. Reyndar státaði ríkisstjórnin sig af því á síðasta kjörtímabili að í 2 ráðuneytum að mig minnir hafi farið fram einhvers konar einföldun regluverk sem þegar betur var að gáð þá snerist það fyrst og fremst að fella úr gildi reglugerðir sem ekki voru lengur í notkun og höfðu jafnvel ekki verið áratugum saman. Það er orðið ákaflega brýnt að ráðast í þessar aðgerðir því að rekstur ríkissjóðs er orðinn ósjálfbær eins og glöggt má sjá í nýjustu fjármálaáætlun þessarar ríkisstjórnar. Það er ekki hægt að halda áfram á sama hátt. Það er ekki hægt að halda áfram að leyfa bákninu að vaxa nánast stjórnlaust. Þegar þessi ríkisstjórn eftir kosningar kynnti þingmálaskrá sína og stefnuskrá, stjórnarsáttmála, var ekki að finna mikla áherslu á að spara, fara vel með fjármuni almennings. Áherslan var á aukin útgjöld og nýjar stofnanir. Þetta kallar á inngrip af hálfu Alþingis. En þessi þingsályktunartillaga er sett fram með þeim hætti að ríkisstjórninni verði falið ákveðið verkefni, meðal annars að líta til þeirrar vinnu sem þegar hafði farið fram og birtist 2014, eins og ég nefndi. En við vonumst til þess að með því að leyfa ríkisstjórninni að klára þetta og útfæra þetta, þá verði hún frekar fáanleg til að
fallast á þetta og ekki veitir af. Opinberum starfsmönnum hefur á síðasta kjörtímabili fjölgað 9.000. 9.000. Á sama tíma hefur starfsmönnum í einkageiranum fækkað álíka háa tölu. Opinberir starfsmenn eru margir hverjir og líklega flestir hverjir mjög mikilvægir, gegna mjög mikilvægum hlutverkum í samfélaginu. En það má ekki slíta hlutin úr samhengi því að það þarf skattgreiðslur, það þarf verðmætasköpun einkageirans til að við getum staðið undir opinbera kerfinu. Meðal annars staðið undir því að greiða opinberum starfsmönnum laun. En þeir nálgast það nú að vera þriðjungur starfandi fólks á Íslandi. Leiðis að hvort sem að litið er til fjölgunar stofnana, nýrra verkefna, flóknara regluverks eða annarra þeirra þátta sem hafa áhrif á rekstur ríkisins, þá hefur hallað undan fæti alla tíð þessara ríkisstjórnar. Og það þrátt fyrir að Sjálfstæðisflokkurinn hafi farið með fjármálaráðuneytið allan þann tíma og raunar töluvert lengur. Þetta kallar á aðgerðir og með þessari tillögu er sýnt fram á hvernig hægt er að ráðast í þessar aðgerðir hratt og vel, meðal annars með því að taka tillit til þeirrar vinnu sem þegar var búið að vinna og var að byrja að skila árangri þegar var horfið frá stefnunni og farið aftur á braut útgjaldaaukningar. Þetta er gríðarlega mikilvægt til þess að við höfum efni á því að efla heilbrigðiskerfið. En þar líka þarf að huga að skipulaginu. Það hefur skortað það. Samhliða útgjaldaaukningu hefur skipulag flestra kerfa einfaldlega flækst í stað þess að vera lagað. En með betri rekstri ríkissjóðs þá erum við betur í stakk búin til þess að fjárfesta í því sem er mikilvægast að ríkissjóður fjárfesti í og með einfaldara regluverki horfum fram á miklu meiri verðmætasköpun. Verðmætasköpun sem hefur verið skortur á í samfélaginu þó að þetta fyrirtæki standi sig mörg hver býsna vel og reyni að fremsta megni að takast á við þessar hindranir, þennan reglugerða frumskóg, þá eru fyrirtækin fleiri, verðmætasköpunin meiri ef að sérstaklega minni fyrirtækin þyrftu ekki að verja stórum hluta tíma starfsmannanna í það að fást við kerfið. Þetta er líka mikilvægt vegna þess að með því eykst jafnræði í fyrirtækin, með því að draga úr reglubyrðinni, með því að einfalda regluverkið og með því að hafa ríkið í þjónustu við almenning frekar en öfugt, þá eykst jafnræði milli lítilla og stóra fyrirtækja. Því að stóru fyrirtækin þau ráða þetta best við reglugerðarfarganið, eru jafnvel með heilu deildirnar, lögfræðideildir, endurskoðunardeildir, í því bara að fást við kerfið fyrst og fremst. Litlu fyrirtækin geta ekki leyft sér það. Og það er einfaldlega orðið þannig á Íslandi núna að það er varla hægt að hefja rekstur, stofna lítið fyrirtæki, láta góða hugmynd verða veruleika nema ráða fólk í vinnu bara til að fást við kerfið. Ráða annaðhvort starfsmenn eða utanaðkomandi sérfræðinga í vinnu við það að standa skil á öllum þeim kröfum sem að ríkisvaldið og hið opinbera leggja á fyrirtæki í rekstri, leggja á þá sem að skapa verðmætin í samfélaginu. Þetta er orðið mjög letjandi kerfi og það kemur í bakið á okkur, kemur í bakið á ríkissjóði á endanum. Þetta þarf því að haldast í hendur, einföldun regluverks og meiri sparnaður, betri meðferð skattfjár hjá ríkinu. Og þegar að ríkisstjórn hefur afrekað það á einu kjörtímabili að auka ríkisútgjöld hátt í 40% og fjölga opinberum stöðugildum sem aldrei fyrr á sama tíma og stöðugildi í einkageiranum þeim fækkar, þá kallar það á viðbrögð.
Og hér er lausn. Hér er að minnsta kosti upphafið að lausninni, en eins og ég nefndi áðan, þá viljum við fela ríkisstjórninni að klára þetta, leyfa ríkisstjórninni að útfæra þetta á sinn hátt, en ég lít svo á að það sé mikilvægt og æskilegt að nýta þá vinnu sem að þegar hefur farið fram, bæta við hana ef ríkisstjórnin sér ástæðu til þess, en nýta þessa miklu vinnu sem hafði farið fram og umfram allt fylgin eftir. Það er það sem að vantar kannski helst hjá þessari ríkisstjórn, viljinn og þolgæði, því þetta getur á margan hátt verið erfitt, en það vantar bæði vilja og þolgæði hjá þessari ríkisstjórn til þess að fara betur með skattfé almennings og einfalda regluverk, draga úr þeim álögum og þeim kvöðum sem eru lagðar á almenning í landinu. En verði þessi þingsályktunartillaga samþykkt, henni hrint í framkvæmd, þá munu tekjur ríkissjóðs aukast, útgjöldin munu minnka, framtíðarkynslóðir munu búa við meiri hagsæld, vera síður skattpínd en horfur eru á núna og almenn velferð á Íslandi, lífið á Íslandi verður betra. Ég tel því, forseti, að þetta ætti að vera forgangsatriði hjá ríkisstjórninni. Þetta er andsvar hv. þingmaður Jakob Frímann Magnússon. Já, virðulegi forseti, og ég vil byrja á því að þakka hv. þingmanni Sigmundi Davíð Gunnlaugssyni fyrir framlagningu þessa frumvarps og þá ræðu sem að hér var hægt að hlýða á. Og ég er þeirrar skoðunar, þó að það sé ekki útbreidd skoðun í þessu húsi, að manni ber að fagna öllum góðum hugmyndum, sama hvaðan þær koma. Ég er ekki viss um að það séu margir að hlusta á það sem að hér var sagt eða það sem hér er sagt núna. Þetta er tómur salur svona á flesta mælikvarða, en ég er áhugasamur að reyna að ýta á eftir þessari góðu hugmynd. Því að hér hafa auðvitað verið áratugum saman feikiduglegir þingmenn að störfum og það er innbyggt hér í kerfið að menn eigi að leggja fram sem flest frumvörp og innbyrðis samkeppni milli þingmanna tiltekinna flokka og síðan innbyrðis samkeppni milli flokka hver nær flestum frumvörpum í gegn, en það er sjaldnast spurt hvað þau kosta. Þess vegna fagnaði því á kynningu á nefndarsviði í morgun að nú er gert ráð fyrir því að það skuli setja einhvers konar verðmiða á nýjar og góðar hugmyndir áður en að þeim er hleypt í gegn og það er gerðar að lögum. Það sem að þingmaðurinn er að ræða er auðvitað bara hagkvæmni og betrun á ríkisrekstri. Og við þurfum að fara í gegnum allt sem að búið er að vinda upp á sig og hengja hálsinn hér á íslenskum skattgreiðendum, íslenskum þegnum og athuga hvað má betur fara og hvernig getum við síðan fjölgað þeim tekjuaflandi stoðum ríkissjóðs sem eiga að standa straum af öllu. Þannig að ég styð málið. Svarar andsvari hv. þingmaður Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Forseti, ég færi hv. þingmanni Jakobi Frímanni Magnússyni kærar þakkir fyrir góðar móttökur og þessa sjaldséðu nálgun hér í þinginu að ætla að líta málið einfaldlega, að meta málið einfaldlega út frá innihaldi þess fremur en yfirskrift eða því hver það er sem leggur það fram. Ég held að væri til mikilla bóta ef fleiri þingmenn nálguðust hlutina á sama hátt og hv. þingmaður hefur reyndar komið hér inn í þingið sem ferskur andblær. Og þó að hv. þingmaður líti út fyrir að vera yngri en ég, þá veit ég af því ég hef einfaldlega séð tölurnar að hann er það ekki, en hann kemur hérna engu að síður með æskukraft og nýja sýn og reynsluna að auki af því að taka þátt í íslensku samfélagi, íslensku atvinnulífi og stjórnmálum. Mikill fengur af hv. þingmanni hér
og ég vona að það verði fleiri þingmenn sem að líta hlutina sömu augum og hv. þingmaður Jakob Frímann Magnússon. Og veitir andsvar síðara sinn, hv. þingmaður Jakob Frímann Magnússon. Já, virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni Sigmundi Davíð Gunnlaugssyni fyrir hlý og falleg orð og ég geri mér vonir um það að við getum náð eins konar samstöðu um það, bæði minnihlutaflokkar og meirihluta að efla með okkur eindrægni, jákvæðni og sérstaklega að veita góðum hugmyndum brautargengi. Ég veit að það hefur átt sér stað, þá kannski ekki innan sama kjörtímabils svo oft, að minnihlutahugmyndir hafa verið teknar upp á vettvangi meirihluta, en þó eru dæmi þess og ég er vongóður um það að hugmynd eins og sú sem hér hefur verið kynnt í dag, hún verðskuldi að vera tekin alvarlega og vera tekin til afgreiðslu og ég myndi ekki skorast undan því að taka þátt í starfi sem myndi miða að því að fækka stofnum, fækka álögum og minnka álögur á íslenskan almenning. Mér fullkunnugt það að þó að báðir kannski aðilar séu útivinnandi, báðir foreldrar barnanna séu útivinnandi á þokkalegum launum, þá reynist jafnan dálítið erfitt venjulegu fólki að ná endum saman við mánaðamót á Íslandi. Hér er dýrasta matarkarfa í heimi, hér eru skattar óhemju háir og auðvitað flokkum við okkur með velferðarþjóðum í fremstu röð og allt það, en af ýmsum ástæðum sem okkur eru kunnar, þá er það nú einu sinni svo að dýrtíðin á Íslandi, hún er gríðarleg og stærstur hluti af tekjum okkar endar hjá ríkinu þegar upp í staðið, með sköttum og neyslusköttum og slíku. Við skulum gera hér bót á sameinuðu átaki. Takk. Svarar andsvari síðar sinn, hv. þingmaður Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti, þetta er mikilvæg hvatning og það er alveg rétt sem hv. þingmaður segir að það er til dæmi um það að tillögur frá minnihluta eða almennum þingmönnum hafi náð í gegn. Það er svona kannski 1 eða 2 dæmi kannski á hverju þingi og þá hefur það yfirleitt verið sett í samhengi við einhvers konar samninga um þinglok, hluti af hrossakaupum, ef svo má segja. Alla jafna eru mál frá almennum þingmönnum og stjórnarandstöðu einfaldlega látin hverfa eða þau felld. Jafnvel þó að málin séu meirihlutanum ríkisstjórnin að skapi, þá vilja menn frekar fella málið og koma svo síðar sjálfir með nánast nákvæmlega og stundum alveg nákvæmlega sams konar mál. Þetta eru mörg dæmi. Og það er einmitt af þessari ástæðu sem að þessi tillaga er lögð fram með þeim hætti sem raun ber vitni að ríkisstjórninni verði einfaldlega falið ákveðið verkefni. Þannig að hún geti þá gert málið að sínu, ef svo má segja. Og verði sú raunin, þá syrgi ég það ekki þótt ráðherrar státi sig af árangrinum. Alls ekki. Því að eins og hv. þingmaður kemur hér inn á, þá átti ekki að vera spurning bara um það hver kemur með tillöguna, hver framkvæmir, heldur hver árangurinn er. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og efnahags- og viðskiptanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið er fyrir 4. dagskrármálið. Framkvæmdaleyfi fyrir lagningu Suðurnesjalínu 2. Frumvarp. 11. mál, þingskjali 11, 1. umræða. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis Ásmundur Friðriksson. Virðulegi forseti. Ég flyt hér frumvarp til laga um framkvæmdaleyfi fyrir lagningu Suðurnesjalínu 2. Það sem óskað er 1. grein hljóði svo: Landsnet hf. hefur leyfi til framkvæmda við lagningu Suðurnesjalínu 2, 220 kV raflínu milli Hafnarness í Hafnarfirði
og Rauðamels í Grindavík samkvæmt aðalvalkosti. Valkosti C í matsskýrslu Landsnets og áliti Skipulagsstofnunar um mat á umhverfisáhrifum frá 22. apríl 2020. Gildistími framkvæmdaleyfisins vegna framkvæmdarinnar er 12 mánuðir frá og með samþykkt laga þessara. Viðkomandi sveitarfélög sem framkvæmdin er til hafa eftirlit með framkvæmdum í samræmi við ákvæði skipulagslaga. Og síðan önnur grein, hún segir lög þessi öðlast þegar gildi. Virðulegur forseti, ég ætla nú að lesa greinargerðina nokkuð nákvæmlega. Þetta er flókið mál og ég fengi aðstoð við að gera þetta mál og er mjög þakklátur fyrir það, þannig ég ætla að lesa greinina og ég vona að ég hafi nógan tíma til þess. Frumvarp þetta var áður lagt fram á 151. löggjafarþingi en hlaut ekki afgreiðslu. Það er hér aftur lagt fram með nokkrum breytingum. Með frumvarpi þessu er lagt til að löggjafinn veiti heimild með lögum til framkvæmda við hið nauðsynlegu flutningsvirki sem kveða á í 1. grein frumvarpsins og á grundvelli lögbundins undirbúningsferlis í stað viðkomandi sveitarstjórna að því leyti sem viðkomandi sveitarstjórnar hafa ekki þegar veitt framkvæmdaleyfi. Verði frumvarpið að lögum er að ræða sérlög ganga framar almennum lögum en kunna að varða útgáfu framkvæmdaleyfa. Líta má svo á að það frumvarp sem hér er lagt fram framkvæmdaleyfi fyrir lagningu Suðurnesjalínu 2 sé afmörkuð einskiptis aðgerð í ljósi núverandi stöðu og að ekki muni reynast þörf á setningu sams konar sérlaga síðar meir. Fyrirséð er að í samræmi við stjórnarsáttmála ríkisstjórnarinnar verði unnið að breytingum á skipulagslögum varðandi framkvæmdaleyfi fyrir stærri framkvæmdir sem fara í gegnum mörg sveitarfélög. Markmið þessa frumvarps er áþekkt því, það er að auka skilvirkni og málsmeðferð til að tryggja framgang þjóðhagslegra mikilvægra framkvæmda í flutningskerfi raforku sem hafa farið í gegnum lögbundið undirbúnings- og samráðsferli og er í samræmi við stefnu stjórnvalda uppbyggingu flutningskerfis raforku og stefnu lagningu raflína. Markmið framkvæmdarinnar við Suðurnesjalínu 2 sem frumvarp þetta nær til er þríþætt. Það er að bæta afhendingaröryggi raforku á Suðurnesjum, auka flutningsgetu milli höfuðborgarsvæðisins og Suðurnesja til að styðja við afhendingaröryggi á höfuðborgarsvæðinu og styrkja flutningskerfi raforku á suðvesturhorni landsins. Nauðsynlegt er að ráðast í framkvæmd til að bæta afhendingaröryggi raforku á Suðurnesjum og auka flutningsgetu milli höfuðborgarsvæðisins og Suðurnesja. Í dag er 132 kW raflína sem sér flutning til og frá Suðurnesjum, Suðurnesjalína 1. Ekki er til staðar aðrar flutningsleiðir ef hún fer úr rekstri. Áhrif þess að lína fari skyndilega úr rekstri eru nær undantekningarlaust straumleysi á Suðurnesjum með tilheyrandi neikvæðum áhrifum á heimili og fyrirtæki. Með tilkomu Suðurnesjalínu 2 verður flutningskerfi sveigjanlegt í rekstri og afhendingaröryggi á Suðurnesjum eykst til muna. Nægjanleg flutningsgeta verður til ráðstöfunar sem getur mætt stærri frávikum þegar stóra leiðslueiningar eða stærri notendur aftengjast kerfinu skyndilega eða til lengri tíma, t.d. vegna viðhalds. Bætt tenging virkjana á Reykjanesi við tengivirki í Hafnarfirði styðja við enduröryggi höfuðborgarsvæðisins, afhendingaröryggi höfuðborgarsvæðisins fram til ársins 2005 var raforka aðeins flutt frá höfuðborgarsvæðinu til Suðurnesja. Síðustu áratugi hefur vinnsla aukist á Suðurnesjum og verulegir flutningar raforku eru frá svæðinu inn á höfuðborgarsvæðið. Mikið álag er á flutningskerfinu til höfuðborgarsvæðisins og hægt er á að alvarlegar truflanir á afhendingu ef bilanir verða. Flutningsleiðir innan höfuðborgarsvæðisins eru nú þegar orðnar þunglestaðar. Forsendur framkvæmdaleyfis og samræmi við álit Skipulagsstofnunar. Niðurstaða Landsnets var að sækja framkvæmdaleyfi fyrir Suðurnesjalínu 2 í samræmi við valkost C í áliti Skipulagsstofnunar frá 22. apríl 2020 mat á umhverfisáhrifum. Sú niðurstaða er byggð á ítarlegri undirbúningsvinnu sem felur í sér valkostagreiningu, mat á umhverfisáhrifum, sérfræðiskýrslur, kostnaðargreiningar, samræmi við lög og reglur, stefnu stjórnvalda, samráð við hagsmunaaðila og landeigendur. Valkostir að mati
í mati á umhverfisáhrifum voru 6 talsins. Þeir eru hér taldir upp í þessari greinargerð A, B, C, C2, D og E og eru samkvæmt því sem hér kemur fram á prentuðu blaði og ætla ég ekki að lesa það enda kemur það fram í textanum margoft. Í undirbúningsvinnu framkvæmda og umhverfismats var litið til ólíkra útfærslna á framangreindu kostum með það markmiði að draga úr neikvæðum áhrifum á umhverfið. Niðurstaða Landsnets var að sækja framkvæmdaleyfi fyrir Suðurnesjalínu 2 í samræmi við valkost C í mati á umhverfisáhrifum sem 220 kV loftlína milli Hafnarfjarðar og Grindavíkur. Ákvörðun legu og útfærslu Suðurnesjalínu 2 sem valkost C grundvallast á í meginatriðum er á eftirfarandi atriðum. Kröfur sem gerðar eru til Landsnets byggingu og hagkvæmum og öruggu flutningskerfi sem veldur ekki takmörkunum á afhendingu eða afhendingarofi eða teknu tilliti til umhverfis. Kröfur þessar byggjast á ákvæðum raforkulaga sem vísa til stefnu stjórnvalda lagningu raflína og uppbyggingu flutningskerfis raforku. Niðurstöður umhverfismats sem unnið var á grundvelli laga mat á umhverfisáhrifum þar sem lagt mat á áhrif Suðurnesjalínu 2 á umhverfi og samfélag. Niðurstaðan felur í sér að munur á umhverfisáhrifum milli valkosta sem Landsneti ljós þegar tekið var ákvörðun valkost. Valkostur C hefur umfangsmeiri umhverfisáhrif í för með sér en valkostur B. Munur á umhverfisáhrifum þessa kosta ekki afgerandi samkvæmt matsskýrslu og áliti Skipulagsstofnunar. Gagnvart jarðhræringum loftlína öruggari valkostur en jarðstrengir við þær aðstæður sem að finna á framkvæmdasvæði Suðurnesjalínu 2, hvort sem jarðstrengur liggur sunnan en norðan við Reykjanesbraut. Valkostur C sem ákvæði frumvarps þessa kveður á þannig tækur valkostur í samræmi við álit Skipulagsstofnunar mat á umhverfisáhrifum. Ef frumvarpið þannig í samræmi við 2. málsgrein 14. grein skipulagslaga nr. 123/2010 þar sem kveður á að við útgáfu framkvæmdaleyfis skuli sveitarstjórn leggja álit Skipulagsstofnunar mat á umhverfisáhrifum framkvæmdarinnar til grundvallar. Álit Skipulagsstofnunar þannig í samræmi við framangreint lagt til grundvallar við samningu frumvarps þessa. Í áliti Skipulagsstofnunar kemur fram að það sé í höndum hlutaðeigandi sveitarfélaga að taka afstöðu til þess hvaða valkostur verði endanlega fyrir valinu og að þær ákvarðanir þurfa sveitarfélögin að taka sameiginlega. Ljóst að í þessu máli hefur meirihluti viðkomandi sveitarfélaga 3/4 kosið valkost C. 3. Samræmi frumvarpsins við stefnu stjórnvalda. Kerfisáætlun 2018-27. Orkustofnun samþykkti kerfisáætlun Landsnets samanber 9. grein A í raforkulögum nr. 65/2003 og reglugerð nr. 870/2016 kerfisáætlun fyrir uppbyggingu á flutningskerfi raforku. Í framkvæmdaáætlun kerfisáætlunar fjallað fjárfestingar sem þarf að ráðast í á næstu 3 árum og tímaáætlun þeirra samkvæmt 2. málsgrein 9. greinar raforkulaga ber að tilkynna Orkustofnun ný flutningsvirki áður en þau eru tekin í notkun og skal Orkustofnun sem hafa eftirlit með að slík framkvæmd sé í samræmi við framkvæmdaáætlun flutningskerfi flutningsfyrirtækisins. Suðurnesjalína 2 á samþykktri 3 ára framkvæmdaáætlun í kerfisáætlun 2018-27. Leyfi Orkustofnunar liggur fyrir að Suðurnesjalína 2 og leið þeim fjármunum sem Landsneti heimilt að nota í verkefnið. Fyrir meginflutningskerfi raforku skal meginreglan samkvæmt þingsályktun nr. 11/144 stefnu stjórnvalda lagningu raflínu og þingsályktun nr. 26/148 stefnu stjórnvalda uppbyggingu flutningskerfis raforku vera svo að nota loftlínur nema annars talið æskilegra, meðal annars út frá tæknilegum atriðum eða umhverfis- og öryggissjónarmiðum. Með tilliti til umhverfis- og öryggissjónarmiða skal metið í hverju tilviki hvort rétt sé að nota jarðstrengi. Í viðkomandi línuleið eða afmörkuðum körfum hennar á grundvelli viðmiða taka til staðsetningar og kostnaðar. Fyrirhuguð Suðurnesjalína 2 liggur að langmestu leyti utan svæða sem stefna stjórnvalda lagningu raflína kveður á nota skuli bæði jarðstreng og loftlínu. Eina svæðið sem fellur undir framangreinda stefnu innan þéttbýlismarka Hafnarfjarðar.
Með vísan í niðurstöðu umhverfismats og samanburð á umhverfisáhrifum aðalvalkosta og annarra valkosta ber að líta svo á að umhverfissjónarmið gefi ekki tilefni til þess að vikið sé frá meginreglu stjórnvalda að nota loftlínu í meginflutningskerfinu, sér í lagi þar sem kostnaður við loftlínu er mun lægri en við jarðstreng. Þrátt fyrir að áhrif aðalvalkosta sé meiri en annarra valkosta þá sé munur áhrifa ekki það mikill að hann réttlæti val á mun dýrari valkosti en lengstum hluta leiðarinnar. Fyrirliggjandi útfærsla gerir ráð fyrir að jarðstrengur sé lagður milli Hamraness og Hraunhellu í Hafnarfirði, enda verði mestur ávinningur af jarðstrengjalögn innan þéttbýlismarkanna. Það er í samræmi við stefnu stjórnvalda að innan skilgreinds þéttbýlis sé heimilt að ráðast í jarðstrengjalögn þrátt fyrir að kostnaður sé meira en tvöfaldur á við loftlínukost. Valkostur C er því sá valkostur sem mest í samræmi við framangreinda stefnu stjórnvalda. Valkostur A og B eru það ekki. Virðulegur forseti, landsskipulagsstefna. Eitt af markmiðum landsskipulagsstefnu 2015–26 er að tryggja örugga afhendingu raforku leið og tekið tillit til náttúru og landslags. Uppbygging bættrar tengingar Suðurnesja með Suðurnesjalínu 2 er í samræmi við þetta, því forsendur umhverfismat er að setja fram og skoða valkosti til að finna þá legu línu sem best uppfyllir kröfur afhendingaröryggi og hafi í för með sér minni neikvæð umhverfisáhrif. Við ákvörðun uppbyggingu bættrar tengingar hefur farið fram mat á þörf fyrir uppbyggingu í samræmi við markmið landsskipulagsstefnu. Svæðisskipulag Suðurnesja. Suðurnesjalína 2 fellur að stefnu svæðisskipulag Suðurnesja 2008–2024 sem gildir í sveitarfélögunum Vogum, Grindavíkurbæ og Reykjanesbæ. Meginstefna svæðisskipulagsins er að nýta núverandi flutningsleiðir raforku og eru þær skilgreindar sem meginlagnabelti á Suðurnesjum. Það er Suðurnesjalínur, Reykjaneslínur og Svartsengislínur og gert ráð fyrir að fleiri línur geti byggst upp innan þeirra. Aðalskipulag sveitarfélagsins Voga. Fyrirhuguð framkvæmd Suðurnesjalínu 2, valkost C, er í samræmi við aðalskipulag sveitarfélagsins Voga 2008–2028. Aukin vantrú, aukin náttúruvá, breyttar forsendur frá apríl 2020. Virðulegur forseti, frá því að Landsnet skilaði Skipulagsstofnun matsskýrslu Suðurnesjalínu 2 þar til álit Skipulagsstofnunar lá fyrir í apríl 2020 og eftir það tímamark hafa orðið verulegar jarðhræringar á Reykjanesi, jafnt jarðskjálftar sem eldgos. Landsnet hefur farið yfir umfjöllun náttúruvá á umhverfismati og í þeirri yfirferð kom í ljós að umfjöllun valkosti B, jarðstrengur meðfram Reykjanesbraut, tók ekki til allra streng leiðarinnar á milli Hafnarfjarðar og tengivirkis við Rauðameil í Grindavík. Í kjölfar álits Skipulagsstofnunar mat á umhverfisáhrifum kom fram ábending frá sveitarfélaginu Vogum og Reykjanesbæ tillögu að leggja jarðstreng norðan Reykjanesbrautar. Landsnet óskaði eftir rýni 11 verkfræðistofu á umfjöllun möguleg áhrif eldgosa og jarðfræðinga á fyrirhuguð mannvirki. Það voru 3 meginkostir eldgosa skoðaðir: eldsupptök, hraunflæði og höggun. Þá var skoðað sérstaklega svæði við Voga en þar háttar svo til að valkostur loftlínu og jarðstrengs meðfram línuleiði Suðurnesjalínu 1 er mjög skammt frá Reykjanesbraut. Niðurstaða rýni Eblu er birt í minnisblaði dags 2. júlí 2020 og var send sveitarfélaginu Vogum og Reykjanesbæ. Niðurstaða rýnarinnar er að gagnvart högghreyfingum, jarðskjálftum, er það mat Eblu að loftlína sé mun öruggari valkostur en jarðstrengur við þær aðstæður sem er að finna á leið Suðurnesjalínu 2. Hvað varðar eldsumbrot og hraunrennsli er áhættan talin mjög sambærileg fyrir þá valkosti sem eru til skoðunar. Það sem tíðni jarðhræringa á svæðinu með varanlegum högghreyfingum eða mögnun á hreyfingum við sprungubrúnir er umtalsvert meiri en tíðni eldgosa er talið rétt að miða frekar við slíka atburði við mat á líkum og jarðfræðilegri hættu við Suðurnesjalínu 2. Í áðurnefndu minnisblaði Eblu er fjallað
Hugmyndir að færa legu jarðstrengs norðan Reykjanesbrautar er niðurstaðan sú að það séu miklar líkur á því að ekki sé verulegur munur á áhættu á strengleið sunnan og norðan Reykjanesbrautar. Frá því skýrsla Eflu var gerð hafa orðið miklar jarðhræringar á svæðinu, bæði sterkir jarðskjálftar og eldgos. Allt styður það enn frekar valkost C umfram valkost A eða B. 5. Suðurnesjalína 2 og millilandaflugvöllur. Í áliti Skipulagsstofnunar um mat á umhverfisáhrifum Suðurnesjalínu 2 er vísað til þess að stjórnvöld hafi tekið til athugunar að byggja upp nýjan flugvöll við Hvassahraun. Hafi það áhrif á lagningu jarðstrengs eða loftlínu. Áætlað er að það kosti rúma 300 milljarða að gera nýjan millilandaflugvöll í Hvassahrauni en kostnaðurinn við áframhaldandi uppbyggingu á Keflavíkurflugvelli er rúmir 160 milljarðar króna. Samkvæmt skýrslu starfshóps sem falið var að fjalla og greina flugvallarkosti á suðvesturhorni landsins og skila niðurstöðum sínum í nóvember 2019. Ef ráðast yrði í nýjan flugvöll í Hvassahrauni þyrfti eigi að síður samhliða því að halda áfram einhver uppbyggingu á Keflavíkurflugvelli. Munur á stofnkostnaði þessara tveggja valkosta fyrir miðstöð millilandaflugs er það mikill að ekki er fyrirsjáanlegt að hægt sé að ná nauðsynlegu rekstrarhagræði til að réttlæta flutning millilandaflugs frá Keflavíkurflugvelli í Hvassahraun. Við bætist mikil óvissa í langtímaspám í vexti flugumferðar sem taka verður með í reikninginn. Hvað möguleg áform alþjóðaflugvöll í Hvassahrauni varðar er ljóst að nýr flugvöllur yrði ekki tilbúinn fyrir eftir hátt í 2 áratugi ef allt gengi upp. Til næstu áratuga er því tvennt að velja, annars vegar að stöðva eða hætta uppbyggingu á Keflavíkurflugvelli og hamla vexti flugsins og ferðaþjónustunnar, eða halda áfram uppbyggingu á Keflavíkurflugvelli og líta á þann kost sem sokkinn kostnað þegar nýr flugvöllur tekur til starfa, þegar og ef af því kemur. Hvort heldur sem annar valkostur verður fyrir valinu umfram hinn, þá þarf nauðsynlega að ráðast í framkvæmd Suðurnesjalínu 2 til að þjónusta þá starfsemi sem nú þegar er fyrir á Suðurnesjum og til framtíðar. 7. Í útgáfu framkvæmdaleyfis þegar framkvæmd fer í gegnum fleiri en eitt sveitarfélag. Virðulegi forseti, í gildandi löggjöf er ekki sérlega tekið á því hvernig standa skuli að útgáfu framkvæmdaleyfis þegar framkvæmd eins og Suðurnesjalína 2 fer í gegnum nokkur sveitarfélög. Gera gildandi lög ráð fyrir því að framkvæmdin sé háð sjálfstæðu framkvæmdaleyfi frá hverju sveitarfélagi fyrir sig. Getur þannig eitt sveitarfélag stöðvað framkvæmd þrátt fyrir að vera ef til vill í miklum minnihluta. Í stjórnarsáttmála ríkisstjórnarinnar kemur fram að horft verði til lagabreytinga til að tryggja skilvirkari málsmeðferð innviða framkvæmda á borð við flutningskerfi raforku, meðal annars á grundvelli fyrirliggjandi vinnu þar 7. Skýrsla notkun jarðstrengja í flutningskerfi raforku. Virðulegi forseti, í þingsályktun nr. 26/148 frá árinu 2018 stefnu stjórnvalda uppbyggingu flutningskerfis raforku kemur fram að sérfróður aðili skuli fengið til að gera sjálfstæða rannsókn á áhrifum mismunandi tæknilegra lausna við lagningu raflínu og þjóðhagslegri hagkvæmni þess að aukið hlutfall flutningskerfis raforku verði lagt í jörð. Er það í samræmi við þær áherslur sem er að finna í stjórnarsáttmála ríkisstjórnarinnar að treysta þurfi betur flutnings- og dreifikerfi raforku í landinu, tengja betur lykilsvæði, tryggja afhendingaröryggi land allt og skoða hve miklu leyti megi nýta jarðstrengi í slíka tengingu með hagkvæmum hætti. Til að fylgja því verkefni eftir fengu atvinnuvega- og nýsköpunarráðuneytið og umhverfis- og auðlindaráðuneytið óháðan sérfróðan aðila, Dr. Hjört Jóhannsson, til að vinna skýrslu jarðstrengi í flutningskerfi raforku út frá framangreindum efnisatriðum. Skýrsla hins sérfróða aðila var sett í opið umsagnarferli í samráðsgátt stjórnvalda í lok árs 2019. Farið hefur verið yfir þær umsagnir sem bárust og skýrsluna í heild sinni. Niðurstaða skýrslunnar er
Í stuttu máli að talsverður raffræðilegar lengdartakmarkanir eru fyrir notkun jarðstrengja á hærri spennustigum í flutningskerfi raforku á Íslandi. Helstu orsök lengdartakmarkana er að flutningsframleiðsla jarðstrengja er margföld á við loftlínu sem getur leitt til þess að spenna innan línuleiðar haldist ekki innan vikmarka. Hefur þetta jafnframt áhrif á möguleika á blöndun línuleiða, það er að hluti til loftlínu og að hluta til jarðstrengs. Ef litið svo á að hvorki skýrslan né innsendar umsagnir vegna hennar kalli á breytingar á þeim viðmiðunum og meginreglum sem gilda lagningu jarðstrengja og loftlína sem fram hafa komið í þingsáttmála nr. 11/1944 stefnu stjórnvalda lagningu raforkulínu. Gilda þau viðmið því áfram eins og verið hefur. 8. Suðurnesjalína 2. Mikilvæg framkvæmd út frá þjóðarhagsmunum. Virðulegi forseti, hér í lokin. Suðurnesjalína 2 er mikilvæg framkvæmd út frá þjóðarhagsmunum og því þarf ekki að fjölyrða brýna nauðsyn þess að ráðast í hana. Óviðkomandi töf hefur nú þegar orðið á málinu sem hefur velkst í kerfinu árum saman. Flutningsmenn telja ekki ásættanlegt að íbúar svæðisins þurfa að líða fyrir þær miklu ógöngur sem leyfisveitingin til þessa framkvæmdar hefur lent í. Flutningsmenn telja því nauðsynlegt að grípa í taumana til að koma í veg fyrir frekari tafir og flýta því að framkvæmdir geti hafist og leggja sem fyrr segir til að lögfest verði heimild fyrir framkvæmdinni til að eyða óvissunni. Virðulegur forseti, flutningsmenn þessa frumvarps eru auk mín Njáll Trausti Friðbertsson, Vilhjálmur Árnason, Guðrún Hafsteinsdóttir, Ásthildur Lóa Þórsdóttir, Diljá Mist Einarsdóttir, Berglind Ósk Guðmundsdóttir, Óli Björn Kárason, Oddný G. Harðardóttir og Jóhann Friðrik Friðriksson, hæstvirtir þingmenn. Ég vil leggja það til að málið verði sent hæstvirtri umhverfis- og samgöngunefnd og ég vil að lokum þakka fyrir að hafa fengið svigrúm til að flytja þetta mál hér. Og ég vil einnig nota tækifærið til að þakka öllum þeim fjölmörgu sérfræðingum, starfsmönnum í ráðuneytum fyrir að aðstoða við að gera þetta frumvarp þannig úr garði að það mæti þeim óskum sem íbúar á Suðurnesjum og atvinnulífið gera til þess og eins er það í anda samstarfssamnings ríkisstjórnarinnar. Það tekur til máls hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis, 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, því ég veit að hv. þingmaður Arndís Anna Kristínardóttir Gunnarsdóttir. Virðulegi forseti. Í 1. málsgrein 78. gr. stjórnarskrárinnar segir, með leyfi forseta: „Sveitarfélög skulu sjálf ráða málefnum sínum eftir því sem lög ákveða.“ Samkvæmt lögum er skipulagsvaldið fyrst og fremst í höndum sveitarfélaganna. Í stefnumörkun Sambands íslenskra sveitarfélaga árin 2018 til 2022 segir, með leyfi forseta: „Skipulagsvaldið er einn af hornsteinum sjálfstjórnarréttar sveitarfélaga sem ávallt ber að virða.“ Frumvarpið sem hér er til umfjöllunar felur í sér að Alþingi lögfesti heimild til að veita Landsneti framkvæmdaleyfi við lagningu Suðurnesjalínu 2 í landi sveitarfélaganna Hafnarfjarðar, Grindavíkur, Reykjanesbæjar og Voga. Ég ætla ekki að tjá mig sérstaklega efnisleg atriði deilunnar, heldur einungis vekja athygli á þeirri valdníðslu sem hér er lögð til og sem jafnvel hæstv. Innviðaráðherra sagði í fjölmiðlum fyrir áramótin að hann teldi koma til greina, þó hann sé ekki flutningsmaður frumvarps þess sem hér er til umfjöllunar. Það er gríðarlega mikilvægt fyrir þróun og uppbyggingu sjálfbærs samfélags og atvinnutækifæra á Suðurnesjum að orkuöryggi svæðisins verði tryggt.
Til þess þarf sannarlega að styrkja flutningskerfi raforku á Suðurnesjum. Það er enginn ágreiningur um það að bæta þurfi orkuöryggi á Suðurnesjum, en bent hefur verið á leiðir sem eru færar til þess aðrar en þá sem framkvæmdaraðilinn vill fara og hér er lagt til að knúin verði fram með valdi. Í greinargerð með frumvarpinu er málinu stillt þannig upp að eitt sveitarfélag sé með óskiljanlegum dyntum sínum að koma í veg fyrir þessa mikilvægu framkvæmd. Úr umsögn framkvæmdaraðila málið á fyrra þingi má lesa að hugmyndir fyrirtækisins samráð gangi fyrst og fremst út á það að gefa hlutaðeigandi aðilum tíma og rými til þess að fallast á þeirra afstöðu. Raunverulegt samráð eða tilraunir til þess að ná sáttum virðist ekki hafa farið fram af neinni alvöru. Í greinargerð með frumvarpinu er þannig látið í veðri vaka að sveitarfélagið sé eitt þessa afstöðu sína, en ljóst er meðal annars af þeim umsögnum sem bárust vegna málsins þegar það var lagt fram hér á fyrra þingi að svo er ekki. Má þar nefna meðal annars umsagnir frá Náttúruverndarsamtökum Suðvesturlands, Ungum umhverfissinnum og Landvernd sem öll lýstu andstöðu við frumvarpið. Tekur Landvernd reyndar svo djúpt í árinni að kalla frumvarpið, með leyfi forseta, stórhættulegt fordæmi fyrir faglega ákvarðanatöku í málefnum sem varða umhverfið, fyrir sjálfstæði sveitarfélaga og fyrir lýðræðislegan rétt almennings til þess að koma að ákvörðunum sem hann varða. Þá hafa verið gerðar alvarlegar athugasemdir við frumvarpið þar sem lögbundnu ferli við mat á umhverfisáhrifum sé með því kippt úr sambandi. Ferli sem sett hefur verið á til samræmis við EES-reglur. Sú boðvaldsleið sem lögð er til með frumvarpinu stríðir þannig gegn EES-samningnum sjálfum. Það er þá ekki í fyrsta skipti sem Ísland gerðist brotlegt við ákvæði EES-samningsins þegar kemur að framkvæmdum sem hafa víðtæk umhverfisáhrif. Þá sé með þessari leið tekið fyrir möguleika almennings á að leita til úrskurðarnefndar umhverfis- og auðlindamála vegna brota á lögum sem varða umhverfi þeirra. Virðulegi forseti, hér er því ekki það að ræða að einn aðili standi af einskærri sérvisku í vegi fyrir mikilvægum framkvæmdum, svo grípa þurfi inn í með slíku ofvaldi sem þetta frumvarp felur í sér. Hér er að ræða tillögu að Alþingi beiti löggjafarvaldi sínu í þágu framkvæmdaraðila gegn sveitarfélögum sem tekið hafa ákvarðanir sem eru í þeirra höndum samkvæmt lögum og stjórnarskrá. Hvað sem líður efnislegum deiluatriðum þessa máls er þannig hér verið að leggja til að Alþingi misbeiti löggjafarvaldinu gegn sjálfstjórn sveitarfélaganna málefni sem standa þeim mjög nærri. Kemur það því mjög á óvart að þingmenn sem hér sitja í umboði fólks á landsbyggðinni og ættu að vera meðvitaðir mikilvægi sjálfstjórnar sveitarfélaganna berjist hér gegn lögmætum ákvörðunum sveitarfélags með slíkum móði. Þá tekur til máls 10. þingmaður Suðurkjördæmis Guðbrandur Einarsson. Virðulegur forseti. Við erum hér að ræða mjög mikilvægt mál. Mál sem hefði þurft að hafa verið afgreitt fyrir mörgum árum síðan. Við búum við það þarna suður með sjó að það þarf lítið að gerast til þess að verðum rafmagnslaus og þá úr öllu sambandi við aðra landshluta eða útlönd eða þá sem við þurfum að hafa samskipti við. Fyrir utan náttúrulega allt það tjón sem getur skapast af því ef að fyrirtæki þurfa að stöðvast. Minnugur þess að það er ekkert mörg ár síðan að það fauk járnplata á Suðurnesjalínu 1 og það gerði það að verkum að Suðurnesjin slógu voru út öll á einu bretti í marga klukktíma. Sem að staðfestir í raun og veru nauðsyn þess að það séu fleiri kostir heldur en bara ein lína til þess að flytja rafmagn inn á svæðið, en ekki bara rafmagn inn á svæðið, það er verið að flytja rafmagn
út af svæðinu af því að við erum með stórt og mikið fyrirtæki HS Orku sem sér að skaffa öðrum landshlutum, fyrirtækjum og íbúum með þessa landsorku. Þannig að ég hef verið allan tíman stuðningsmaður þess að við tryggjum afhendingaröryggi orku bæði inn á svæðið og frá því. Sveitarfélagið Reykjanesbær, þar sem ég hef setið í bæjarstjórn í talsverðan tíma, tók ákvörðun það á sínum tíma að samþykkja ekki framkvæmdaleyfi og rök okkar fyrir því voru þau að við töldum eðlilegt að tekið yrði tillit til þeirra sjónarmiða sem fram komu hjá sveitarfélaginu Vogum, þar sem að óskað var eftir því að ákveðinn hluti línunnar yrði lagður í jörð, þar sem að þetta stendur ekki fjarri byggð, og við töldum það rétt að taka undir þau sjónarmið. Aftur á móti skiptum við skoðun og samþykktum framkvæmdaleyfi fyrir okkar leyti, ekki fyrir löngu síðan. Þannig að framkvæmdaleyfi fyrir lagningu línunnar í gegnum sveitarfélagið Reykjanesbæ er til staðar. En það var algjörlega óháð því að það ætti að neyða sveitarfélagið Voga til einhverja ákvarðana sem að þau voru ekki tilbúin til þess að taka. Og það er það sem ég staldra við á þessum tímapunkti. Þegar hér nefndi hv. þingmaður hér á undan mér sjálfsákvörðunarrétt sveitarfélaganna og skipulagsvald sveitarfélaganna sem að ég staldra við og var ekki tilbúin til þess að skrifa upp á þetta frumvarp. Og það hefur kannski tekið eftir því að flestir þingmenn Suðurkjördæmis eru meðflutningsmenn á frumvarpinu, en ég er ekki þar á meðal. Og hvers vegna er það þannig? Ég til dæmis, sem sveitarstjórnarmaður í Reykjanesbæ, hefði aldrei undir nokkur kringumstæðum viljað una því ef að hefði verið sett á sveitarfélagið sérlög og tekið skipulagsvaldið af sveitarfélaginu. Ekki undir nokkrum kringumstæðum. Og ég vil bara minna á það að ein helstu rökin fyrir því að hálendisþjóðgarður varð ekki að veruleika, meðal annars hjá flutningsmönnum þessa frumvarp, voru þau að með því að samþykkja lögin hálendisþjóðgarð væri verið að taka skipulagsvaldið af sveitarfélögunum. Og þau sömu rök gilda í sjálfu sér alveg hvað varðar þetta mál, eins mikilvægt og það er nú. Það er í gildi fyrirkomulag sem er með þeim hætti að sveitarfélög sjá skipulag innan sinna sveitarfélagamarka. Það eru í greinargerðinni með frumvarpinu þá er talað að verði frumvarpið að lögum er að ræða sérlög ganga framar almennum lögum kunna að varða útgáfu framkvæmdaleyfa. Líta má svo á að það frumvarp sem hér er lagt fram með framkvæmdaleyfi fyrir lagningu Suðurnesjalínu 2 sé afmörkuð einskiptis aðgerð. Ég get ekki með nokkru móti geta litið þannig á að þetta sé einskiptis aðgerð. Þetta skapar auðvitað bara verulega mikið fordæmi að gera þetta með þessum hætti, að taka lögbundin og lögvarin rétt af sveitarfélagi af því að Landsnet telur að samkvæmt lögum verði þeir alltaf að
leggja línur eins ódýrt eins og hægt er. Það hefur nú bara komið í ljós í óveðrum að það þarf að fara að endurskoða þetta því að á Íslandi geisa óveður og línur hrynja og rafmagn fer af, ekki bara á Suðurnesjum heldur bara út allt land. Þannig að ég held að það sé komið tími til að þetta verði endurskoðað. Í frumvarpinu er verið að tala um þessa línuleið C sem er bara loftlína alla leið, en sveitarfélagið Vogar hefði verið tilbúin til þess að fara í blandaða leið og sú leið hefur verið tekið undir þá leið af Skipulagsstofnun. Skipulagsstofnun hefur stutt sveitarfélagið í því að það gæti hentað að fara þessa blönduðu leið vegna þess að þessi lína myndi vera ansi nálægt bæjarfélaginu og það eru auðvitað sveitarfélagi eins og mörg önnur sveitarfélagi eru vexti og við vitum ekki hvert byggðin þróast, þannig að Skipulagsstofnun hefur tekið undir þetta og í raun og veru talað fyrir því að þessi C-kostur sé nú bara kannski sá versti. Það var líka bent á það áðan í ræðu að Landverð gerir alvarlegar athugasemdir við þetta mál, alvarlegar athugasemdir. Það sem stjórn Landverndar telur að þetta frumvarp sé bara stórhættulegt. Ég vil nú ekki taka svo djúpt í árinni að segja að það sé stórhættulegt, en ég vil allavega segja það að mér þykir þetta alvarlegt að það eigi að fara fram af slíkum þjösnaskap til þess að koma þessu í gegn, að taka rétt af sveitarfélagi til þess að ná þessu fram. Það skiptir auðvitað mig máli sem íbúa í Reykjanesbæ að Suðurnesjalína verði til með einhverjum hætti. En ég er ekkert viss að ég sé tilbúin til að skrifa upp á þetta með þessum hætti. Af hverju á að setja sérlög á eitt sveitarfélag? Af hverju má þá ekki breyta bara lögum þannig að Landsnet fái bara heimild til þess að gera þetta á annan hátt? Ég held að standi ekkert á sveitarfélaginu Vogum að styðja við það ef að farin verður blönduð leið að þetta fá að fara í gegnum sveitarfélagið Voga. Ég held að standi ekkert á þeim í því. Þannig að mér finnst eðlilegt að það sé staldra við og skoðaðar aðrar leiðir sem að gera það að verkum að þessi lína verði lögð í sátt við þá sem að málinu eiga að koma, hagsmunaaðila sem að eiga að koma að málinu. Það hefur verið mikil andstaða við línulögnina í sveitarfélaginu og lágið það hver sem vill. Tvöföld lína þarna er verulegt umhverfislíti og ég skil það bara vel að þeir horfi til þess að þetta sé gert með einhverjum öðrum hætti. Hér hefur verið nefnt að eldgos undanfarna mánuði hafi kennt okkur það að jarðstrengir gætu hugsanlega verið verri kostur, en það er bara ekkert í hendi. Þrátt fyrir einhverjir sérfræðingar hafa sagt það, þá eru bara aðrir sérfræðingar á annarri skoðun. Þannig að ég held að nefndin sem tekur þetta til meðferðar, hún fari bara vel yfir þessa hluti og gaumgjafi öll sjónarmið í málinu. Af því að það mun aldrei þjóna hagsmunum okkar að fara fram með þjösnaskap og valta yfir aðra valdhafa í samfélaginu. Það bara er að minni hyggju ekki rétt. Við munum skapa fordæmi og leiðindi til langra framtíðar sem að mér finnst ótækt að það sé verið að gera. Sveitarfélagið er komið núna í þann farveg að fara að tala hreinlega að endurskoða aðalskipulag og hreinlega með því koma þessu bara algjörlega út úr landinu. Þannig að sveitarfélagið ætlaði að geta að gefa eftir í málinu. Þannig að
mér finnst þetta bara svona vinnubrögð ekki vera eitthvað sem við eigum að láta viðhafa. Þannig að eins mikilvæg eins og ég tel að Suðurnesjalína 2 sé, þá finnst mér eðlilegt og rétt að við skoðum möguleika á því að koma til móts við sveitarfélagið Voga þannig að allir geti farið sæmilega sáttir frá borði. Það á ekkert að vera þannig að Landsnet geti bara valtað yfir allt og alla. Þetta er stofnun sem á að fara eftir því verklagi sem ákveðið er á þingi og við getum auðvitað bara ákveðið annað verklag. Ef að það hefur verið þannig að Landsnet þarf alltaf að velja ódýrasta kostinn, alveg sama hvað, en þá er það þó til staðar heimild eins og var bent á hér í upphafi af málshefjanda að það er verið að leggja línuna í jörðu á þéttbýlissvæðum, bæði í Reykjanesbæ og í Hafnarfirði. Þannig að það má leggja í jörðu. Þannig ég skil það ekki að það sé verið að láta þetta mál þæfast svo árum skiptir í málaverlum endalaust við allt og alla til þess eins að valta yfir lítið sveitarfélag sem hefur þennan lögvarðarétt. Næstu til máls hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Jakob Frímann Magnússon. Já, virðulegi forseti. Ég vil þakka málshefjanda fyrir góðan flutning og útskýringar á því sem að þetta snýst um. Og við hljótum að styðja orku, samgöngu og samskiptaöryggi allra landshluta á öllum tímum og nú meira en nokkru sinni fyrr. En hér er verið að tala um að leggja línur og stærsta búgrein okkar á síðari árum lýtur að því að taka á móti erlendum gestum sem að koma að langstærstum hluta, lenda á Reykjanesskaganum fagra og við skulum reyna að sammælast það að standa vörð þá annálegu fegurð Íslands, velferðarsamfélagsins ríka sem hefur full efni á því að gera hlutina fallega og myndarlega. Og það sem að meiðir mitt auga mest á ferðum mínum landið eru þessar stórkarlalegu háspennulínur og þessar línur sem liggja þvers og kruss og eiginlega dálítið fyrri tíma tákn. Þess vegna beini ég því til míns góða vinar málshefjanda að það verður hreinlega send bara skilaboð það að við viljum fela svona innviði eftir megni, komum þeim fyrir í jörðu þó það kosti örlítið meira, segjum stöndum vörðum fagra Ísland, örugga Ísland, framtíðarlandið okkar allra. Takk. Næstur á mælendaskrá er þá hv. þingmaður Ásmundur Friðriksson. Virðulegi forseti. Ég vil þakka fyrir þessa umræðu. Það var bara mjög mikilvægt að fá þessi sjónarmið fram sem hérna komu. Bæði sem hæstv. þingmaður Kristín Anna Gunnarsdóttir og kom með hérna áðan og ég skil alveg þau skilaboð sem hérna koma fram. Eins í ræðu hæstv. þingmanns Guðbjartur Einarssonar og hæstv. þingmanns Jakobs Frímanns sem hér flutti líka góða ádreipu það að við þurfum að hugsa vel landið okkar. Og ég held að við séum algjörlega nákvæmlega sammála þetta, að
Öllum finnst okkur það að landið okkar eigi algjörlega óspjallað og við erum ekki að horta á það og boðið okkar erlendu gestum upp á að sjá Ísland eins og það er og kemur beint af náttúrunni. En innviðir, hvort sem það er vegir eða línur, eru þetta rask á náttúrunni og við þurfum alltaf að gæta þess að fara þá þannig í það að það raski sem minnst. Við höfum sett ákveðnar leikreglur í þessu sambandi og síðan erum við bara líka með tæknileg vandamál sem er því samfarandi að leggja langa jarðstrengi. Það er búið að fara margoft yfir það með okkur hér í þinginu í atvinnuveganefnd á síðustu árum að það eru bara mjög miklu vankantar á því að flytja rafmagn í svona stóru magni gegnum jarðstreng langan veg. Þetta hefur komið upp varðandi lagningu jarðstrengs yfir Sprengisand og fleiri leiðir að þetta er rafmagnstæknifræðilega séð, ef ég nota nú rétt nafnið yfir þetta, er það eiginlega ógjörningur. Og svo er það ljóst að rafstrengir í jörðu af þessu kaliberi, þessari stærð, að þeir raska meiru heldur loftlínu vegna þess að það þarf að leggja tvöfaldan streng út af öryggi og rask í hrauni er með ólíkindum mikið og okkur er sagt það á Suðurnesjum að ef það verður lagður strengur í gegnum hraunið að þá taki það rauninni annað eins pláss eins og Reykjanesbrautin tekur á hrauninu. En ég vil þakka þessu umræðu og það er bara mjög mikilvægt að umhverfis- og samgöngunefnd hlusti á það sem að ræðumenn dagsins sögðu hér og tóku undir og bentu á og ég tek fyllilega undir það að það verði bara nákvæmlega skoðað. En mikilvægast er að við klárum þetta mál vegna þess að það er búið að taka 17 ár að frasa þetta og það er það sem er óboðlegt í málinu. 17 ár. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Forseti, ég biðst velvirðingar að hafa ekki hleypt hv. flutningsmanni hérna síðast eins og það var svo sem að biðja en ég var einmitt á forsetastóli og gat þetta pínuflókið að redda þessu. En mér langaði einmitt bara að vekja athygli á þessu svona svipaðu og hefur verið hérna að það er þetta með skipulagsvald sveitarfélaga og það er flókið þegar það eru framkvæmdir sem ganga einmitt þvert yfir mörg sveitarfélög og það þarf samvinnu þar á milli til þess að ná einhverju niðurstöðu í uppsetningu framkvæmda. Og stundum þarf vissulega ákveðin kannski úrskurðaraðila til að vega og meta hver sé besta niðurstaðan. En gullna reglan er að skipulagsvald er hjá sveitarfélögum. Mér finnst of oft einmitt verið að ganga á það hérna í framkvæmd hjá ríkinu, hjá hinu opinbera. Það er að segja ekki hjá hinu opinbera, sem að sveitarfélög eru hluti af því hjá ríkisvaldinu. Og þetta eru svona nokkur dæmi, þetta varðar til dæmis eins og Reykjavíkurflugvöll, svona þau mál sem að vilja einhvern veginn festa hann hingað og þangað þrátt fyrir að það sé íbúakosning hérna í Reykjavík sem er viljað flugvöllinn burt. Það er fleiri dæmi um svona þjóðaratkvæðagreiðslu sem maður var að vísa í líka hvernig er samt ekki verið að fylgja. En það er einmitt þannig með íbúalýðræðið sem er einmitt virkast og mest næst þar sem fólk er í sveitarfélögum sem á að vera mikilvægast. Og þar þurfum við að hlusta. Þó að niðurstaðan sé óheppileg, kannski í stærra samhenginu og kosti aðeins meiri peninga hingað eða þangað, að þá er lýðræðið samt mikilvægara. Þannig að mér langar til að bara beina því til þeirra sem að hafa svona farið með valdið allt of lengi og farið með það mjög frjálslega, enda kennir sá flokkur sig við frelsi, þá er þetta röng notkun á frelsi. Til máls tekur hv. 1. þingmaður Suðurkjördæmis Guðrún Hafsteinsdóttir. Virðulegi forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Ásmundi Friðrikssyni fyrir að hafa barist fyrir þessu máli hér í langan tíma.
17 ár, 17 er langur tími. 17 ár við það að búa við skert lífsgæði er langur tími og 17 ár að búa við óöryggi er langur tími. Það er á ábyrgð þessa sveitarfélaga og ábyrgð okkar að tryggja öryggi íbúa. Með öryggi íbúa erum við líka að tala um að tryggja það að íbúa Suðurnesja geti gengið til starfa og átt lífsviðurværi sitt á svæðinu. Því hefur verið ógnað langan tíma. Alþjóðaflugvöllur okkar Íslendinga er suður með sjó. Hann þarf orku. Frá árinu 2013 til árið 2020, eða á 7 ára tímabili, að þá fjölgaði íbúum Suðurnesja 31%, eða tæplega 6.700 íbúa. Á sama tíma, bara til samanburðar, að þá fjölgaði landsmönnum eða fólki á landsvísu 13%. Íbúum á Suðurnesjum fjölgaði ríflega 31%. Og hvað þýðir það? Það þýðir meiri orku, fleiri störf, við þurfum að bæta innviðina og þetta er liður í þá veru. Það eru mikilvægar grunnstoðir atvinnulífs suður með sjó. Ég nefndi hér áðan alþjóðaflugvöllinn, Leifsstöð, sem er gátt ferðamanna hingað inn í landið. Þetta er gátt gjaldeyristekna. Þarna er sömuleiðis öflugt varnarsvæði Íslands. Þarna eru margar atvinnugreinar, grunnatvinnugreinar þjóðarinnar. Öflugur sjávaratvinnuvegur, öflug matvælaframleiðsla. Þarna eru líftæknifyrirtæki. Þarna eru uppi hugmyndir að efla það enn frekar og það eru uppi mjög metnaðarfull áform stórkostlega uppbyggingu í landeldi á fiski. Allt þetta krefst orku. Og það getur ekki orðið nein uppbygging frekari á Suðurnesjum ef hún kemur ekki til. Hér er talað að leggja línu í jörð og vitaskuld er það líklega framtíðin. En hún er dýr, hún er mörgu sinnum dýrari. Og vísindamenn hafa líka sagt okkur það í ljósi atburða sem orðið hafa á Suðurnesjum á síðasta ári að áhættan er töluverð vegna eldgosa á að það myndi valda jarðstrengjum skaða. Eins og ég sagði hér í upphafi þá er málið orðið langt og strangt. Það var gefið út framkvæmdaleyfi árið 2013. Þetta þolir enga bið og ég harma það virkilega að þarna hafi ekki náðst samstaða á milli sveitarfélaga til uppbyggingar svæðisins öllum til heilla. Öllum til heilla. Ég ætla að endurtaka þakkir mínar til Ásmundar fyrir að hafa verið ötull baráttumaður þessa máls og ég er það líka. Það tekur til máls hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Guðbrandur Einarsson. Virðulegur forseti, já, íbúar í Vogum, þeir eru líka Suðurnesjamenn. Hafa verið það allavega frá því ég fæddist og jafnvel lengur. Þeir þurfa á orku að halda. Ég er líka Suðurnesjamaður og ég ætla að líta á mig þó að einhverjir vilji eigna sér það að þetta sé eitthvað sérstakt baráttumál þeirra af því að þeir séu meðflutningsmenn eða flutningsmenn á þessu máli, þá ætla ég að líta þannig á að ég sé baráttumaður fyrir Suðurnesjalínu 2 og hef verið baráttumaður fyrir Suðurnesjalínu 2
í mörg ár. En málið er bara þannig að sá farvegur sem þetta mál hefur verið sett í ítrekað hefur gert það að verkum að málið hefur tekið þetta langa tíma, 17 ár, eins og hv. Þingmaður Ásmundur Friðriksson nefndi hér áðan, 17 ár vegna þess að það er búið að þvæla málinu fram og tilbaka og alls ekki verið tekið í rétti á því. Það er bara þannig að Landsnet hefur verið rekið tilbaka með þetta mál fyrir dómstólum. Þannig að vinnubrögð Landsnets hafi ekki alltaf verið samkvæmt bókinni, þó að maður hafi ákveðna samúð með þeim sjónarmiðum að gera hlutina á hagfelldan hátt. Þannig að ég bara ítreka það sem að ég sagði hér áðan, að í mínum huga er réttur sveitarfélaga mjög mikilvægur og að við séum ekki hér að fremja hér einhver verk sem að ganga á rétt þessara sveitarfélaga. Mér finnst það algjörlega ótækt og ég mun ekki standa fyrir því að taka lögvarinn rétt af sveitarfélagi, ekki undir neinum kringumstæðum. Ég skil almannahagsmuni og ég skil það að þetta sé mikilvægt fyrir okkur. Ég þekki sjálfur alveg hvað það er að búa á atvinnulausum Suðurnesjum. Ég veit alveg hvaða þýðingu þetta hefur fyrir okkur. Þegar ég veit það að 25% af fyrirtækjum sem ætla að hefja starfsemi vilja koma til Suðurnesja en geta það ekki út af orkuskorti. Ég geri mér alveg grein fyrir öllum þessum hlutum. En ég ætla ekki sem sveitarstjórnarmaður að keyra yfir lögvarinn rétt sveitarfélags. Þetta er ekki hug. Einn hv. þingmaður óskar eftir að veita andsvar við ræðu hv. þingmanns Guðbrands Einarssonar. Til máls tekur hv. þingmaður Jakob Frímann Magnússon, 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, og veitir andsvar. Já, virðulegi forseti. Hér er verið að tala um að leggja línur og hvort sem það verður ofanjarðar eða neðan. Þá langar mér til svona, þegar það er áliðið dags, að grípa til myndmáls af því að hér er baráttumaður til 17 ára, Ásmundur Friðriksson, hv. þingmaður, að halda þessu mikilvæga máli til streitu. Ásmundur, hönd Guðs, sonur Friðriks. Hér er eitthvað skrifað í skýin, hv. þingmaður. Svo kemur brandur Guðs og bregður brandi hér í nafni sveitarfélagsins og sveitarfélagana sem að hlut eiga máli. En ég er þess fullviss að það muni nást sátt í þessu máli og það fái nú að fullkomnast, að hljóti fullnustu, þó fyrr hefði verið. Og orkan sem að hér ræðir, raforkan sjálf, rifjum upp hvernig hún knúði fyrst á Suðurnesjum og innleiddi bítið úr sjálfum Bítlabænum, rafvæðingu tónlistarinnar, og í framhaldi af bítinu kom svo Bitcoin, Bitkrónan, sem er framleidd þarna í stórum stíl. Og það er nóg til, kæri Ásmundur, kæri Guðbrandur, til þess að gera þetta, klára þetta með Bitkrónunum sem þetta falla í þúsundavís á hverjum degi, og við klárum málið núna í sátt. Hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Guðbrandur Einarsson, svarar andsvari. Ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Ég veit ekki hvort ég ætla að fara í andsvar við hann um þýðingu á nöfnunum okkar. En það er eins og hann segir, sko,
hv. þingmaður segir það nóg til og ég er ekki viss um það að taka ákveðinn hluta af þessari línuleið gerir það að verkum að Landsnet rúlli á hliðina. Við erum að tala um nokkra kílómetra kafla sem skiptir þetta sveitarfélag verulegu máli en í stóra samhenginu held ég að þetta skipti litlu máli. Ég sjálfur sit sem stjórnarformaður í dreifingarfyrirtæki sem heitir HS Veitur og fyrir það fyrirtæki skiptir það miklu máli að það sé hægt að dreifa orkunni þangað sem hún þarf að fara. HS Veitur að dreifa orku á Selfossi, í Hafnarfirði og víðar. Þannig að það skiptir máli að þetta komist allt í lag, en ég tel eðlilegt að við gerum þetta á réttan hátt. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Suðurkjördæmis Vilhjálmur Árnason. Virðulegi forseti, hér ræðum við afar mikilvægt mál sem skiptir nú bara landið allt og þjóðina alla og efnahaginn allt miklu máli sem eru orkumálin og línulagnir og annað og það er greinilega mikil orka í þessu máli. Það er aldrei að vita nema þessi löggjöf endi í 2 lögum, bæði músíkölsku lögum og frá löggjafanum, þannig að það er aldrei að vita. En þessi umræða sem hefur farið fram núna undanfarið hvort þessi orkuskortur, hvort við erum að virkja meira og allt það er nátengd einmitt þessu dreifikerfinu. Og staðan er sú á Suðurnesjum eru bara jarðvarmavirkjanir sem að þurfa stöðurafmagn eins og vatnsaflsvirkjanir og annað með sér og leið þarf hið stóra kerfi líka orkunni frá Suðurnesjum inn á höfuðborgarsvæðið að halda. Þannig að þegar við erum að ræða orkumál þá þurfum við að ræða út frá heildinni og vatnsaflið, dreifikerfið, vindurinn og jarðhitinn, þau vinna öll saman og ef að þetta allt saman er í lagi þá myndum við vera með margfalt meiri orkugetu í kerfinu í dag heldur við höfum. Þá myndum við vera að nýta auðlindirnar miklu betur, það myndi draga úr þörfinni fyrir frekari orkuöflun og draga úr orkutapi og orkusóun og öllu þessu. Fyrir utan það öll tækifæri sem þetta byggir upp á. Þannig að við þurfum að hafa það svolítið í huga þegar við ræðum þetta. Í þessu máli þurfum við líka að hafa í huga því að ég er búinn að heyra það hér í umræðunni í dag, 3 atriði sem mig langaði að koma inn á. Fyrst er það að þetta sé einhverjum að kenna af hverju þetta er búið að taka 17 ár og hvað fortíðin. Ég held að við þurfum bara að spara okkur aðeins það. Við skulum bara athuga hvert máli komið í dag. Í dag er málið búið að fá leyfi Orkustofnunar. Á grundvelli leyfi Orkustofnunar sem að Landsnet fékk til þess að leggja línuna á einhvern ákveðinn hátt var gert aðalskipulag og svæðisskipulag fyrir Suðurnesin og sveitarfélögin þar. Það er gert fyrir línuna eins og Landsnet er að leggja hana til. Það er búið að gefa einu sinni út framkvæmdaleyfi sem að eignarnámið féll svo út að það var ekki valkostagreining. Nú er valkostagreiningin búin að fara fram. Hún er búin að fara fram. Það er búið að fara endurmat á þessu öllu saman og fara gegnum allt ferlið. Þannig að það er staðan, við þurfum að ræða málið út frá þeirri stöðu, ekki hvað hefur betur mátt fara í fortíðinni, þá er alltaf gott að læra henni en ekki þurfum að klára þetta mál. Svo skulum við þá fara yfir í næsta að það sé bara ekkert mál, það er bara ekkert mál þó að hluti fari í jörð, bara eins og jarðstrengur sé ekkert mál. Það er einhver ástæða fyrir því að þetta sé búið að fara gegnum allan þennan feril og taka hennar langan tíma og að Landsnet með þessa andstöðu haldi svona á þessu. Nei, ef við ætlum að fara að breyta yfir jarðstrengi hlutaleiðinni þá gætum við þurft að fara að biðja aftur leyfi Orkustofnunar. Það þarf að fara að breyta skipulagsferlunum. Þá getum við þurft að fara að opna fullt af kæruleiðum upp á nýtt. En það hefur vísu komið á stað
öld jarðhræringa á sama tíma. Þannig að öryggi línunnar er miklu minna. Það að setja þetta í jörðu gæti hækkað raforkukostnað á landsvísu, dreifikostnað raforku 2%. Það er bara töluverð hækkun þegar við erum að tala iðnað og önnur atvinnutækifæri. Það er nefnilega líka það að setja þetta í jörðu að því ég var að tala að taka upp allt skipulagsferli allt það. Þá koma aðrar stofnanir ríkisins og í ferlinu mat þessu umhverfisáhrifum allt þetta það að við séum að fara að raska þarna hraunmyndunum og fleiru í náttúruverndinni. Það er meira jarðrask að setja þetta í jörðu heldur en á loftlínu. Loftlínan er miklu frekar afturkræfur og allt annað. Þannig að það er bara stór mál að fara að breyta kúrs í miðri á. Það er bara stór mál. Það hefur margvíslegar áhrif og ef það lekur hraun yfir jarðstreng, þá bara bráðnar hann og erfitt að gera við hann eins og gerðist í skógareldum í Ástralíu og víða. En nýja byggðalínan, Kröflulína, hún stóðst Kröfluelda. Við þurfum að hafa þetta í huga. Svo þurfum við líka að hafa í huga það sem hefur verið sagt hérna í dag. Að það er að virða skipulagsvald sveitarfélaga sem ég tek alveg heils hugar undir. Við verðum að gera það. Við verðum að virða eignarréttinn og skipulagsvaldið sem er lög. Og hvernig virðum við þá skipulagsvald og ábyrgð sveitarfélagana þegar að 3 sveitarfélög eru í gíslingu eins? Hvaða skipulagsvald hefur Grindavík, Reykjanesbær og Hafnarfjörður í þessu máli? Ég bara spyr. Hvernig er með veiðifélög og marga hafréttarsamninga og vatnasamninga og annað slíkt? Þá verður sá sem er fyrir ofan að bera virðingu fyrir þeim sem fyrir neðan. Það er umræðan í skipulagsvaldinu sem við erum að taka hér. Það er nú ekki flóknar en svo. Við erum bara að nýta okkur það hjól sem hefur verið fundið upp allan heim aldir. Að nágranninn þurfa að taka tillit til hins nágrannans. Það sem gerist einu stað hefur áhrif á hinn. Þú mengar ekkert ána efst og þá ertu búin að skemma ána niður fyrir alla hina. Þannig að ég vildi bara koma hérna upp og benda á það að það er gríðarlega mikil vinna búin að vera að fara og hún hefur verið til einhvers, hún er til skynsamlegustu og bestu niðurstöðunar. Hún er vissulega ekki þannig að allir eru sáttir og það er oftast erfitt að gera einhver svona mál. Þannig að í hagkvæmnissjónarmiði og orkusjónarmiði, tæknilegu sjónarmiði, byggðarlegu sjónarmiði, tímalegu sjónarmiði og ég geti lengi öryggissjónarmiði sérstaklega, að þá er leið sem Landsnet leggur til núna, 3 sveitarfélög búin að samþykkja, úrskurðarnefndin er búin að fjalla að þá liggur máli bara nokkuð ljóst fyrir mig og því tel ég bara ódýrt verið að segja sig ekkert mál að setja hluta í jörð. Það er bara miklu meira mál heldur en svo og að það sé verið að ganga á skipulagsvald sveitarfélaga þegar að 3 önnur sveitarfélög í gíslingu. Þannig að við skulum hafa þessa staðreyndir allar á hreinu og ég bara þakka öllum sem hafa komið að þessu máli og Ásmundi Friðrikssyni flutningsmanni fyrir að vekja athygli á þessu og koma þessari umræðu. Þetta er bara eins og allt annað. Það þarf að lyfta umræðunni, það þarf að upplýsa fólk til þess að komast áfram með þetta mál og þegar þetta er búið að fara gegnum skipulagsferli, leyfis Orkustofnunar, umhverfismat og ferla hjá Landsnet og annað, það er ekki ástæðulaust að þetta sé lausnin sem er á borðinu og öll þessi sveitarfélög. Með að segja að það sé betra að fara eitthvað aðra leið, þá erum við að gera lítið á öllum þessum stóru ferlum og öllum þessum skipulagsvaldi annarra sveitarfélaga. Þannig að ég hlakka til að fá þetta mál til umfjöllunar á þinginu og ég vil kannski bara ljúka máli mínu að segja það að vonandi þurfum við ekki að ljúka þessu máli hér á þinginu. Að málið verði leyst áður en við náum að afgreiða þetta mál frá þinginu. Það er mín ósk. En öðru kosti vona ég okkur takist vel að vinna málið og náum að klára það ef þörf er á. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis Hafdís Hrönn Hafsteinsdóttir. Virðulegi forseti, fyrir mér snýst málið hagsmuni íbúanna umfram skipulagsvald sveitarfélaga. Við erum að tala raforkuöryggi, við erum að tala
atvinnuöryggi, við erum að tala um uppbyggingu atvinnu á þessu svæði og þetta varðar ekkert bara Suðurnesin. Við erum að tala um Ölfus, Hafnarfjörð. Þetta er svo miklu stærra mál heldur en að við séum að taka skipulagsvald eins sveitarfélags af því með þessum hætti út af því að þetta snýst svo miklu stærri hagsmuni heldur en bara það. Og ég ætla ekki að standa hérna og lengja umræðuna með þetta. Það sem komið hefur fram í umræðinni, ég skil þessi sjónarmið virkilega vel. Þau eiga rétt á sér inn í umræðuna og ég tel mikilvægt að nefndin taki þetta til umræðu og virði þessi sjónarmið að vettugi. Ég vil ítreka að þetta er raforkuöryggi og þetta snýst svo miklu stærri hagsmuni. Ræða eða andsvar? Ég hygg að ertu ekki búin með ræðu? Ég ætla þá að hleypa 2 hv. þingmönnum í andsvör, annars vegar hv. þingmanni Birni Leví Gunnarssyni sem tekur nú til máls og veitir andsvar við ræðu hv. 7. þingmanns Suðurkjördæmis. Forseti, það kom hérna rétt í lok ræðunnar setning sem að ég fannst aldrei óþægileg. Virða að vettugi þessa gagnrýni. Mér langaði til þess að biðja hv. þingmannum að skýra það aðeins. Á hv. þingmaður við það að nefndin eigi að virða að vettugi þá gagnrýni sem hefur komið hérna fram að það þurfi að standa vörð sjálfsákvörðunarrétt sveitarfélaga. Bara því að þessi orð komu aðeins í þessu samhengi yfir þannig, þá finnst mér nauðsynlegt að það sé skýrt. Takk. Hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis svarar andsvari. Ég þakka hv. þingmanni fyrir þessa spurningu. Að sjálfsögðu var bara ranga orðanotkun að ræða. Að sjálfsögðu á náttúrulega bara að virða þessi sjónarmið og taka þau til greina og skoða ofan í kjölinn á því hvernig við getum gert þetta vel þannig að það sé hægt að fá öll sjónarmiðin að borðinu. Hv. þingmaður Björn Leví Gunnarsson veitir andsvar öðru sinni. Fínt bara nauðsynlegt að hafa allt svona alveg á hreinu. Þetta var það smá misskilningur sem ég titraði aðeins yfir, þannig að bara gott að hafa og fá þetta skýrt. Óskar þingmaðurinn eftir að svara andsvari. Þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis Guðbrandur Einarsson. Já, virðulegur forseti, ég vil þakka þingmanninum fyrir hennar orð hér. Við erum í grunninn öll sammála nauðsynina. Það er bara, nauðsynin liggur alveg fyrir. Það þarf að styrkja dreifikerfið á Suðurnesjum en ekki bara þar, líka víðs vegar landið. Aftur á móti, ég þekki þetta ferli bara nokkuð vel. Ég er búinn að vera þátttakandi í þessu ferli í mörg ár. Og mér finnst það svolítið sérstakt að segja, já, málið er svo langt komið. Málið er svona langt komið af því að menn fóru áfram með málið og þess að við erum að byggja undirstöðurnar undir það eins og hefði átt að gera. Til þess að halda áfram átt að klára samkomulagið við sveitarfélögin á svæðinu og það hefur bara ekkert gerst. Þannig að það að menn séu komnir út í miðja á, það er bara af því að þeir ruka stað út í miðja á. Þeir kláruðu ekki það sem þurfti að gera áður en þeir fóru af stað. Þannig að mér finnst einhvern veginn rangt farið að í þessu máli. Ég er bara þar, ég skil þetta. Mig vantar Suðurnesjalínu 2. Ég vil ekki fá hana með þessum hætti. Hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis óskar ekki eftir að svara andsvari og er þá andsvörum lokið og ekki eru fleiri sem óskað hafa eftir því að taka til máls, þannig að umræðu er lokið
og gengur nú frumvarpið til 2. umræðu og umhverfis- og samgöngunefndar ef enginn hreyfir andmælum og er það samþykkt. Þá er tekið fyrir 5. dagskrármálið, úttekt á tryggingavernd í kjölfar náttúruhamfara, þingsályktunartillaga 12. mál, þingskjal 12, fyrri umræða. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis, Líneik Anna Sævarsdóttir. Virðulegi forseti. Ég mæli hér fyrir tillögu til þingsályktunar úttekt á tryggingavernd í kjölfar náttúruhamfara. Tillagan liggur fyrir á þingskjali 12 og er mál nr. 12. Flutningsmenn auk þeirra sem hér stendur eru þeir Ágúst Bjarni Garðarsson, Ásthildur Lóa Þórsdóttir, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir, Gísli Rafn Ólafsson, Hafdís Hrönn Hafsteinsdóttir, Halla Signý Kristjánsdóttir, Hanna Katrín Friðriksson, Ingibjörg Ólöf Ísaksen, Inga Sæland, Jakob Frímann Magnússon, Jódís Skúladóttir, Jóhann Friðrik Friðriksson, Lilja Rannveig Sigurgeirsdóttir, Oddný G. Harðardóttir, Stefán Vagn Stefánsson, Vilhjálmur Árnason og Þórarinn Ingi Pétursson. Flutningsmenn eru úr flestum þingflokkum eins og heyrist af þessari upptalningu, en málið er jafnframt eitt af þeim málum sem þingflokkur Framsóknarflokksins hefur sett í forgang og kemst því á dagskrá nú í janúar. Enda varðar málið fjölmarga íbúa þessa lands jafnt í dreifbýli sem þéttbýli. Tillagan hljómar svo: Alþingi ályktar að fela ríkisstjórninni að láta gera úttekt á tryggingavernd og úrvinnslu tjóna í kjölfar náttúruhamfara. Markmið úttektarinnar verða að greina hverju sé helst ábótavant í tryggingavernd og úrvinnslu tjóna og draga fram leiðir til úrbóta. Í úttektinni verði einkum horft til náttúruhamfara síðustu 10 ára, en úttektina mætti afmarka frekar í ljósi fyrirliggjandi upplýsinga eftir að vinnan hefst. Úttektinni verði skilað í formi skýrslu til Alþingis eigi síðar en 1. júlí 2022. Ég ætla að grípa hér niður í greinargerðina en líka að reyna að komast aðeins út fyrir efni hennar þegar ég geri grein fyrir þessari tillögu. En tillagan var áður flutt á 151. löggjafarþingi, var þá mál nr. 817 og komst því ekki á dagskrá þingsins, en er nú endurflutt óbreytt með minni háttar breytingum eða viðbótum í greinargerð. En eins og við vitum þá hafa íbúar Íslands alla tíð glímt við náttúruöflin og sambúðin með þeim reynst landsmönnum áskorun. Síðustu árin hafa ekki verið nein undantekning á því, þar sem náttúruhamfarir hafa gengið yfir og valdið umtalsverðu eigna- og rekstrartjóni. Þar nægir að nefna óveðrið í desember 2019 sem kom verst niður á Norður- og Norðvesturlandi en hafði áhrif víða um land. Snjóflóð á Flateyri, aurflóð í Þingeyjarsveit á liðnu hausti og aurflóð á Seyðisfirði fyrir rúmu ári. En samkvæmt nýjustu ársskýrslu Náttúruhamfaratryggingar Íslands voru stór tjón á árinu 2020 14 talsins, en frá 1987 hafa slík tjón verið 7 á ári að meðaltali. Og eins og við vitum þá er tjón af völdum náttúruhamfara oft tilfinnanlegt og getur reynst hvort sem er einstaklingum eða rekstraraðilum ofviða og íbúar eða fyrirtæki á einhverju stað ráða ekki við tjón sem verður í náttúruhamförum, þá ógnar tjónið heilu samfélögunum. Þess vegna er tryggingavernd vegna náttúruhamfara mikilvæg sem og skilvirk og sanngjörn úrvinnsla strax í kjölfar hamfaranna. Á síðustu árum hefur verið farið í margvíslegar aðgerðir til að verjast náttúruhamförum og koma á samtryggingu vegna slíkra tjóna. Má þar nefna ýmiss konar vöktun náttúruvár og síðan Náttúruhamfaratryggingu Íslands, ofanflóðasjóð og bæði varnirnar sem hann byggir upp og bætur sem hann greiðir, bjargráðasjóð sem bætir ýmis tjón þeirra sem stunda búskap, og þá hefur verklag stjórnvalda við að bregðast við afleiðingum einstakra
hamfara mótast og slípast mjög á síðustu árum. En við alla úrvinnsluna þá spila tryggingar sem keyptar eru af tryggingafélögum inn í verndina, bæði lögboðnar tryggingar og valfrjálsar tryggingar. Og stundum er þess samspil þessara trygginga óvænt og ófyrirséð, en mikilvægt er að samræmis gæti í tryggingavernd og að öll úrvinnsla sé skilvirk og eins sanngjörn og mögulegt er. Að úrvinnslu tjóna koma margir aðilar. Það eru náttúrulega tjónþolarnir, það eru starfsmenn tryggingafyrirtækja og sjóða, matsmenn tryggingafyrirtækja, verkfræðingar við hönnun viðgerða, verktaka sem gera við og hreinsa, rífa og endurbyggja mannvirki, stjórnvöld, bæði sveitarfélög, ríkisstofnanir, ráðuneyti og jafnvel ríkisstjórn. Kostnaður að vinna hjá stjórnvöldum og tjónþolum eykst eftir því sem úrvinnsla tryggingamála dregst á langinn. Mikil reynsla hefur safnast upp á síðustu árum sem mikilvægt er að læra af og nýta til að bæta vinnubrögð. Eftir skriðuföllin á Seyðisfirði hafa komið fram ýmsar áskoranir sem ekki hafa endilega verið til umræðu áður, ásamt öðrum sem vakið hefur verið máls á fyrr. Þá má nefna ósamræmi í bótum til þeirra sem missa húsnæði sitt í hamförum og þeirra sem þurfa að flytja úr húsnæði vegna hættu á hamförum, húsnæði sem er á hættusvæðum og verður að hætta notkun á. Og þá er margt óljóst varðandi vernd og tryggingar atvinnulífsins, atvinnufyrirtækja og atvinnuhúsnæðis. Ljóst er að tilefni er til þess að gerð verði úttekt á þessum málum. Og það er einmitt það sem að flutningsmenn telja tímabært, að leggja mat á samspil ólíkra þátta og hvernig allar þær mikilvægu aðgerðir sem komnir reynsla á vinna saman. Hvort einhvers staðar séu göt og hvort tilefni sé til úrbóta. Þess vegna er lagt til að ríkisstjórninni verði falið að láta gera úttekt á tryggingavernd. Úttektin nái bæði til stöðu einstaklinga og lögaðila í kjölfar atburða þar sem náttúruhamfarir hafa valdið eignatjóni, rekstrartjóni eða tjóni á opinberum innviðum. Farið verði yfir alla tryggingavernd, lögboðnar tryggingar, valfrjálsar tryggingar og tryggingar opinberra sjóða, eins og áður var nefnt sem geta verið ofanflóðasjóður, náttúruhamfaratryggingar og bjargráðasjóður. Þá er mikilvægt að skoða reynslu af nýlegum verklags- og lagabreytingum, svo sem á lögum um náttúruhamfaratryggingu Íslands frá 2019, meðal annars hvað varðar afgreiðslu bóta til tjónþola sem nú greiðast samkvæmt framvindu úrbóta. En það hafði komið upp hér fyrir einhverjum árum að bætur höfðu ekki alltaf nýst til þess að bæta úr tjóni sem orðið hafði að fullu. Í tillögunni eru svo talin upp 13 atriði sem lögð er áhersla á að tekin verði til skoðunar í úttektinni. Ég ætla ekki endilega að lesa upp þessi 13 atriði, heldur frekar að koma hér inn á ýmis álitamál sem hafa komið upp á síðkastið, einkum kannski í tengslum við skriðuföllin á Seyðisfirði, og eru í raun forsenda þess að þessi 13 atriða listi er í greinargerðinni. En eins og hv. þingmenn vita þá eru forsendur þess að tryggingaábyrgð skapist hjá Náttúruhamfaratryggingu Íslands að eignir séu brunatryggðar. Húsnæði er almennt brunatryggt og flestir eru með brunatryggingu innbús og þess vegna fást hús og innbú bætt. Hins vegar eru fæstir með lausamuni brunatryggð og því ná þessar tryggingar ekki yfir til dæmis tæki og tól atvinnufyrirtækja. Hjá flestum eru sólpallar, jafnvel þó stórir séu og miklir, ekki brunatryggðir og þeir fást því ekki bættir eftir hamfarir. Skylda náttúruhamfaratryggingar til að hreinsa upp aur og grjót á lóðum nær til nánasta umhverfis hús, sirka 4 metra, en þannig að það er ekki tryggt að lóðir verði hreinsaðar
hreinsun lóða sé tryggð. Og aftur aðeins að rekstraraðilunum. Þar getur skapast verulegt tjón, sérstaklega vegna lausamuna sem eru ekki brunatryggðir, verkfæra og búnaðar, jafnvel byggingarefna eða hráefna annarra sem geta verið staðsett á ýmsum stöðum og lóðum eða í verkfærageymslum eða á verkstæðum. Þessi búnaður getur verið þannig að engar tryggingar ná yfir hann eða hann tryggður á þann veg að allt tjón í náttúruhamförum fæst ekki bætt. Jafnvel getur staðsetning á lóð skipt máli. Skip og bátar sem lenda í hamförum fást bætt eftir eru húftryggðir. Bátar sem eru á landi eru hins vegar oft teknir af þeirri tryggingu og fást þá ekki bættir, þá til dæmis við ef þeir eru í viðgerð upp á landi eða viðhaldi. Rekstrartryggingar virðast falla úr gildi í náttúruhamförum og rekstrartjón, hvort sem að það felst í því að það þurfi að hella niður mjólk eða að stöðva fiskvinnslu eða stöðva afgreiðslu grænmetis, virðist því ekki fást bætt. Foktjón í kjölfar hamfara hafa tryggingafélög neitað að bæta nema hægt væri að rekja hvaðan draslinn sem þau kom. Það getur reynst erfitt þar sem allt komið í eina bendu vegna flóða. En vissulega hefur náttúruhamfaratrygging bætt slíkt tjón en þarna þó augljóslega grátt svæði sem þarfnast skoðunar. Þannig að það að mörgu hyggja og þetta á engan veginn tæmandi talning sem ég hef farið hér í gegnum. En eins og yfirferð yfir þessi álitamál gefur til kynna þarf að meta samræmi viðbrögðum, möguleg göt í kerfinu, hvað ekki fæst bætt og hvers vegna og ákveða kostnaði vegna hreinsunaraðgerða og annarra verkefna í kjölfar hamfara fellur. Markmiðið að auka skilvirkni, jafnræði og sanngirni í úrvinnslu tjóna ásamt leiðin til að bæta upplýsingagjöf og fræðslu til þeirra sem búa við náttúruvá eða hafa lent í hamförum. Þá verði teknar saman tillögur mögulegar aðgerðir sem stuðla gæta að frekara jafnræði og sanngirni og fækkað úrlausnarefnum sem stafa af óljósum reglum. Virðulegi forseti, það mikilvægt að fækka gráu svæðunum eins og mögulegt þó ófyrirsjáanleiki náttúrunnar komi nú sennilega í veg fyrir að það takist 100%. En aðgerðir til úrbóta gætu til dæmis falist í breytingu á lögum, reglugerðum eða verklagsreglum, betri miðlun upplýsinga og fræðslu og kynningarverkefnum. Þá mikilvægt að upplýsingar tjón á fasteignum séu skráð skipulega þó farið sé í viðgerðir. Ég vona einlæglega að þessi tillaga nái fram að ganga hér í þinginu. Það þarf að nýta uppsafnaða þekkingu og reynslu til frekari framfara. Að lokum legg ég til að tillögunni verði vísað til efnahags- og viðskiptanefndar en finnst þó rétt að geta þess og benda á að efni tillögunnar varðar einnig verkefni umhverfis- og samgöngunefndar og atvinnuveganefndar og hugsanlega fleiri nefnda, en ég tel þó að samspil tryggingaverndar og umfjöllun það samspil eigi best heima hjá efnahags- og viðskiptanefnd. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Forseti. Mjög áhugaverð þingsályktunartillaga og hjartanlega sammála þessu markmiði að ná svona fram skýringum á þeirri tryggingavernd sem við búum við hér á landi. Ég ætla að tala það og svo aðeins fjölbreyttari náttúruhamfarir í þessari ræðu. Byrjum á þessum fjölbreyttu náttúruhamförum. Ég sá ekki en tel að það ætti kannski að íhuga það líka, þá fyrir þegar nú var við kannski
velferðarnefndar að faraldurinn sem við erum að ganga í gegnum núna eru ákveðnar náttúruhamfarir. Og ég tel að sem sagt í rauninni ákveðið tjón sem að við sem samfélag og alveg einstaklingar erum að fara að verða fyrir vegna faraldursins, vegna ýmissa takmarkana sem við þurft að ganga í gegnum og náttúrulega bara í þessu augljósa svona beina sambandi við atvinnu og þess háttar, gæti á einhvern hátt allavega náð inn á það sem við myndum flokka sem náttúruhamfarir og náttúruhamfaratryggingu og eitthvað þvíumlíkt. Við samþykktum hérna lagafrumvarp ákveðna tryggingu vegna til dæmis bólusetninga sem var kannski tiltölulega lág upphæð, ég veit ekki til hvers eða hvort það skiptir nokkru máli. Ég hef allavega engar áhyggjur af þeirri tryggingu en hún allavega til staðar sem mjög mikilvægt. Þannig að ég sé einmitt svona á næstu árum nauðsyn þess að greina mjög vel í rauninni hvaða afleiðingar og hvaða áhrif faraldurinn hefur haft á samfélagið okkar, til þess nauðsynlega að við getum brugðist við fyrr en seinna við þeim skaða sem þetta er svona svipað eins og skriðurnar hérna fyrir austan eða snjóflóðum fyrir vestan. Faraldurinn er skriðan sjálf. Eftir það tekur við uppbyggingin. Það er líka hluti af einhverju sem að tryggingar ná yfir. Og við erum að fara að ganga inn í það tímabil í þessum faraldri að uppbyggingarfasinn, það sem að hrundi, það sem að fendi yfir, þarf að byggja upp á einhvern hátt að nýju. Og því fyrr sem að við vitum nákvæmlega hvar við þurfum að einbeita okkur að í því verkefni, því betra. Þannig að ég vildi svona bæta því aðeins við inn í þetta að það er náttúruhamfarirnar eru þarna líka í faraldrinum að því ég tel. Hitt sem ég vildi tala varu síðan tryggingaskilmálar sem eru kannski svona hjartað í þessari tillögu. Það sem verið að tala svona hvers konar eignir hafa ekki fengist bættar, hvers vegna. Þarna var að tala jafnræði og svoleiðis. Og þetta gengur inn í einmitt það að tryggingaskilmálar og verð eru tiltölulega ógagnsætt fyrirbæri, alveg rosalega ógagnsætt fyrirbæri þegar allt kemur til alls. Og svona almennum vátryggingum, við förum bara þangað. En það var ég með fyrirspurn þetta mál á 148. löggjafarþingi, þar sem að ég spurði eftirlit fjármálaeftirlitsins með næga neytendavernd miðað við kröfur sem eru gerðar til slíkrar verndar. Og þar var til dæmis spurt eftir því sem kostur er, þar að segja fjármálaeftirlitið gat eftir því sem kostur er fylgst með tryggingaskilmálum og hvort það var alltaf að virka. Og það gefur svona til kynna að ef að fjármálaeftirlitið hefur ekki bolmagn til þess, af því að það eru fullt af öðrum verkefnum sem hefur verið að sinna, þetta var í kringum hrunið, það var fullt af öðrum verkefnum kannski sem það þurfti að sinna, og þá er þetta að láta þetta bara sleppa því að fylgjast með vátryggingaskilmálum. Það er bara eftir því sem kostur er, við getum það ekki núna, það ætlum bara að sleppa því. Þegar það einmitt eftirlit gagnvart þessu er gríðarlega mikilvægt, þar sem að ógagnsæið í skilmálunum er rosalega mikið. Neytendur fyrir úti geta ekki með nokkru móti komist að því hvert verð, eins og ég spurði í 8. spurningu, telur ráðherra það í samræmi við góða viðskiptahætti að vátryggingafélögin hafi ekki gjaldskrá sýnilega í afgreiðslusölum sem aðgengir eru almenningi eða á netinu. Telur ráðherra að félögum sé ekki skylt að sýna verðlagningu og þjónustu sinni á vörum með skýrum hætti eins og til dæmis verslunum og olíufélögum.
Svarið var, með leyfi forseta: þegar það kemur að verðlagningu vátryggingarafurða er ekki staðlaða verðlagningu að ræða, heldur byggjast iðgjöld á áhættusniði viðskiptavinar. Það er rosalega áhugavert orðalag hérna og rímar mjög mikið við til dæmis heilbrigðisumræðuna í Bandaríkjunum, þar sem að heilbrigðistryggingar eru einkavæddar og þar vilja tryggingafélögin geta sett ákveðna einstaklinga í áhættuhópa og þar af leiðandi þurfa þeir að borga hærri iðgjöld. Þarna er tjónasaga og fleiri þættir sem teknir inn í. Af þeim sökum er ekki unnt að hafa eiginlega gjaldskrá. Ég tel þetta vera alveg algjörlega óboðlegt. Í alvörunni. Þetta má ekki vera svona. Við verðum að geta borið saman kaup og kjör og verð sem að við höfum vegna trygginga. Ég verð að geta séð, ég veit vissulega hvað ég er að borga fyrir tryggingar núna, en ég verð að geta séð alltaf, nákvæmlega eins og með raforkureikningi minn, að ef ég kaupi rafmagn frá öðrum miðlara, þá sé ég strax hvort hann sé ódýrari eða ekki. Ég á ekki að þurfa að fara og hringja í öll tryggingafélög og spyrja, hvernig lítur tryggingakostnaður nú til mér? Fá samband við einhvern viðskiptafulltrúi sem tekur saman hver ég er og hvernig tjónasaga mín er og svo framvegis, eftir eins og orðalagið var, eftir áhættusniði mínu. Ég skil ekki af hverju það þarf. Mér finnst það ekki boðlegt. Því að þetta er einfaldlega vara sem er verið að kaupa. Hún er ekkert öðruvísi heldur en aðrar vörur. Og við held ég ættum að nýta okkur kannski eitthvað í kjölfarið á þessu til þess að laga til í þessum tryggingabransa. Því að hann er ekki gagnsær, við vitum ekkert það hvort að það sé runni ekki bara verið að svindla okkur. Á lokum kannski myndi ég vilja spyrja af hverju þessi þingsályktun er runni ekki bara skýrslubeiðni. Mér finnst hún eiginlega bara að geta uppfyllt, ég er bara að spyrja þetta allt í skýrslubeiðni, þá þarf ekki endilega umfjöllun nefndar, svo sem, þá er þingi beint að greiða atkvæði þetta og þá þarf bara verður að skila nákvæmlega þessum upplýsingum. Ályktar að gera úttekt og markmið úttektarinnar sé að greina ákveðna hluti og að horfa til síðustu 10 ára. Þetta er bara ágætt innihald skýrslubeiðni. Til máls tekur hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gísli Rafn Ólafsson. Virðulegi forseti, við búum á landi þar sem að náttúruhamfarir eru tíður gestur og sökum hnattrænnar hlýnunar munu þær einungis verða tíðari gestur. Það er því mikilvægt að tryggja að hægt sé að veita viðeigandi bætur til þeirra sem verða fyrir tjóni af völdum náttúruhamfara. Mikil þróun hefur verið á því hvernig önnur lönd tækla þessi mál og má í því sambandi benda á sérhæfðar endurtryggingar á sviði náttúruhamfara sem Alþjóðabankinn var brautryðjandi á. En við höfum líka séð að þær tryggingar sem eru í boði í dag, að þær ná ekki yfir allar þær tegundir náttúruhamfara sem að hér geta átt sér stað. Og er þá í fersku minni það óveður sem gekk yfir landið undir lok árs 2019, en þar voru bændur til dæmis einungis gert kleift að ná í bætur vegna foktjóns á húsnæði
en ekki neitt vegna taps á búfénaði og ekki man ég nú hvernig það fór með Bjargráðasjóð og girðingarnar. En það er nefnilega þannig að núverandi náttúruhamfaratryggingar, þær taka ekki til óveðurs og það er kannski athyglisvert að skoða það, sér í lagi með áhrifum loftslagsvárinnar, að við getum búist við að sjá meira af slíkum óveðrum, hvort ekki þurfi að bæta þær tryggingar sem í boði eru fyrir þá sem missa hluti á þeim tímum. Einnig þarf að skoða vel hluti eins og tryggingafjárhæðir eða tryggingarupphæðir. En mig langar í því sambandi að tala aðeins brunabótamat. Og ástæðan fyrir ég tala brunabótamat er að í lögum náttúruhamfaratryggingar er mikið talað endurbyggingaverð, en það er nákvæmlega það sama og kemur fyrir í lögum brunabótamat. En brunabótamat er efnislegt verðmæti húseignar sem eyðilagst geta í eldi og miðast við byggingarkostnað að teknu tilliti til aldurs, slits, viðhalds og ástand eignar að viðbættum kostnaði við hreinsun brunarösta. Textinn í lögunum náttúruhamfaratryggingar er mjög svipaður, nema þar er talað að hreinsa burt ofanflóð eða annað sem hefur komið þarna á. Brunabótamat er endurreiknað árlega en síðan uppfært mánaðarlega í samræmi við breytingar á byggingavísitölu. Og þar er komin ansi mikil skekkja, sér í lagi á höfuðborgarsvæðinu þar sem að húsnæðisverð hefur hækkað mjög ört. Og ég tók til dæmis bara mína eigin eign og sá það að ef að það kveiknaði í henni í dag og hún eyðilagðist, að þá myndi ég einungis fá 66% af verðmæti hennar greitt. Og þá er spurningin, af hverju er þetta svona lágt og hver hagnast á þessu lága brunabótamati? Ekki er það húseigendur sem missa húsin í bruna, hvar ég ætti að finna þessar auka 33% til þess að geta keypt mér sambærilega eign, ég veit ekki hvar það er. Heldur er það tryggingafélögin sem eru ekki að þurfa að borga út jafn mikið þegar að tjón verður. Mér er spurt hvort að þetta sé jafnvel svipað hjá náttúruhamfaratryggingu, ef að miklar náttúruhamfarir kæmu hér á höfuðborgarsvæðinu, hvort að fólk gæti fengið eignir sínar greiddar út á raunhæfu verðum. Þannig að það er nauðsynlegt að gera gagngerar leiðréttingar á þessu áður en að næstu hamfarir gerast og fólk situr uppi með stórt tap, þriðjungstap í mínu tilfelli á minni húseign. Ég er meðflutningsmaður þessa frumvarps og tel það hið allra besta og vona að það leiði til bættrar verndar fyrir húseigendur þessa lands. Þá tekur til máls að nýju hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis, Líneik Anna Sævarsdóttir. Virðulegi forseti, ég vil þakka þeim þingmönnum sem hafa blandað sér í umræðuna þetta mál. Ég álít að það sé mikilvægt að sækja upplýsingar víða og vinna með þær og þess vegna að sé þetta ekki nægjanlegt að fá skýrslu málið, heldur þurfa að vinna með þær og draga saman leiðir, upplýsingar úr hverju þarf að bæta og koma með tillögur allt í sömu ferðinu. Og ég held að það sé mikilvægt að þetta gerist allt hratt, vegna þess að það hefur
bara allra síðustu árum hefur miklar upplýsingar safnast saman og það þarf að sækja upplýsingar til tjónþola, það þarf að sækja upplýsingar til verktaka, það þarf að sækja upplýsingar til tryggingafélagana og það þarf að sækja upplýsingar til ríkisstofnanna og verkefnið víðar. Það hjá ofanflóðasjóði sem er hjá umhverfisráðuneytinu, það hjá Náttúruhamfaratryggingu Íslands sem ég reyndar bara ekki með á hreinu hvar staðsett í stjórnkerfinu, en þannig eru náttúrulega stórir aðilar, svo snertir þetta atvinnuvegina. Mér fannst líka mjög mikilvægt einmitt að hv. þingmaður Björn Leví Gunnarsson kom inn á að samanburðinn við faraldurinn, heimsfaraldurinn sem nú gengur yfir, hann vissulega náttúruhamfarir. Hann annars eðlis og þess vegna finnst mér hann ekki falla undir akkúrat þessa vinnu, en mér finnst ýmislegt samt sem áður sem hægt að nýta í báðar áttir og mér finnst einmitt ýmis þau viðbrögð stjórnvalda við hamförunum sem fylgja faraldrinum draga fram það sem hefur vantað í tryggingar vegna náttúruhamfara af völdum skriðufalla, snjóflóða og svo framvegis. Það það sem snýr að atvinnulífinu. Þar hefur, og kannski bara fyrst og fremst vegna sögunar, þá miklu fleira óljóst gagnvart atvinnulífinu heldur en heimilum fólks. Þannig að það mikið verk að vinna, en einmitt margt sem mætti horfa á hvernig hefur verið leyst í þeim náttúruhamförum sem kórónuveirufaraldurinn Og svo auðvitað dró hv. þingmaður líka athyglina á ógagnsæi tryggingaskilmála og það sem einmitt ég vildi draga fram í framsöguræðunni var að þegar að tryggingaskilmálar hafa svo áhrif á rauninni hvað tryggt samkvæmt náttúruhamfaratryggingum, þá komið veldi á ógagnsæið að nokkru leyti og það hluti af því sem ég held að sé hægt að upplýsa miklu betur og auka gagnsæi það hvað tryggt bæði hjá heimilum og atvinnulífinu í gegnum gegnum óbeint, í gegnum valfrjálsar og lögbundnar tryggingar og samspil við þessar sameiginlegu tryggingar okkar sem að náttúruhamfaratryggingar eru. En ég vil ekki sleppa því að nefna hvað þar hafa orðið miklar framfarir á stuttum tíma og rauninni bylting frá því sem var fyrir nokkrum tugum ára þegar við höfðum ekki slíkar tryggingar. Hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson, veitir andsvar við ræðu hv. 4. þingmanns Norðausturkjördæmis. Forseti, já. Eins og kemur fram hérna í þingsályktunartillögunni þá úttektinni verið skilað í formi skýrslu til Alþingis eigi síðar en 1. júlí 2022. Þetta einhverju leyti skýrslubeiðni en samt þingsályktun að það skuli skila skýrslu fyrir þá sem áttar sig ekki alveg kannski á muninu þarna. Þá þingið með nokkrar leiðir til þess að fá gögn frá ríkisstjórninni, frá framkvæmdarvaldinu. Það skrifleg fyrirspurn, munnleg fyrirspurn, skýrslubeiðni og svo greinilega í formi þingsályktunar að til dæmis þegar að rannsóknarskýrsla Alþingis var gerð, þá var það inn í nefnd náttúrulega gerð ályktun það ásvið. Þannig að það eru margar leiðir einmitt fyrir þingmenn til þess að fá gögn ýmislegt. Ég var til dæmis með skýrslubeiðni þær ábendingar sem komu fram í rannsóknarskýrslum Alþingis. Hvernig hefði verið brugðist við þeim? Og ég bjóst við að þetta var bara mjög aðgengilegar upplýsingar. Af því að við lögðum einhvern milljarð tæplega í það að búa til þessar rannsóknarskýrslur Alþingis og maður hefði haldið að ábendingarnar sem þar kom fram væri eitthvað sem þá fólk myndi taka alvarlega og bregðast við
halda utan þá á einhvern skipulegan hátt sem að reyndi síðan ekki vera. Það þurfti að fara í ansi mikla vinnu og tók einhver 2-3 ár eða eitthvað svoleiðis að taka það saman, sem var mjög áhugavert út af fyrir sig. Hérna kannski einmitt verið að fjalla atriði sem ekki til staðar og þarf að vinna á einhvern ákveðinn hátt, og þegar að í skýrslubeiðni er gert ráð fyrir 10 vikum til þess að vinna þær upplýsingar, að þá það kannski meira viðeigandi að vera með sérstaka þingsályktun til þess. En þá finnst mér þetta bara athyglisvert í formi þess sem að þingið getur beðið upplýsingar frá framkvæmdarvaldinu, hvernig einmitt svona röðunin á því í skilningi umfangs þeirra gagna sem að þingið er að biðja um. Þannig að athyglisverð svona tillaga hvað það varðar. Hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis svarar andsvari. Ég þakka hv. þingmanni Birni Leví Gunnarssyni fyrir andsvarið og bara fínar vangaveltur og ábendingar. En ég held einmitt kosturum við það að tillagan sé lögð fyrir þingið í formi þingsályktunar að það kallar á ábendingar, formlegar og óformlegar, til þingsins í umsagnarferlinu, og eins og fram kom þá var tillagan fyrst lögð fram í júní síðastliðinn, og það að leggja tillöguna þá fram uppskar fullt af góðum ábendingum. Þannig að það meðal annars það sem vinnst við að fara þessa leið að mínu áliti, og svo að koma tillögunni á dagskrá þýðir það að hún fer væntanlega til umsagnar á næstu dögum og kallar þá á ábendingar og athugasemdir sem að geta bætt hana. Og auðvitað má svo á hverjum tíma velta fyrir sér hvort að skýrslubeiðni eða fyrirspurnir geta svo bætt einhverju við á leiðinni. En leið og ég fór að skoða þessi mál, og eins og kannski upptalningi sem ég fór í gegnum yfir gráu svæðin sem fyrst og fremst komu nú frá Seyðisfirði, að hún bara segir manni það mjög fljótt að verkefnið á ótal anga, og það eru margir sem þurfa að koma að því að draga saman upplýsingar ef að þær eiga að verða tæmandi. Og ég hef fengið ýmsar ábendingar frá öðrum stöðum á landinu og það sem að betur má fara, og þessi óljósu mörk í úrlausn verkefna. Hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður veitir andsvar öðru sinni. Já, forseti. Ég nú spurt nokkrar fyrirspurnir hérna á þingi sem ég hef lagt fram, og það kemur mér svona sífellt á óvart hvernig tekið er við þeim, og hvernig við erum með ákveðinn tímafrest á skriflegum fyrirspurnum, 15 virkir dagar. Þannig að maður veit kannski ekki alltaf endilega þegar maður er að spyrja hvort það sé hægt að svara fyrirspurninni á þeim tíma. En það er það reglulega sem að ráðuneytin koma og segja við viljum meiri tímafrest, þrátt fyrir að kannski var ætlunin ekkert endilega að fá neitt það nákvæm svör að þau þyrftu meiri tímafrest ef það væru settir 15 dagar í það að vinna, en ekki bara beðið þangað til á síðustu stundu eða jafnvel lengur, sem að maður er alveg heyrt að það sé raunin líka, að það sé einfaldlega ekkert unnið í fyrirspurnunum fyrir en seint og síðar. Þannig að maður veltir einmitt fyrir sér bara varðandi nauðsyn þess að þingið fái upplýsingar sem það biður af því að, og þetta er svo merkilegt, eins og hv. þingmaður orðaði hérna með umsagnirnar, að sá aðili sem við fáum helst upplýsingar frá aðilinn sem við erum með eftirlit með. Og þá veltir maður því stundum fyrir sér hvort að til dæmis eitthvað eins og skýrslubeiðnir eða jafnvel fyrirspurnir sé ekki eitthvað sem að mætti jafnvel gera umsagnir annars konar svör að einhverju leyti eða eitthvað því. Því að
það kannski vita það ekki allir, en allir geta gert umsagnir öll þingmál, þar að segja þingsályktunartillögur og frumvörp, og af hverju ekki í rauninni varðandi fyrirspurnir, skýrslubeiðnir og annað. Hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis svarar andsvari öðru sinni. Ég þakka hv. þingmanni andsvarið, hv. þingmanni Birni Leví Gunnarssyni. Já, ég hef í sjálfu sér ekki velt því fyrir mér hvort að það sé skynsamlegt að óska umsagna skýrslubeiðnir, en auðvitað er það þannig að í störfum okkar þingmanna þá treystir maður á það að fá upplýsingar frá fólki í öllu samfélaginu og fær oft mjög góðar ábendingar, ýmist beint í tölvupóstum eða í gegnum skrif fólks í fjölmiðlum eða á samfélagsmiðlum. Þannig að þetta starf sem við sinnum hér á Alþingi snýst auðvitað bara samskipti við fólk og að sækja upplýsingar til allra þeirra sem að hafa áhuga á að veita þær og eru tilbúnir að koma þeim til skila og heimila okkur sem hér störfum að vinna úr þeim og nýta þær. Og sjálfsögðu eigum við alltaf að vera að velta fyrir okkur skilvirkustu leiðunum í þingstörfunum, bæði þessum formlegu og óformlegu. Andsvörum lokið. Fleiri hafa ekki hvað til hljóðs og umræðu lokið. En málið gengur nú til 2. umræðu og umhverfis- og samgöngunefndar ef enginn hefur andmælum. Það efnahags- og viðskiptanefndar. Efnahags- og viðskiptanefndar ef enginn hreyfir andmælum og það samþykkt. Þá tekið fyrir 6. dagskrármálið, orlofshúsnæði örorkulífeyrisþega, þingsályktunartillaga 98. mál, þingskjal 98 fyrir umræða. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Steinunn Þóra Árnadóttir. Herra forseti, ég flyt hér tillögu til þingsályktunar að Alþingi álykti að fela félags- og vinnumarkaðsráðherra að gera úttekt á kostnaði við að koma upp orlofshúsum fyrir örorkulífeyrisþega á völdum stöðum á Íslandi. Horft verði sérstaklega til orlofshúsa verkalýðshreyfingarinnar sem fyrirmyndar. Úttektin verði unnin í samráði við hagsmunasamtök fatlaðs fólks, sveitarfélaga og aðila vinnumarkaðarins. Lagt verði mat á þörf, umfang, kostnað og mögulegar fjármögnunarleiðir. Ráðherra kynni Alþingi niðurstöður úttektarinnar eigi síðar en 1. maí 2022. Herra forseti, svona hljómar tillögutextinn, en þessi tillaga hefur áður verið lögð fram en hefur ekki hlotið afgreiðslu og nú endurflutt án breytinga, nema þeirrar breytingar svo sem að titill ráðherrans hefur breyst, en það breytir ekki efnisinntakki tillögunnar. Ákvæði orlof launafólks, þau náðu fram að ganga í kjarasamningum nokkurra verkalýðsfélaga á 5. áratugnum og voru slík ákvæði lögfest í kjölfarið. Þá þegar höfðu fáein verkalýðsfélög ráðist í byggingu orlofshúsa fyrir félagsmenn sína, en uppbyggingin gekk þó hægt, einkum ef horft til norrænna fyrirmynda. Það var svo í tíð vinstri stjórnar Hermanns Jónassonar á ofanverðum 7. áratugnum að stjórnvöld stigu með ákveðnum hætti inn í orlofshúsamálin með þeim beinu framlögum í orlofsheimilasjóð verkalýðshreyfingarinnar og loforðum land til uppbyggingar þeirra. Niðurstaðan varð myndarleg sumarhúsabyggð í Ölfusi sem tekið var í notkun á árinu 1964. Upp frá þessu hefur verkalýðshreyfingin riðið þétt net orlofshúsa allt land sem gefið hefur félagsfólki hennar gott færi á að njóta hvíldar í frítíma sínum í heilnæmu umhverfi.
Þótt mikilvægi þess að komast í frí fjarri heimili sínu sé öllum ljós er aðgangur örorkulífeyrisþega að slíku takmarkaður. Þar ráða bæði hönnun og aðgengi að orlofshúsum en ekki síður sú staðreynd að afnot af orlofshúsum tengjast yfirleitt þátttöku á vinnumarkaði og því að tilheyra stéttarfélagi. Örorkulífeyrisþegar eru jafnframt margir hverjir í tekjulægri hópum þjóðfélagsins og eiga því enn erfiðara með að leigja sér orlofshús á frjálsum markaði. Fjölgun ferðamanna sem varð fyrir COVID og við vonum held ég öll að verði aftur núna þegar landið fer vonandi að rísa eftir COVID, dró ekki úr þeim vanda enda getur verið dýrt að leigja sér orlofshús á hinum frjálsa markaði. En með þessari tillögu þá er ráðherra falið að gera úttekt á kostnaði við að koma upp orlofshúsnæði fyrir örorkulífeyrisþega á völdum stöðum með góðu aðgengi og viðráðanlegu verði, þannig að aðgengi örorkulífeyrisþega að orlofshúsnæði verði sambærilegt við það sem gerist hjá félagsmönnum stéttarfélaga landsins. Ég held að við þekkjum það öll sem að höfum geta nýtt okkur að fara í sumarbústað, hvað það er gott fyrir sálina og andlega líðan að brjóta upp hversdagsleikann og fara og njóta þess að vera í fríi annaðhvort einn með sjálfum sér eða með fjölskyldu og vinum í góðum sumarbústað. Og það er mikilvægt að allir þjóðfélagshópar hafi kost á slíku úrræði. Ég vil taka það fram að þessi tillaga er gríðarlega hógvær, enda er einungis verið að fela ráðherra að byrja undirbúningsvinnu. Og það er hins vegar vinna sem er mjög mikilvægt að vinna því að það skiptir máli að ekki bara að koma upp kerfi orlofshúsa fyrir örorkulífeyrisþega, heldur verður öll aðgengisumgjörðin hvað varðar fýsískt aðgengi að húsunum að vera í lagi þannig að þeir nýtist öllum fötlunarhópum og með aðgilda hönnun að leiðarljósi. Þannig að þetta er mikilvæg grunnvinna sem að með þessari tillögu er verið að leggja til. Það er allnokkur hópur þingmanna sem að ásamt þeirri sem hér standa að henni, en flutningsmenn eru ásamt mér hv. þingmenn Bjarni Jónsson, Þórunn Sveinbjarnardóttir, Guðmundur Ingi Kristinsson, Ásmundur Friðriksson, Inga Sæland, Orri Páll Jóhannsson, Halla Signý Kristjánsdóttir, Oddný G. Harðardóttir, Guðbrandur Einarsson, Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir og Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Ég ætla, herra forseti, ekki að hafa þessa tillögu fleiri orð að sinni en vonast til þess að hún fái gott brautargengi enda mikilvægt mál að ræða og legg það til að þessari umræðu lokinni verði henni vísað til hv. velferðarnefndar. Hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson, veitir andsvar við ræðu hv. þingmanns.
Forseti. Eins ágæt og þessi tillaga þá fæ ég svona tilfinningu sem að ég er sjálfur mjög á móti. Það er þetta eða hitt. Ég á þeim nótunum að það hægt að gera hvort tveggja. En þá væri hægt, held ég, að stroka út sem sagt orðið orlofs og segja bara húsnæði örorkulífeyrisþega. Við erum í smá vandamálum bara með húsnæði yfirleitt. Þannig að ég vil ekki segja að það eigi að gera það en ekki þetta, heldur bæði. Og það er kannski það svona sem ég hef helst við þetta svona að til málanna leggja hvað þetta varðar. Ekki hafa mikið flóknari andsvar en það. Hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Steinunn Þóra Árnadóttir, svarar andsvari. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið og ég er hjartanlega sammála því að það þarf að halda áfram að vinna að húsnæðismálum öryrkja almennt. Sem betur fer þá nú ýmislegt verið að gera, til að mynda á vegum Brynju húsjóðs Öryrkjabandalagsins og sveitarfélögin hafa verið að byggja og útbúa húsnæði en ég skal svo sannarlega taka undir það að mun betur má ef duga skal og biðlistar eftir húsnæði eru allt of langir. Ég tel þó að hið almenna húsnæði ætti að vera í sérmáli enda svo miklu víða meira mál þar að ræða og ég er ansi hrædd það að ef málin yrðu spyrnt saman í eina þingsályktunartillögu flutta hér af þingmanni á Alþingi að þá muni lítið gerast í orlofshúsamálunum. Þannig að ég tel vænlegra til árangurs til að ná árangri á báðum sviðum að samþykkja þessa tillögu sem líkt og ég fór yfir í framsögu minni gríðarlega hógvær en yrði vonandi byrjunin að því að upp myndi rísa orlofshúsabyggð en hitt málið þurfi engu að síður að taka föstum tökum og tryggja það að allt fatlað fólk og öryrkjar hafi tryggt og gott húsnæði. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Já, forseti. Ég ætlaði einmitt að renna þessi yfir þetta atriði sem ég fjallaði í andsvari við hv. þingmann núna áðan að ég var með fyrirspurn á 147. löggjafarþingi einmitt fjölda félagslegra íbúða. Endurtekin fyrirspurn frá fyrri árum hefur verið spurt þó nokkuð oft það. Það er ágætt að endurnýja hana núna, svona 5 árum seinna eða svo. En þar kemur einmitt fram að það eru 136.432 íbúðir á öllu landinu, þar af 5.065 félagslegar íbúðir eða 3,7%. Og það er mjög upplýsandi að skoða hvar þær eru. Hvar svona helstu, hvar mesta hlutfallið og svo framvegis. Og hvar lægsta hlutfallið líka. Til dæmis í Garðabæ eru 35, 1,7%, eða fyrir ekki 0,7%. Ekki lægsta hlutfallið. Lægsta hlutfallið er 0, Grímsnes- og Grafningshreppi eða Helgafellssveit sem kannski, ég veit ekki hvort það skiljanlegt eða ekki. En það allavega af öllum þeim íbúðum, það það ekki mikið. Borgarfjarðarhreppi, það sem eru 91 íbúð, það eru 9 félagslegar íbúðir eða 9,9%.
Það er merkilegt líka einmitt á höfuðborgarsvæðinu, ef við förum þangað. Kópavogur þar tiltölulega svona 3,4%. Ég veit ekki hvort það sé nægilega hátt hlutfall. Reykjavíkurborg í 4,7%. Eftir þessum best veit með hæsta hlutfallið hérna á höfuðborgarsvæðinu. Þetta árið 2017. Hérna held ég Skagaströnd með einna hæst, 33 íbúðir af 214 eða 15,4% íbúða. Og maður veltir því fyrir sér svona upp á þessa dreifingu að gera. Nei, fyrirgefið, hérna sagt að það Fljótsdalshrepp, 42 íbúðir, 22 félagslegar, 52,4% heil, hvorki meira né minna. Hvort að sveitarfélög séu að sinna bara sínum skyldum í rauninni með því að hafa fáar sem engar félagslegar íbúðir í boði. Því við höfum alveg heyrt ákveðna bara rauninni hreppaflutninga á fólki sem hefur ekki aðgang að þjónustu vegna þá örorku eða þeirra atriða sem að gera það verkum að það þurfa á félagslegri íbúð að halda. Og mögulega það vegna einmitt þeirra aðstæðna sem eru í svona, eða ekki í boði í sveitarfélaginu. Ef það pólitísk ákvörðun að byggja einfaldlega bara ekki félagslegar íbúðir, eins og mann svona finnst vera ákveðin lykt af í kannski eins og Garðabæ. Það eru 35 heilar íbúðir 2017, kannski það búið að breytast eitthvað. Það verður þá bara fínt að uppfæra þessa fyrirspurn og fá nýjar tölur og sjá hvað hefur breyst síðan þá. Ef það pólitísk ákvörðun að hafa ekki félagslegar íbúðir, þá það bara eitt og sér mjög áhugaverð spurning. Hvað gert í staðinn? Bara ætlast til þess að það sé bara fólk með háar tekjur og getur þá borgað hátt útsvar sem ætla að búa þar, og það sé öllum félagslegum úrræðum sleppt, og það alveg orðrómurinn sem maður hefur heyrt, að það sé öllu slíkt velt yfir á Reykjavíkurborg að sinna svoleiðis þjónustu. Það ekkert rosalega málefnalegt, myndi ég segja, og veldur mjög mikilli skekkju bara varðandi útsvars bara skattheimtu. Þar sem þar mjög augljós mismunun á milli þá sveitarfélagi sem þurfa þá ekki endilega að innheimta hámarks útsvara, því að þeir einfaldlega til dæmis byggja ekki félagslegar íbúðir þar sem annars fólk á með lægri tekjur sem að hefur aðgang að slíku. Það snýst líka bara einfaldlega val á búsetu, vera eins út í svona frelsisfælingar þannig séð. Þegar sem sagt, segjum sem svo að þetta sé bara einfaldlega fæðingarbær, þetta sé staðurinn sem þú ólst upp á, en vegna ýmissa óhappa og ýmislegt svoleiðis, og þá sé erfitt að ná miklum tekjum, og þar af leiðandi færðu kannski ekki val að kaupa íbúð eða búa í því sveitarfélagi sem að þú ert að heiman í, af því að það einfaldlega ekki aðgengi að félagslegu húsnæði. Og þetta svona kannski minna einmitt í tengslu við nákvæmlega þessa þingsályktun, en hún fjallar nefnilega náttúrulega húsnæði þessa hóps sem við erum að glíma við hérna í þessari þingsályktun. Í stærra samhengi að þá erum við líka að glíma við bara húsnæðisskort bara allstaðar á landinu. Það vantar einhverjum 4.000 íbúðir samkvæmt greiningu Húsnæðis- og mannvirkjastofnunar, sem að áætlun með þessum hlutdeildarlánum sem voru samþykktin á síðasta kjörtímabili að ná upp á 10 árum, það dálítið langur tími, átti að ná einhverjum 400-500 íbúðum á ári með því úrræði. Nýlegt svar frá því í gær sýndi að það voru 300 íbúðir sem náðist. Þar þurfa að bæta við 1/3 til 2/3 af þeim fjölda til þess að ná þeim markmiðum að vinna upp þennan fjölda sem vantar á 10 árum. Þá erum við
komin í nálgast 20 árin ef að áætlun einmitt mannfjöldaþróun stenst, sem að hún hefur yfirleitt ekki gert hingað til. Hún hefur yfirleitt farið aðeins umfram, þannig að það er líklegt að eftir 10 ár, þó við myndum ná að byggja upp 4.000 íbúðir, að það verði ennþá skortur þá. Þannig að það er kannski gott að vera aðeins svona hlaupandi á því ef að það skyldi koma þannig niður að fólksfjölgun verði meiri, að við gætum bætt betur í. Það er gott að hafa svigrúm og þá geti einmitt aukin áhersla einmitt á byggingu félagslegs húsnæðis hjálpað, sem að væri til dæmis í því formi að það væri ekki bara kannski leiga, heldur líka kaupleiga. Og þá væri hægt að nota það kerfi til þess að koma nýjum íbúðum af stað sem myndi síðan velta út á almenna markaðinn í kjölfarið. Og það væri ákveðin svona vinda, eða hringrás, nýbygginga sem væri kannski inn í því kerfi. Ég held að það væri mjög heppilegt fyrirkomulag ef við pælum aðeins í því. Hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Steinunn Þóra Árnadóttir, veitir andsvar við ræðu hv. þingmanns Björns Levís Gunnarssonar. Herra forseti, þetta var áhugaverð yfirferð hjá hv. þingmanni félagslegt húsnæði og sem að bara er allra góðra gjalda verð, og líkt og ég sagði hér í andsvari fyrir þessari umræðu, þá styð ég það að félagslegu húsnæði allt land verði fjölgað. Mér finnst þó mikilvægt að halda til haga að húsnæðismál öryrkja og fatlaðs fólks snúast ekki bara félagslegt húsnæði. Félagslegt húsnæði tekur til mun víðtækari fólks en fatlaðra, og hluti af vanda fatlaðs fólks þegar kemur að húsnæði er almennt aðgengi að almennum íbúðum sem eru byggðar á hinum almenna markaði. Þannig að það að fjölga félagslegum íbúðum eitt og sér er ekki endilega svör við öllum vanda fatlaðs fólks eða öryrkja, en vissulega tengist þetta saman. En aðgengið og hinn algilda hönnun og krafan það frá okkur öllum, bara til þess að við getum boðið öllum í heimsókn til okkar á okkar heimili, skiptir gríðarlegu máli. Svo vil ég líka nefna það að ég tel að sumarfrí eða orlofsmál eigi ekki að vera einhver aukaafurð fyrir búið að laga alla aðra hluti í samfélaginu, því að það að geta breytt umhverfi eitt og sér skiptir máli. Mig langar þess vegna að spyrja hv. þingmann, vegna þess að hann vék að mjög litlu leyti að tillögunni sjálfri, hvort að hann styðji það að fara í þessa uppbyggingu eða úttekt og svo vonandi uppbyggingu á orlofshúsnæði fyrir örorkulífeyrisþega. Hv. 7. þingmaður Reykjavíkur suður svarar andsvari. Já, forseti, ég held ég að vikið að því einmitt í andsvarinu að þetta er svona bæði betra. Mér finnst að þurfa að gera hvort tveggja, þess vegna vildi ég líka setja þetta í þetta stærra samhengi þess sem er vandamál á húsnæðismarkaðnum, og ég held ég hefði verið alveg skýr með það að þetta er að sjálfsögðu ekki, félagslegt húsnæði er sjálfsögðu ekki bara fyrir öryrkja eða eldra fólk, þetta er, ef það kom ekki skýrt fram í málinu mínu þar, að þetta er náttúrulega almennt sem bara fólk sem á þann ekki annarra kosta völ á hvað ástæðan sem það er, að þá er það einhver valmöguleiki þar til staðar til þess að komast inn. Mér finnst nefnilega mikilvægt að fólk átti sig á því að lífeyriskerfið okkar er að hálfu leyti byggt upp á séreignarstefnunni, sem þýðir það nauðsynlega að ef við ætlum að koma öllum í almannatryggingar, í lífeyriskerfið á lokum þegar fólk hættir vinnu og svo framvegis, eða hvernig sem það kemur þangað, að þá þarf það í rauninni að vera með öruggt húsnæði
helst skuldlaust, öruggt húsnæði. Annars duga almannatryggingar eða yfirleitt greiðslur úr lífeyrissjóðum ekki fyrir bara lífsviðurværi. Ég flóknar það. Og þess vegna finnst mér hugmyndin einmitt til dæmis kaupleigu fyrirkomulag á félagslegu húsnæði vera álitleg leið til þess að koma fólki með lægri tekjur inn í þá lífeyriskerfið, þann helming lífeyriskerfisins sem er ekki í gegnum skattlagninguna eða lífeyrissjóðina eða almannatryggingar. Hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður veitir andsvar öðru sinni. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir að taka af allan vafa með það að honum hugnist tillagan þó svo að hann hafi notað ræðutíma sinn í að fjalla húsnæðismál almennt og önnur mál. Ég hins vegar, líkt og ég fór í gegnum í bæði framsöguræðu og hér í andsvörum, tel gríðarlega mikilvægt að óháð öllu öðru sem við að sjálfsögðu þurfum að vinna að, hugum líka að því að öryrkjar og fatlað fólk geti notið þess að fara í annað umhverfi og frí líkt og aðrir landsmenn geta gert. Þannig að ég tel mjög mikilvægt að byrja úttekt sem getur síðan orðið til þess að byggja upp slíkt kerfi vegna þess að lífsgæðin aukast svo mikið við það og við höfum nú svolítið verið að tala innleiðingu á velsældarhagkerfi og partur af því að velsæld og það að líða vel að geta gert sér dagamun og að geta gert sér dagamun í aðgengilegu umhverfi og á viðráðanlegu verði og þess vegna tel ég mikilvægt að við náum árangri í því sérstaklega og í því ljósi þessi sérstaka tillaga en að sjálfsögðu höldum við áfram að bæta almennt kjör lífeyrisþega vegna þess að það skiptir máli fyrir gott samfélag en þetta litla sértæka mál má ekki stranda á öðru sem að eru stærri mál sem þó þarf að takast á. Hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður svarar andsvarið öðru sinni. Já, forseti, þetta athyglisverð ræða í andsvari því að velsæld og það að geta fengið aðgang að orlofshúsnæði og viðráðanlegu verði þegar að lífeyrisþegar hafa nú ekki verið að fylgja einu sinni launaþróun, finnst mér pínu kaldhæðnislegt þegar allt kemur til alls. Þannig að ég veit ekki hvar hænan og eggið er þar og viðráðanlegt verð var væntanlega bara 0 fyrst fær í umsóknum eða eitthvað svoleiðis eða eitthvað punktakerfi eða eitthvað því líkt. Því að ekki sé ég að fólk sem er á þessum lífeyri sé með eitthvað aflögu til þess að fara mikið í þetta, alla jafna. Ef maður á að fylgjast með þá er þetta kannski aðgengilegt einhverjum sérstökum sem eru ekki bara bundnir við almannatryggingar á framfærslu, ég veit það ekki. Þannig að mér finnst alveg mjög sniðugt að það væri svona möguleiki en það er heildarsamhengi sem við þurfum að vita af líka að vandinn við þetta er að fólk þarna er ekki með framfærslu á við alla aðra þannig að það er ekki með möguleika á við alla aðra af því að þau hafa ekki fylgt launaþróun eins og allir aðrir og einhvers staðar verðum við að byrja í að leysa vandann og ég á þeirri skoðun að það megi byrja á mörgum stöðum
Það sé ekki bara annaðhvort þetta eða hitt, það verði að velja eitt eða annað. Það má velja marga hluti. Við getum gert margt í einu og þessi tillaga alveg einn af þeim hlutum, tvímælalaust. Andsvörum lokið. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og til velferðarnefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það samþykkt. Fleira liggur ekki fyrir á þessum fundi. Boðað verður til næsta fundar með dagskrá. Fundi slitið.